Góðan daginn. Í dag haldinn 62. fundur sveitastjórnar Múlaþings. Við erum í fundasal sveitastjórnar á Lyngássi 12 á Egilsstöðum og í dag miðvikudagurinn 12. nóvember 2025. Fundurinn hefst núna klukkan 1 og eru 17 mál fyrir fundinum og ég ætla að setja fundin. Við erum að máli númer 1. Fjárhagsáætlun Múlaþings 2026 til 2029. Fyrir fundinum liggur fjárhagsáætlun Múlaþings fyrir árið 2026 ásamt 3 ára áætlun áranna 2026 til 2029 sem vísa var frá byggðarráði til fyrri umræðu sveitastjórn. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitastjórn samþykkir að vísa fjárhagsáætlun 2026 ásamt 3 ára áætlun til síðari umræðu hjá byggðarráði og sveitastjórn. Ég ætla að gefa sveitastjórn orðið. Dagmar Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Frú forseti og virðulegu sveitastjórnar fulltrúar. Fyrir fundinum liggur til umræðu tillaga fjárhagsáætlun Múlaþings fyrir árið 2026 auk 3 ára áætlunar fyrir árin 2027 til 2029. Þá eru einnig lögð fram markmið helstu fjárfestingaverkefni sveitafélagsins næstu 10 árin og forgangsröðun þeirra í tímaröð. Áætlað að seinni umræða fjárhagsáætlun fari fram 10. desember næstkomandi. Fjárhagsáætlun lykilskjal hvers sveitafélags því það stefnumarkandi hvernig við ætlum að byggja traustan rekstur, góða þjónustu og áframhaldandi uppbyggingu í öllum byggðakjörnum sveitafélagsins. Þessi áætlun byggir á þeirri stefnu að reka sveitafélagið af ábyrgð án þess þó að slá af uppbyggingu eða þjónustu. Áætlun næsta árs gerir ráð fyrir jákvæðri rekstrarniðurstöðu í samstæðu A og B hluta upp á 912 milljónir króna. Það bætt niðurstaða miðað við útkomusspá ársins 2025 þar sem afkoman var áætluð 473 milljónir árið 2026. A-hluti stendur sérstaklega sterkur með 348 milljóna króna jákvæða niðurstöðu sem mikill viðsnúningur frá 164 milljóna króna halla árið 2025. Framlegðin nemur 11,1% í A-hluta og 17,1% í samstæðu og skuldaviðmiðið 86,3% vel innan við lögbundin mörk. Þetta sýnir að reksturinn stöðugur, áætlunin raunhæf og fjármálastýringin öflug. Við höfum svigrúm til framkvæmda án þess að grafa undan stöðuleika. Þegar litið til 3 ára áætlunar þá hún byggð á grunni áætlunar 2026 og að óbreyttu mun rekstrargrunnur A-hluta styrkjast á næstu árum sem skapar tækifæri til öflugari þjónustu við íbúa sveitafélagsins. En hafa ber í huga að áreiðanleiki áætlunarinnar byggist á því hvernig stöðu þjóðarbúsins vindur fram. Heildartekjur samstæðunnar nema 12,5 milljörðum króna á árinu 2026. Af því eru útsvarstekjur 4,6 milljarðar, fasteignaskattar rúmlega 1 milljarður og framlög úr jöfnunarsjóði 3,54 milljarðar sem 19,6% hækkun frá fyrra ári. Þar af eru 88 milljónir vegna sameiningarframlags en þetta síðasta árið sem það framlag greitt til sveitafélagsins. Við höfum ákveðið að lækka fasteignaskatta bæði á íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði til að bregðast við hækkandi fasteignamati og létta undir hjá heimilum og fyrirtækjum en nánar verður gert grein fyrir því hér undir liðnum gjaldskrár á eftir. Laun og launatengd gjöld nema 6,6 milljónum króna á samstæðu grundvelli sem 5,7% hækkun. Þetta endurspeglar fyrst og fremst áhrif nýrra kjarasamninga og launaþróunar. Við höfum þá markvisst haldið vexti gjalda í hófi og áætlunin tryggir að hlutfall launakostnaðar af rekstrartekjum verði áfram innan ásættanlegra marka. Árið 2026 verða nettó fjárfestingar alls 1.472 milljónir króna og yfir tímabili 2026 til 2029 þær áætlaðar 7,6 milljarðar. Hér að ræða fjölmargar framkvæmdir sem skipta samfélagi máli og þar á meðal má nefna ofanflóðavarnir undir Bjólfinum á Seyðisfirði, 550 milljónir með 90% mótframlagi frá ríki, safnahús og sviðslistahús á Egilsstöðum, 276 milljónir árið 2026, grunnskóli Seyðisfjarðar 95 milljónir á næsta ári og samtals það framkvæmt upp á 795 milljónir til 2029. Við erum með leikskóla og þjónustumiðstöð á Djúpavogi, samtals 210 milljónir króna. Það almenn gatnagerð og viðhald upp á 145 milljónir og stofnframlög til nýrra leiguíbúða 45 milljónir. Þetta eru verkefni sem ná til allra byggðakjarna og styrkja sveitafélagið í heild.
Fjárhagsáætlun 2026 til 2029 sýnir sterka stöðu Múlaþings. Við höfum lækkað skuldahlutfall, aukið framlegð og tryggt að öll fjármála viðmið séu innan marka. Við fjárfestum í framtíðinni án þess að ganga of nærri rekstrargrundvellinum. Ég vil þakka stjórnendum og starfsfólki sveitarfélagsins fyrir vandaða vinnu við undirbúning þessara áætlunar og kjörnum fulltrúum fyrir málefnalega samvinnu. Við höfum sameiginlegt markmið að tryggja að Múlaþing verði áfram sterkt, faglegt og framsækið sveitarfélag þar sem fólk vill búa, vinna og taka þátt. Takk fyrir. Sveitarstjóri Dagmar Ýr Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu, Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi og óska eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Mælendaskrá er opin. Forseti, góði fundamenn. Það er bara að þakka Dagmar Ýr Stefánsdóttir sveitarstjóra fyrir sína ræðu og svo sem ekkert sem maður getur í rauninni bætt við. Þetta var mjög ítarlega góð ræða og góð yfirferð yfir stöðuna. En mér langaði bara svona í ljósi þess hvað þetta lítur vel út að svona koma inn á nokkur atriði og það er að gera að vera með svona smá umræði. En það er náttúrulega bara eins og kom inn á með rekstrar ákomuna. Hún lítur vel út og eins og hún segir í samstæðunni. Hún er jákvæð 912 milljónir sem er hækkun um 440 milljónir milli ára. Og svo er það líka í A-hlutunum og hún er sem sagt jákvæð 350 milljónir og sem er hækkun 512 milljónir á milli ára áætlun. Þannig að en í þessari með þessa góðu stöðu þá er náttúrulega stór hluti þar er náttúrulega vegna breyts reiknilíkans jöfnunarsjóðs sem er að koma betur að borði hjá þeim sveitarfélögum sem eru með marga byggðakjarna og við erum auðvitað dýrari rekstri og svona fagna því að okkur sé mætt á þann hátt. Varandi álagningaprósentuna, náttúrulega var komið inn á það en ég vil endilega segja það og koma líka inn á það að árið 2003 þá lækkuðum við álagningaprósentu fasteignaskatta á íbúðarhúsnæði úr 0,5% í 0,475 og erum núna að fara en lengra að lækka þá niður í 0,45%. En þá lækkum við nú ekki álagningaprósentu á atvinnuhúsnæði en erum að stíga það skref núna. Það fara úr 1,65% í 1,625%. Og svo sem farið vel yfir eins og fjárfestingarnir við náttúrulega höldum því alltaf áfram höfum haldið því 550 milljónir á ári í A-hluta sem við erum að fjárfesta og það fer stigvaxandi upp í 600 milljónir 27,8 og 29 er það komið 650 í A-hluta og þetta fer líka stigvaxandi í samstæðunni. Veltufé frá rekstri heimitt mikilvægar tölur líka og á milli árana 25 og 26 þá eykst veltufé frá rekstri A-hluta 412 milljónir sem verður rúmur 1 milljarður og í samstæðunni eykst hann úr 1,5 í tæpan 1,9 sem er hækkun tæpa 400 milljónir. Það var svo sem farið yfir skuldaviðmið og þar erum við undir og skuldahlutfall samkvæmt reglugerð. Það í A-hluta eigum að vera undir 100%, erum þar undir og í samstæðunni er það 150% og þar erum við 111%. Þannig að við erum á góðum stað þar. Kannski bara minnast á að við höfum verið að fá framlög vegna sameiningar frá sameiningu og það hafa verið myndaleg framlög. En þau eru stigminkandi þannig að við fengum í rauninni bara 88 milljónir í ár og munum fá 88 milljónir næsta ári og svo er því lokið. Svo er það EBITDAn sem allir tala og þetta var komið inn á það, bara svona að minnast á það að fyrir árið 26 þá er hún áætluð í A-hluta 11,1% og það er áætluð hækkun 4% á milli ára og þá erum við komin í þetta kjörviðmið í A-hluta að við eigum að vera milli 10 og 15% þannig að fagna því virkilega sem komin í 11,1% og svo mitt EBITDAn líka framleiðin í samstæðunni að hún er áætluð 17,1% og er það áætluð hækkun 2,3% á milli ára og kjörviðmiðið er að vera þar í samstæðunum milli 15 og 20%. Þannig að ég bara er ánægð með þetta og svo erum við auðvitað búin að vera myndarlega í stofnframlögum í að fjölga íbúðum og á móti þá erum við að skoða auðvitað íbúður sem eru gamlar íbúður og viðhaldsmiklar og erum að selja þær. Þannig að mér líst bara rosa vel á þetta og vil enda á því að þakka kærlega einmitt fyrir góða vinnu í kringum þessa fjárhagsáætlun. Þetta er gríðarleg vinna og hvernig staðan er og hvað maður leggja fram núna í fagna því. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir lokið máli sínu og fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið.
Ef svo ekki þá tökum við Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti, annað fundarfólk, já, þetta lítur allt saman mikið betur út, það bara, þannig það og það náttúrulega eins og Berglind kom inn á, staðista skýringin breytta reiknireglur jöfnunarsjóðs sem að koma talsvert vel til mót við svona fjölkjarnadreift sveitarfélag eins og við búum í og án þeirra breytinga sko þá þetta svona heldur í rétta átt en ekkert meira en það en þessar breyttu reiknireglur gera það bara við verkum að við erum með miklu rekstrarhæfari einingu í höndunum heldur við höfum verið. Þetta hefur verið svona ansi mikil barningur að ná upp EBIT-unni og framleiðinni en með þessu þá aukast möguleikar sveitarfélagsins mjög mikið til framtíðar á uppbyggingu og að við getum farið vonandi að spýta í og fjölga hér íbúðum. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson lokið máli sínu. Björg Eyþórsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Frú forseti og gott fundarfólk. Í þessari umfjöllun fjárhagsáætlun vil ég draga aðeins fram þá mikilvæga áherslu sem leggja þarf á íþróttamál og möguleika tengdri hreyfingu í sveitarfélaginu okkar. Í því samfélagi sem ég tel að við viljum öll búa í og byggja upp fjölskylduvænu og heilsusamfélagi mikilvægt að hlúa vel að íþróttamálum og í sveitarfélaginu fyrir alla aldurshópa, börn, eldri borgara og allt þar á milli. Nýlega kom til starfa hjá sveitarfélaginu ráðgjafi í málefnum eldra fólks sem hefur yfirumsjón meðal annars með hreyfi- og virkniúrræðum eldra fólks og við fögnum því. Það mjög mikilvægt að öll hafi greiðan aðgang að hreyfingu og við viljum styðja við það. Fjölskylduráðið síðan á næsta fundi fara að taka fyrir erindi frá aðalstjórn Hattar sem sveitarstjórn fékk til kynninga fyrir fundin okkar hér í dag. Þar sem óskað eftir auknum fjárframlögum, eflingu samstarfs og fjármögnun starfsframkvæmdastjóra. Það tel ég mjög eðlilegt skref að taka. Þar sem eins og systemið í dag byggir starf okkar stóra og farsæla íþróttafélags nánast eingöngu á sjálfboðaliðum og félagskrafti samfélagsins okkar. Sem auðvitað dásamlegt konsept en það hins vegar mjög eðlilegt að íþróttafélagi þessari stærðargráðu sé með framkvæmdastjóra. Og það víða í kringum okkur fordæmi fyrir því. Þannig að þetta eitthvað sem við þurfum að skoða vandlega og skýra í leiðinni framtíðarsýn íþróttastarfsins í sveitarfélaginu. Það kannski lokin rétt að vekja athygli á málþingi sem fer fram seinnipartinn í dag þessa framtíðarsýn Hattar sem við viljum öll taka þátt í að skapa saman. Hvet sem flesta til að láta sjá sig þar sem vilja láta sig þessi mál varða. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson næstur í ponti, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og aðrir fundarmenn. Já, það eru gleðitíðindi að sveitarfélagið okkar fer að verða rekstrarhæfari eining, þannig að það fer að vera einhver afgangur úr A-hlutanum sem er þá pólitíkurinnar að vega og meta hvernig skuli ráðstafa. Þetta kemur eins og fram með komið að mest nær eingöngu til út af breytti reiknireglum jöfnunarsjóðs, en svo nú líka jákvæð teikn á lofti fyrir okkur þar sem að eftir áramót á að taka fyrir þinginu varðan frumvarp sem á að leiða til þess að menn fara að fá fasteigna skatt af orkumannvirkjum, afnema þá undan þá sem hefur verið, sem ætti að gera okkur líkast til að enn ekstra bærari einingu, hvað sem maður skyldi nú segja. Og sko, mér persónulega finnst að svona, eftir að það búið að vera svona, ég segi ekkert eitthvað rosalega erfitt ástand hjá okkur, en það er svona
ekki verið neitt ágangur, að þá finnst mér liggja beinast við að íbúar sem hafa verið að greiða þetta með okkur sumpart með á köflum háum gjöldum, meðal annars verslunargjöldum, fái þá að njóta góðs af því að það sé að birta til hjá okkur. Og mér persónulega finnst mjög eðlilegt þegar ég hugsa hvað gerir það betra að búa í Múlaþingi, þá finnst mér það tvennt standa upp úr. Það annars vegar menningamál og hins vegar íþróttamál, og tek undir með sveitarstjórnarfulltrúa Björg Eyþórsdóttur hérna áðan sem hún var að tala hött, og ég las það þannig í orðinar að hún væri til í að skoða að koma einhverju leyti til móts við það sem þeir voru að leggja til. Annað sem ég væri mjög áfram og mun örugglega koma tillögu frá okkur milli umræða fjárhagsáætlun að hækka framlög í menningarstyrki annars vegar og íþróttastyrki hins vegar. Það svona eitt af svona alltaf í niðurlægjandi hlutverkum fjölskylduráðs að útdeila 1 milljón 2 á ári í íþróttaverkefni sem gera það tímalaust betra að búa í Múlaþingi. Ég væri mjög áfram það að við myndum svona í ljósi betri afkomu í það minnst að tvöfalda það. Þetta væri þá 2 milljónir 2 á ári. Þetta 1 milljón 2 á ári núna, og einnig að myndi ég vilja hækka framlög í menningarstyrki fyrir árið 2026. Það myndi bara gera það skemmtilegra að búa í Múlaþingi. Varðandi fasteignagjöldin, það í þetta skipti svíður það mig ekki neitt sárt að lækka fasteignagjöld vegna þess að það búið að breyta reiknireglum jöfnunarsjóðs, þannig að það að veita íbúum 20 milljón króna afslátt kostar ekki sveitarfélagi 30 milljónir eins og var áður. En bara bjartir tíma framöndan og bara læta það döga. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið málinu, sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Mælendaskrá ennþá opin ef fólk vill skrá sig á hana. Já, forseti, það eru góðir fundamenn og konur. Það rétt, þessi áætlun jákvæð, lítur vel út og hún áætlun, hún spá inn í framtíðina. Ég ætla ekki að vera eins kátur og aðrir vegna þess að það segir mér bara einhver óþægileg tilfinning að forsendurnar sem að þessi áætlun byggð á muni ekki standast. Það ekki við sveitarfélagið að eiga heldur bara ástandið bæði innanlands og í nágrannaríkjunum í kringum okkur, og þegar ég fæ svona á tilfinninguna þá hef ég oft bara þagað vegna þess að þetta hljómar ekki vel og þetta leiðilegt. En ég ætla ekki að þegja þetta skipti vegna þess að of oft hefur þessi tilfinning raungerst. Og hér í sveitarstjórn hefur hún raungerst einu sinni þar sem að engin annar sá virtist vera. Það var þegar að, það voru allmörg ár síðan, 2022, þegar að byggðaráð elti skottið á öðrum og nánast lýsti yfir stríði við Rússland í bókun. Þá reyndi ég að stíga harkalega á bremsur. Núna eru menn að berjast við það hvernig ósköpunum menn eiga að losna út úr þeirri klípu sem hann settur sig í þá. Ekki sveitafélagið, heldur bara þjóðirnar í kringum okkur og við sjálf sem fórum þessa skelfilegu leið. Þannig að sú tilfinning var rétt. Ég ekki talið upp fleira tilfinningarna sambandi við COVID-ið. Nú það allt komið upp á borðið og menn hamast við að breiða yfir ljótleikan. En svo ég kannski aðeins
fara að því hvað sem ég að tala sko, við erum mjög háð til dæmis verðbólgustigi og öðrum ytri ástæðum og ekki síst það líka við erum tiltölulega háð jöfnunarsjóðunum að þá erum við svolítið upp á hann komin. Þannig að við eigum töluvert mikið undir öðrum hvernig tekjurnar koma inn. Sko, það eru teikn innanlands. Það eru vandræði í atvinnurekstri. Það eru uppsagnir í sjávarútvegsfyrirtækjum. Eitt af okkar stærstu fyrirtækjum ákveð álver í miklu vandræði. Og svo mætti lengi telja, svo ekki talað aðför stjórnvalda að öflugu nýsköpunar fyrirtæki á landsbyggðinni, menn virðast ekki vera tengdir atvinnulífinu. Að allt byggist á því að atvinnulífið blómstri í landinu. Erlendis, eða hvað maður að segja, hér heima byrja á því að krónan, ég veit ekki hvort menn hafa fylgst með því, hún komin frjálst fall síðan 17. október. 17%, 4,3% síðan 17. október með við dollar. Eitthvað aðeins lægra með við evru. Og kurvan þess eðlis ef maður lítur á hana, þá þetta akkurat kurvan sem sýnir fram á viðvarandi fall. Þannig að það eru ýmis teikn á lofti og í nágrannlöndunum hjá okkur ástandið ekki gott. Ég meina Frakkland rambar á barmi gjaldþrots og svo mætti lengi telja og sjálfur starfaði út í erlendis alla daga þó ég siti heima hjá mér á skrifstofu. Og viðskipti eru bara það að draga niður í öllum viðskiptum virðist vera. Og einu fréttin sem kom að því, bílaðilegðurinn í Þýskalandi farin til Kína. En það margt fleira og þetta farið að hljóma svolítið, bara því miður, ég verð að segja það. Ástandi svolítið svona 2007. Þá var allt í gúdís. Þá var örugglega verið svona fundur hér líka á Fljótsdalshéraði. Síðan liðið nokkru mánuðir og allir á óvörum þá bara hrundi allt saman. Ég óttast að þetta sé að gerast. Og það komi, ég veit ekki hvað rætt en ég ansi hræddur það. Þá kemur kannski að megin inntækjum sem ég ætlaði að koma að og sko bara vera á varbergi og halda vöku okkar. Vegna þess að Íslensk þjóðfélag, það var blessað hér þar síðustu aldamót. Þegar að við komum eiginlega út úr torfkófunum, hnúkin og blaut og beygð, matarlaus og þróaðumst til þeirra allsalda sem við höfum í dag. Fyrir hvað? Jú, Guðs blessun. Við vorum blessuð fyrir að taka upp þjóðsöng sem lofsöngur til Guðs og krossmarkið í þjóðfánan. Síðan ofvöldumst við, gleymdum Guði, Guðleysi var algjört og ástandið þannig að andlegt ástand þjóðarinnar ekkert allt og gott og ekki á Vesturlöndum heldur. Og ég segi það óhyggjað að mörg þau deilumál sem upp eru núna, þau eru ekki einu sinni mannleg. Þetta einhvers konar andavald sem í gangi. En bara svo maður vísi svona örstutt í ritningun þessu sambandi, sko, að sæl sú þjóð sem þannig farnast, sæl sú þjóð sem á drottina Guð, Sálmón. Og áfram og ég segja, þjóð sem hefur stöðugt hugafar, þú varðveitir heill hennar því að hún treystir þér. Þannig að en svona kannski gamanmáli í framhaldinu, sko, ekki gamanmáli, það bara hálfalega, sko, að hvað vill Guð að við gerum? Hún vill að við hugum okkur almennilega, svo hann getur blessað okkur. Og svo segir í Jeremía, svo segir drottin, nemi staðar við veginn og lítist spyrjið gömlu göturnar, hver sé hamingjuleiðin og farið hana svo að þér finnið sálum yðar hvíld, en þeir sögðu, við viljum ekki fara hana. Þannig ástand svolítið með Íslendingi í dag og ég óttast að þetta leiði okkur afvega. Við erum svolítið farin að vera ótengd hvar verðmætin eru og undir hverju við eigum allt saman. En það er svo sem þýðir ekkert að messa þetta nú bara að verða eins og í einhver staðar í kaþólskri kirkju, sko. Þannig að, sko, en því ég að blanda hér saman kannski trúmálum og pólitík. Kristnir eru oft gagnrýndir fyrir það
og ég ætla þá bara að segja, taka upp orð Jeremía 29:7. Vinnið hagsæld þeirra borgar sem ég gerði þér útlegð til, biðið drottin fyrir henni því að hennar heill yðar heill. Og þó að ég sé minni hluta og minnsta hluta, þá afskaplega lítið sem ég get gert í rauninni, það meiri hlutin ræður stefninu og öllu saman. En ég get þó alltaf gert eitt. Ég get beðið fyrir Múlaþingi, þeim sem ágæta og góða, öfluga, hjartastóra fólki sem býr í þessu sveitarfélagi og þjóðin allri. Og ég vona að það bara gagnist og það sé verð þeirra sveitarstjórnarlauna sem maður þiggur fyrir. En og ég sé mig sem ég minni hluta að ég á að vera svona öryggisventill á svona innan vissa marka. Ég á að gagnrýna og ég geri það hér á þeim grundvelli sem að Guð sjálfur segir í Sálmánum 127. Ef drottin verndar eigi borgina, vakir vörðurinn til ónýtis. Því fer ég í þetta á þessum nótum, vegna þess að ég kannski óttaslegin, en ég hef slæma tilfinning það að einhvers staðar á þessu tímabili sem þessi áætlun nær yfir, þá komi einhvað í baki á okkur sem við væntum alls ekki í þessu kalda en gjöfula landi. En nú kannski komið alveg í nóg sko, ég hljóma hér eins og hrópandinn í eyðimörkinni, segi eins og sá ágæti maður, gerið beinan veg drottins, en það kannski hrópandinn í eyðimörkinni. En takk fyrir þetta, ég komið hér með að hlusta á mig, en þetta varnarorð og það leiðinlegt að vera neikvæðar, ég veit það, þetta skemmtilegt, fjárhagsáætlun lítur vel út og bara vonandi flest þetta. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason vill taka til máls, gjörðu svo vel. Frá forstæðan funda fólk. Ég hef kannski eitt svona sem ég bara tek undir að varandi bjartara horfur, og það hefur verið lengi talað 3 stór mál sem myndi snerta fjárhag sveitar sem Múlaþings mikið. Það var þá breytingar á kerfi Jöfnunarsjóðs sem hefur raungerst, og við höfum verið að tala tekjur og líka verið að tala beina tekjur af til dæmis lagareldi og öðru, að ríki breyti þannig að við fáum frekar beina stofna heldur en einhvers konar sjóði sem sækjum í, sem veitir þá meiri fyrirsjáanleika. Þannig að það það sem kannski svona að snúast aðeins við, en ég er sammála sem Þröstur Jónsson með það að það ekkert bara gleði svo sem maður horfir í kringu svo sér að það svona aðeins að þungt yfir, en ég held að við þurfum líka bara að taka að það mikið tækifæri hér. Við vitum að það verða tækifæri til uppbygging og alls konar nýjum miðna, nýjum tækifærum, og ég held að það þurfum við alltaf að liggja. Þar hugur okkar að þó að tekjur Jöfnunarsjóðs hafi aukist, þá ætlum við okkur samt líka að vaxa sem samfélag, fá til okkar vonandi fleiri íbúa, fleiri fyrirtæki, jafnvel nýja, bara fá til okkar eitthvað sem veitir okkur það að halda áfram að gera vel. Því að þó að rekstrarafgangur, við sjáum fram hann eitthvað áfram, þá er samt lántaka líka, bara bendi ykkur það, við reiknum með að taka svona 420 milljónar láni næstu árum til þess aðalega að halda áfram í þessum öflugu uppbyggingum innviða sem við höfum verið í, og ég held að það skipti okkur líka miklu máli að við komist á þann stað að innviður okkar séu með þeim hætti að séu svona eiginlega bjóðandi íbúum okkar. Við höfum verið að byggja leikskóla, við erum að fara í stað í grunnskóla, safnáðs, við erum svona kannski koma okkur á það stað, auðvitað var mikil skuld sem menn er að vinna á. Við erum að vinna á hann mjög hraðar en við reiknum við með, það er kannski annað svona sem hefur kannski lítið verið rætt að þeir fjármunir sem eru settir í uppbyggingu eru margfaldir það sem er lögð upp með í sameiningunni, og það kannski sýnir okkur það hversu rauninni með kannski vanmáttu hversu öflugt sveitarfélag var hið nýja eftir sameininguna. Og maður er að sjá það núna þó að framlögin sem dett út að þá svona að við höfum alveg áhyggjur á tímabil að þetta hörðu lending, að þegar framlögin myndi að hætta sameiningaframlögin, að þetta kannski mjög erfið lending, en mér sýnist núna bara með svona þessari vinnu okkar síðustu ára, við erum búin að byggja þennan undir að við verðum ætla bara að fara á stað og svona, hvað sem rekstrargrundvöllur sveitar svo nokkuð góður. En það er ýmislegt, Þröstur talaði svona kannski óviskið, en það er líka ákveðna þreifingar í sameiningu sveita, það er alls konar þreifingar í gangi, þannig að maður veit svo sem ekkert alveg hvað Múlaþing og þessi áætlun, hvort hún tæki einhverju breytingum, hvort sem er það til
aukna tekjur eða bara breytingur á sveitarfélaginu, breytingur á lagaumgjörð, það alls konar breytingar sem hafa verið gerðar og ég held að það verði bara tölulega vinna í okkur nú líka að passa það að hagsmunir sveitarfélags og Múlaþings verði bara hafi rödd. Þegar maður hefur svona smá tilfinningu fyrir því að við séum svona að verða að svona í þeim breytingum sem eru að vera núna hjá ríkinu að þetta svona, það margt sem hittir okkur illa. Við sjáum bara, við getum bara tekið þær breytingar sem atvinnustarfsemi eins og ferðaþjónustu tengd skemmtiferðaskipum. Við vitum ekki alveg hvað þar endar. Eins og staðin í dag er framtíðin því frekar dimm og maður hefur áhyggjur af þeim aðilum sem eru búin að vera að byggja upp öflug fyrirtæki til að þjónusta þessi skip og ég meina þetta bara skiptir okkur máli og við þurfum bara að halda áfram þeirri vegferð að bæði verja þau starfsemi sem hér er og reyna að fá nýja. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu, næstur í pontu er Einar Freyr Guðmundsson. Er fleiri sem vilja taka til máls? Virðulegi forseti, góðir fundarmenn. Ég hef nú ekki miklu við allt það sem fram hefur komið að bæta en vildi koma hérna upp og byrja á að þakka sveitarstjóra fyrir sína yfirferð og starfsmönnum sveitarfélagsins fyrir sína góðu vinnu við þessa áætlunargerð og þá líka kjörnum fulltrúum í þeim nefndum sem að komið hafa að þessu. Kannski annað tilefni fyrir því að ég kem hérna upp er ræða sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar sem að vakti athygli mína fyrir nokkura hluta sakir en mér upp í hugan kom ræða eða ræðubútur sem að ég myndist frá landsfundi Sjálfstæðisflokksins árið 2022 en það er stundum gott að leita í kistu reyndari manna og þá í þessu tilviki Bjarna Benediktssonar, fyrirverandi formanns flokksins, en þar talaði hann svona tvær ólíkar tegundir af fólki, að það væru til þeir sem eru svartsýnir og sjá vandamál í öllum tækifærum eða einhverjum tækifærum og svo þeir sem eru bjartsýnir sem að sjá aftur á móti tækifæri í vandamálum eða vandamál í tækifærum og hér sé ég það sem eins og Þröstur bendir á, það er vissulega, það eru óveðurský víða en ég held að það kannski sé ekki endilega til árangursfallið að festast ómikið í þessu neikvæða og þessum óveðurskýju heldur að horfa frekar á það hvað við getum gert til að einmitt gera okkur minna háð utanaðkomandi þáttum eins og jöfnunarsjóði og svona. Það þetta gerum við fyrst og fremst með því að styrkja atvinnulíf hér, fjölga íbúum og bæta reksturinn. En tek kannski undir og svona kannski sammála Þresta því leitinu til að þó hann hefur nú ekki sagt það beint að við þurfum kannski að passa að missa ekki augun á boltanum og fara alls ekki núna að eyða öllum þessum árangri sem er að nást heldur einmitt að passa okkur því að þetta er ekki það er ekki sjálfgefið að þetta gangi eftir og við getum klúrað þessu ef við vöndum okkur ekki. En ég ætla ekki að segja meira í bili. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson hefur lokið máli sínu, fleiri sem vilja taka til máls undir þessum leið. Svo er ekki, sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, annað gott fundafólk. Ég gleymdi nú alveg í svartsýniskastinu áðan að þakka starfsmönnum fyrir að hafa komið þessu saman eina ferðin enn og ég held að það sé ekkert einfalt og ég var alltaf jafn hissa á létt þegar þetta tókst í fyrsta skipti sem að ég held að fjármálastjóri sé. Og nú verður lengi minnst fyrir að ná því þegar það voru fullt af einhverju bókhaldsstjórum sem töluðu ekki saman og allt í einni steypu, en það tókst þá. Þannig að við búum að góðu starfsfólki, bæði hér á skrifstofunni og hvert sem litið er, áhaldahús, skólana, hvað sem er og við skildum vera þakklátt fyrir það. Hér kom fram ágætisræður hjá tveimur sjálfstæðismönnum og bara ég get tekið undir margt sem þar kom fram og ég er ekki svartsýnn eðlisfari, ég var það en ég er orðin tiltölulega bjartsýnn eðlisfari og það er bara einum að þakka.
ég held ég þurfi ekki að nefna hann, en sko þetta voru varnaðarorð vegna þess að það sem við sáum gerast þegar þetta gerði síðast 2007-2008 þá voru engin varnaðarorð, það var engin sem steig á bremsur, það var bara keyrt á fullu gasi fram á hengifluginni, þannig að þetta eru varnaðarorð og við skildum vera viðbúin, það er alltaf gott að vera viðbúin. En það er ekki þar með að segja að við erum að bara leggjast undir sæng og vera þunglind, bara alls ekki sko. Ívar Karl og þeir báðir, kollegar þarna úr Sjálfstæðisflokknum, þeir koma að þessu einmitt sem ég var nú kannski að benda á sambandi við atvinnustarfsemina vegna þess að hvað sem vinstri sinnaði segja þá byggir þetta allt saman á því að það sé öflugt atvinnulíf í sveitarfélaginu og landinu öllu. Og þar má alveg bæta úr hér í Múlaþingi, það verður að segja eins og það er ekkert allt og gott atvinnuástand, það er einhæft, þetta er mjög mikið þjónustusvæði og ýmsir, ég ætla ekki að nefna neina en allavega einn ef ekki tveir kjarnar hér glíma við vandamál í atvinnumál og það sem ég var að vitna hér til áðan líka með þetta að stjórnvöld sem í rauninni hafa ákveðið að setja eitt af flottustu nýsköpunarfyrirtækjum landsins á hausinn út af einhverju fóbí og einhverju stórþjóð austur í Evrasíu. Það bara sýnir það hvað sko einhvern veginn tengingin er algjörlega farin. Annað dæmi er líka það þessi gjöld sem voru sett á skemmtiferðaskipin og nú munum við sjá hrun. Fleiri 100 milljónir í tekjum í Hafnarsjöðu munu hverfa 2027 út af bara fyrirgefna orðlagi heimskulegri stjórnvaldsaðgerð og vanhugsaðri en nóg með það, ég ætla eins og bara að klára hérna og gera grein fyrir atkvæði mínu það er aðeins eitt sem ég er verulega ósáttur við í þessari áætlun og ég hef bókað það ekki í ár heldur síðast árið eða árið þar áður og það er fjárfestingaráætlunin þar sem er verið að setja stóra fjármuni í safnahúsið okkar, blessaða og það er rökstutt með því að við þurfum að standa skil á skiptasamningi við ríkið á sínum tíma upp á einhverja 200 milljónir það sem við skuldbindum okkur að setja pening í uppbyggingu á slíkum húsum, annað sláturhúsið eða þá þessu húsi sem þarna ræðir. Sko, það verið að setja í þetta 2026 276 milljónir og aftur 224 2027, 500 milljónir í það heila. Þetta er 2026, þetta er 50%. Það var með rátt með því, þetta er 50% af heilda fjárfestingunni 2026, 37% 2027 og meðaltali sem sagt þá 44% þessi 2 ár. Á meðan sko þurfa bara segja það, bara beint út, börnin okkar að líða fyrir það. Sko framkvæmdir sem hafa beðið hérna áratugum, alveg síðan sko Fljótsdalshérað var. Ég nefni bara tónlistarskólan, húsnæði tónlistarskólans. Hann var alltaf frestað. Nú á að setja það á 2032-34 upp á svipað upp á 590 milljónir. Og ég spyr bara hvort í meiri forgangi í þessu sveitafélagi, börnin okkar eða koppar á kýrnur forfeðran og gömul reykfallin skjöl. Ég er mjög ósáttur við þetta og það var ekki einu sinni menn hafa reynt að íta því við Miðflokksmenn höfum reynt að íta það, menn það væri allavega þá kannað hjá ríkisvaldinu hvort að þeir væri sáttir við það við frestuðum þessu, við vildum forgangsráða öðruvísi. Það var ekki tekið mál. Þannig það var ekki einu sinni kannað, það bara vaðið áfram með þetta og þetta skal bara klárast og meðan bara fullt af öðrum fjárfestingum sem bara í handbremsu. Nú annað dæmi Djúpavogur, ég þarf ekki að vera endilega á héraði. Það er stækkun á grunnskólanum þar upp á 414 milljónir. Það er sett á 2030 til 2032.
Þannig mætti lengi telja en vegna þessa, sko ég er mjög sáttur við þessa fjárhagsáætlun rekstrarlega séð, það er að segja tekjur og gjöld í stórt séð, en þetta atriði í fjárhagsáætlunni er mér þyrnir í augum og til þess að fara bil beggja þá ætla ég ekki að vera á móti þessari fjárhagsáætlun, en ég ætla að sitja hjá, ég ætla ekki að taka þátt í þessari fjárfestingaráætlun sem hérna er. En bara að lokum sko, framhaldið því sem ég sagði áðan sko, bara megi Jesú Kristur sem er einn Guð blessa Múlaþing og þessa fjárhagsáætlun til góðra verka. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu og gert grein fyrir atkvæði sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson gjörðu svo vel. Forseti, annað fundafólk, hér er mikið vitnað í heimsbókmyndirnar og líka vitnað í fyrrum formann Sjálfstæðisflokksins og mig langar bara í því samhengi að vitna í mikla heimspeki. Það getur nú vel verið að ég hef gert það áður hérna í þessum stól. En við langar að vitna í Steinrík frá Golverabæ og segja bara Rómverjar eru klikk. Sko, þessi umræða hún fer alveg rosalega langt út fyrir efnið. Og ég er ekki að fara með henni inn á efnið með þessu sko, en ég er að bara vekja athygli á því að við erum hérna að ræða fjárhagsáætlun og svo framvegis. Jú, það getur alveg alls konar komið upp á í rekstri þjóðfélagsins, rekstri sveitarfélagsins og allt það. Við höfum engar aðrar spár til að byggja á heldur en bara það sem við fáum frá henni opinbera sko hver verðbólgan verður á næsta ári. Við höfum ekki það inngrip í það að geta spáð einhverju öðru heldur en Seðlabankinn og greiningadeildir bankana sko. Við þar af leiðandi ég held að þetta sé bara lítið býsna vel út og býsna mikla líkur á að þetta gangi eftir þessi spá sem við erum að gera afkomu næsta árs. Ég er líka mjög ósammála Þresti með það að við séum að ganga á réttindi barnafjölskyldna eða sko við erum bara skuldbundin til að gera þetta með að bæta við þessari bust. Við sömdum það við ríkið fyrir löngu síðan og orð skuli standa. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson er lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason vill taka til máls, gjörðu svo vel. Prófasti, þetta eru skemmtileg umræða og beinskitt. Nei, það er kannski nokkur atriði, við erum auðvitað ekki að afgreiða spá, við erum að afgreiða fjárhagsáætlun og ég held að bara það vinnulag sem ég þekkti frá Fljótsdalshéraði og hefur verið í gildi ríki Múlaþingi að menn séu mjög varfærir í tekjuspám og svona með ákveðum að vara í sér. Það hefur verið ákveðin stefna, menn hafa farið mjög varlega í áætlunargerð og verið mjög raunsinnir. Við höfum alveg séð sveitarfélög sem reikna með lægri verðbólguviðmiðum, þessi sveitarfélög sem reikna með virðisaukningu fasteigna, þetta er eitthvað sem við höfum bara ekkert verið að fara með. Við höfum verið bara með tölur frá Hagstofunni og við erum að fá nýja tölur á milli umræðu og ég get alveg, ef það verður mikið breyting, en líka að við tökum hann inn í til að vera með nýjustu spáð fyrir árið 2026. Þannig að ég held að það er eitthvað sem bara svona ákveðið, það hefur bara verið þessi vinna bæði hjá starfsmönnum og svo hjá okkur kjörnum hefur bara verið fyrst með til fyrirmyndar og menn sýna þessu svona mikið áhuga og mikið skilning og leggjast aðeins í þetta því þetta skiptur þetta máli. Ef að menn vandi ekki við fjárhagsáætlunina þá svona molnar þetta undan öllu öðru og við erum kannski að sjá það núna talað langt frá sameiningu, það er líka alveg tækifæri, menn var að tala styrkjakerfið
og ég held að sé alveg þessi tími þá næsta ári að fara að skoða bara styrkja hvað við erum að gera og hvernig þeir eru uppbyggður annað bara almennt, ekki bara taka einhver einu eitt styrk endar út fyrir svega, bara hvernig við erum að reyna að styrkja við samfélag okkar. Af því við höfum gert það bæði með peningum, við höfum gert það með peningum og styrkjum, við höfum líka verið að gera með því að svona auka svona uppbyggingu innvið og annað, þannig að við erum við að styrkja samfélag okkar með mörgum hætti og ég held að sé bara og við höfum svona, það er svona eitt sem maður svona, mér svona, og það verður rætt alveg mikið okkur, við höfum talað atvinnumál, það er eitthvað sem við höfum verið að setja svona aðeins meiri þungi líka, hvernig getur sveitarfélagið einhvern ítt við atvinnumálum og svona tókaður örfa það og það held ég sé líka eitthvað verkefni sem býður okkur næsta ára, það er svona beinskettir því og reyna að koma svona og hjálpa aðilum til þess einhvern að svona stíga hérna inn með eitthvað, því að það er alveg klárt að sérstaklega Seyðisfirði, þá hefur maður sem áhyggjur af því hvernig atvinnuástandið og við rættum skemmtilega annað, við þurfum eitthvað að svona sem samfélag að byggja undir að við séum dálítið sveigjanleg og þetta sé dálítið svona öflugt atvinnulíf hérna. Þannig að ég held að það verði svona verkefni okkar, ekki bara kannski skoða eitt og eitt atriði, þetta skoða kannski svona heildrænt það eins. Við höfum verið að sameina verðskrá, við höfum verið að reyna að ná einhverju utan um þetta eftir sameininguna. Það hefur kannski tekið langa tíma en ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum bara að halda áfram að vinna í. Og vonandi er bara tækifæri til að gera ennþá betur og ég held að við sem öll saman á það, við leitum við leiða til að reyna að nýta peninga sem best og reyna að fá sem mest út úr þessu og reyna að gera sem mest fyrir okkur samfélag. Setnumfulltrúi Eva Karl Hafliðason lokið málsinu, mældaskráin hjá forseta er tæmd til fleiri til máls, Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góði fundamenn. Bara þakka alla þessa umræðu sem hefur verið og hún er bara af hinu góða og förum á dýptina og auðvitað er þetta fyrir umræðu og við fáum þetta aftur fyrir næsta sveitarstjórnarfund og það eru nokkrir fundir þar á milli, bæði tekið fyrir í nefndum og byggðaráði. Varðandi óvissuna svona í stóra samhenginu þá náttúrulega hefur við búið við hana og maður hefur séð það alveg glögglega eins og varðandi verðbólgu viðmið, hvernig þau hafa verið og sem betur fer er þetta svona að lægja og hefur verið að lægja varðandi verðbólguna og þannig að þarf þó að ástandi sé ekki gott og maður nú hrættu við að hvað verður. En varðandi verðbólgu viðmið og það sem við setjum í fjárhagsáætlun, það er náttúrulega það sem að Hagstofan setur fram, ákveði viðmið. Og bara koma inn á það að það er að koma nýtt viðmið á föstudaginn þannig að til þess að vera raunsæ og nota nýjustu tölur og þá munum við líklega leggja það fram að nota þær nýju tölur sem koma fram þá. Þannig og það hefur auðvitað verið þannig að það er hver prósenta sem við förum fram yfir þarna kostar sveitarfélagum 50-60 milljónir. En auðvitað verðum við líka bara að skoða hvað verður og hver staðan er og hvað við gerum. Varðandi fjárfestingaráætlun, þá ég ætla svo sem ekki að ræða hana eitthvað ítarlegra hér en við erum náttúrulega bara höfum alltaf haldið því fjármagnið þarna inni 500 milljónir og 550 og við höfum verið öflug í að byggja upp innviði í okkar samfélagi og eins og hefur komið fram bara langt umfram í rauninni áætlanir í aðdraganda sameiningar og svo er það þannig eins og allt sem snertir börnin, það eru íþróttir og tónlistarskólinn og grunnskólar og leikskólar og það er bara faglega unnið að því innan nefndar þar, forgangsröðun sem er þar. Þannig að einhvern veginn verðum við að ná að halda utan um þetta en auðvitað horfum við til þess að við verðum náttúrulega bara að styrkja sveitarfélagið enn betur. Við horfum með ákveðna tekjur eins og í fiskildissjóði eða við séum ekki að sækja fiskildissjóð, fáum bara og þau sveitarfélag sem standa því fái fjármagn til sín og við með okkar landmikla sveitarfélag Múlaþing og með Kárahnjúkavirkjun í okkur landi að maður bara fagnar því hvert þetta er komið varðandi tekjur á orkumannvirkjum eða þess að fastendagjöld komi og það er alveg gríðarlega margt svona sem að mun styrkja okkur og tækifærin og eins og hefur verið rætt aukin orka sem er hægt að fá í rauninni hryggstekk þegar þar verður tekið í gegn eitthvað 50 megavött og bara þessi atvinnumál og svo kemur náttúrulega síðar hér í dag í rauninni breytingar á skipuriti og nú eru atvinnumál sem að fara beint undir sveitarstjórn og þar eru við líka að horfa í breytingar til þess að sveitarstjórnin geti líka beitt sér betur í þeim
þeim málum. Þannig að ég tel að við að sé bara heilmikið gott að gera hjá okkur og við verðum auðvitað að vera á tánum, grípa tækifærin, nýta þau og vera svolítið hugsandi þannig og það hort til okkar og við erum öflug og hér líka síðar í dagskráði dag sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson sem kemur með ímynd Múlaþings og allt tengist þetta. Þannig að hvernig við ætlum að vera enn öflugri og fá meiri tekjur og höfum meira úr að spila. En mér líst vel á þessa fjárhagsáætlun og það sem getur breyst á milli umræðana líka þetta verðbólgu viðmið að því að það mun líklega breytast eitthvað föstudaginn og þannig að við viljum vera varkár og vera með sem réttustu tölur þar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir lokið máli sínu, fleiri sem vilja taka til máls. Svo ekki þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna sem var lesin í upphafi fundarliðar, rétt upp hönd. Það eru 10 atkvæði, einhver sem situr hjá, einn sem situr hjá, hafa búin að gera grein fyrir atkvæði sínu. Þá erum við komin í lið nummer 2, gjaldskrár. Hefst þá lesturinn. Fyrir liggur til samþykktar hjá sveitarstjórn gjaldskrár hafna í Múlaþingi 2026, gjaldskrár skipulags- og byggingamála í Múlaþingi 2026, gjaldskrá fyrir meðhöndlun og förgun úrgangs í Múlaþingi 2026 og gjaldskrá fasteignagjalda í Múlaþingi 2026. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir eftirfarandi varðandi gjaldskrá fasteignagjalda í Múlaþingi árið 2026. Útsvar. Álagningarhlutfall útsvars fyrir árið 2026 verði 14,97% af útsvarsstofni í Múlaþingi. Álagningarhlutfall fasteignaskatts 2026. Álagningarhlutfall fasteignaskatts á íbúðarhúsnæði A-flokkur 0,45%. Álagningarhlutfall fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði C-flokkur 1,625. Álagningarhlutfall fasteignaskatts á opinbert húsnæði B-flokkur 1,32%. Lóðarlega 0,75% af lóðamati. Fjöldi fasteignagjalda verði 9 talsins og fyrsti gjalddagi verði 1. febrúar 2026 og síðasti 1. október 2026. Heimild til lækkunar fasteignaskatts hjá tekjulitlum elli- og örorkulífeyrisþegum 2026. Hámark afsláttar verði 150.486 krónur. Viðmiðunartölur tekna hjá einstaklingi verði lágmark 5.784.150 krónur, hámark 7.519.396 krónur. Viðmiðunartölur tekna hjá hjónum verði lágmark 8.134.337, hámark 10.304.660 krónur. Álagningarhlutfall holræsagjalda af fasteignamati hús og lóðar. Álagningarhlutfall holræsagjalds á íbúðarhúsnæði 0,30%. Álagningarhlutfall holræsagjalds á atvinnuhúsnæði 0,30% og opinbert húsnæði 0,30%. Gjaldskrá annarra tengda gjalda frávitu hækka til samræmis við breytingu á byggingavísitölu. Rotþróargjöld og vassgjald. Rotþróargjöld verði 23.500 á ári fyrir rotþró allt að 6 rúmmetrum. Fyrir stærri rotþrær en 6 rúmmetrar verði rotþróargjald 5.800 krónur á ári fyrir hvern rúmmetrar þróar. Önnur gjöld fylgja byggingavísitölu samanber 4. málsgrein á 7. greinar og verða uppfært samkvæmt venju. Miðað við álagningar hlutfall vassgjalda verði eftirfarandi. Vassgjald per fermetri húsnæði 305 krónur, auk 10.721 krónu fastagjalds. Árlegt vassgjald af sumarhúsum og frístundarhúsum skal þó að lágmarki vera 38.000. Sorpgjöld. Helstu atriði varða gjöld við álagningu fasteignagjalda fyrir árið 2026. Fast gjald á alla fasteignir. Fast gjald á fasteignir í A-flokki 17.250. Fast gjald á fasteignir í B- og C-flokki 46.000. Breytileg gjöld fyrir sorpílát sem eru alltaf 15 metra frá hirðubíl eftir úrgangstegund krónur ári. Vantar hér að tiltaka þessa krónur kannski. Pappír og pappi. 240 lítra tunna 9.600, 360 lítra tunna 14.400, 660 lítra tunna 26.400, 1100 lítra tunna 44.000. Plast 240 lítra tunna 9.600, 360 lítra tunna 14.400, 660 lítra tunna 26.400 og 1100 lítra tunna 44.000. 660 lítra og 1100 lítra gilda eingöngu fyrir fjölbíli
og í pappír og plasti þá var 660 og 1100 einnig líka eingöngu í boði fyrir fjölbýli og íbúðarhús í dreifbýli. Matarleifar, þá er 120 eða 140 litra tunna á 30.500, blandaðar úrgangur er 140 litra tunna á 19.300, 240 litra tunna á 33.100, 360 litra tunna á 49.700, 660 litra á 91.000 og 1100 litra tunna á 151.800, 660 og 1100 eru eingöngu í boði fyrir fjölbýlis og íbúðarhús, eða fjölbýli og íbúðarhús í dreifbýli. Árgjald heimajarðgerðar er 4.000. Gjald á frístundarhús í sumarhúsahverfum sem fá sorphirðu þjónustu til viðbótar við fastgjald 22.000. Urðunargjöld í Tjarnarlandi, þjónustugjald á urðunarstað 60 krónur per kíló. Að öðru leyti eru gjaldskrár Hafnamúlaþings, gjaldskrár skipulags- og byggingamála og gjaldskrár fyrir meðhöndlun og förgun úrgangs, samanber fundargerðar umhverfis- og framkvæmdaráðs frá 7. október 2025 og 27. október 2025 staðfestar í heild sinni. Og ég ætla að opna mælendaskránum til þessum lið einhverju vilja taka til máls. Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góði fundamenn. Ég ætla nú kannski að endurtaka mig aðeins hérna frá fyrir lið, en ég ætla bara að ræðum álagningarhlutfall fasteignaskatts og koma aðeins inn og annað hérna, en bara minna á það hversu mikilvægt það er og fólk hefur svona verið að kvarta yfir að sé náttúrulega há fasteignagjöld hér og það kannski áttast ekki allir á því hvernig það virkar. Við náttúrulega tölum prósentuna sem við leggjum, en varðandi fasteignagjöldin þá er það náttúrulega, ég held að sé árlega sem er tekið svona meðal sölu virði eigna í rauninni hverju byggðarlagi, og það hefur bara, eignir hafa verið að seljast svo á háu verði og það er það sem ýtir þessu upp. Leið og ég segi það, þá er það náttúrulega þannig að þegar fólk selur að það fær miklu meira fyrir íbúðirnar sínar. En auðvitað leið og þá þráttur að við séum og höfum lækkað prósentuna áður og þá eru fasteignagjöldin að hækka af því að það er meira virði og byggist á þessum sölutölum sem að hafa verið, svona meðal sölutölum. Þannig að en það náttúrulega bara, þetta náttúrulega tengist verulega það að eignirnar hækki í verði, þá náttúrulega gerist þetta, en það sem gerist leið er að það ýtir undir að sé byggt. Við höfum alveg fundið það að það er búið að byggja verulega hérna í Múlaþingi, það er bara heilmikið það og auðvitað er það þannig þegar verktakar fara í að byggja að það þarf að borga sig og það þarf að vera grundvöllur og það þarf að selja íbúðirnar, þannig að þetta vinnur allt með okkur. Þannig að og þess vegna erum við að taka skrefið og lækka prósentuna enn frekar eins og hefur komið hérna fram núna. Náttúrulega við lækkuðum úr 0,5% 23 í 0,475, nú fer það í 0,45% varðandi íbúðarhúsnæði, en erum að taka þetta skref líka með atvinnuhúsnæði. Þannig að það lækki í 1,625. Já. Þannig ég er bara ánægð með þetta, en leið og ég segi þetta að auðvitað þegar fasteignaverð hækkar svona og einhverjir eigi erfiðleikum, sérstaklega þeir sem eru tekju- og eignaminni og eldri borgarar, að bara vekja athygli á því, það er kannski ekki allir sem áttar sig á því, eins og kemur hér aðeins neðar heimild til lækkunar fasteignaskatts hjá tekju-, elli- og örorku lífeyrisþegum. Þannig að þetta er svona viðmið sem eru hækkuð árlega og er unnin bara svona álíka á milli sveitafélag, þannig að þetta er svona unnið eins. Þannig að fólk sem að telur sig ekki hafa mikið á milli handana eða getur kannski ekki mætt þessum hækkunum að hafa samband við sveitafélagið og athuga hvort þau get ekki fengið þennan afslátt. Þannig að það eru alveg örugglega fleiri sem að geta sótt það en gera það. Þannig að ég vildi bara svona svona tengt þessu að vekja athygli á því. Að þessum möguleika fólks að fá lækkun á fasteignagjöldum með þessum rökum. Takk. Sveitsnum fulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir loki málsinu, fleiri sem vilja taka til máls undir liðnum gjaldskrár. Ívar Karl Hafleifsson, gjörðu svo vel. Frú forseti, funda fólk. Ég kemur aðalinn til að ræða gjaldskrár veitunar, veitna. Við sameiningu tóku veitur yfir veitum annara fyrir sveitafélag og þjónusvæði stækkaði mikið. Gjaldskrárnar hafa verið sameiginlegar.
og mikið okkur gæðskam er bundin í lög og reglugerðir. Við höfum síðustu ár svona verið að horfa á þau gjöld, álagningarhlutföll og annað út frá þeim starfsvæðum sem þau að standa undir. Og við erum til dæmis að lækka núna álagningarhlutfall í horfastugjöldunum. Einfaldlega því að það er bundið við fasteignamat og þannig að við horfum til tekjuhlutnar og reyna svona að dempra þessar hækkanir. Vatnsgjöldin, þau standi í staðan milli ára, svona almennt, og það er bara gert að því að vatnsveitan stendur vel og við höfum verið í flottum, bara töluverður framkvæmdir í vatnsveitunum, bæði á Djúpavogi og Borgarfirði, og fyrir liggur líka ákveðna framkvæmdir á Seyðisfirði. Og þannig að við svona höfum verið að reyna að dempra því að það er þannig að fasteignagjöld almennt í Múlaþingi hafa verið há og menn oft eru einblína eingöngu á fasteignaskattin sem er þessi prósta sem Bergmundur Hjálpar fór hérna yfir sem höfum verið að lækka, en fasteignagjöldin í heild sinni eru þetta svona samheiti ákveðna gjalda sem er bæðið á sorpgjöld og álagningargjöld fyrir horfastugjöld og vatn og annað. Þannig að svona ég held að það sé bara svona hefur verið innan stjórnarákveðið saman það við erum ekki, þetta er ekki skattstofn, þetta er einfaldlega bara á að standa undir þjónustum og framkvæmdum og við höfum verið með það að vera ekki að svona reyna að hleypa þessu niður því að ég svona sé fram á það að framkvæmdum við erum með stóru framkvæmdum núna til þessi frávitun og Egilsstöðum að því loknum þá er svona almennt séð ástandi hjá okkur nokkuð gott á veitukverjunum og ekki kannski að við sjáum að svona framtíðin kannski engin stór fjárfestingar áform og þá er það bara ákveðið tækifæri til þess að hleypa þessum gjöldum niður í mínum huga. Það er hins vegar eitt, það er svona, við talum um það lengi að herða löggjöf varðandi hreinsun á skorpi sem snýr þá sérstaklega af þeim kjörnum sem snúa sjó að þar fari fram frekar hreinsun líka, við getum haft gríðarlega kostnaði för með sér. Ég finnst bara mikilvægt að ef að menn ætla að taka þetta upp frá Evrópu á Íslandi sem er nú frekar strábilt og með lítið af fólki að fara fullreyna hér skólp til dæmis frá Djúpavogi, Borgarfirði og Seyðisfirði með erlendum kostnaði og fjárfestingu að þá í mínum huga er það ekki eitthvað sem menn er að velta bara beint yfir á veitufyrirtækin og sveitarfélögin að ef menn ætla að herða svona reglum þá er nokkuð ljóst í mínum að ríki verður þá koma bara með þann pening sem það þarf í það því að við höfum svona séð þetta hjá okkur þetta getur verið sko þarna er þetta ekki lengur kannski tala um framkvæmdir upp á 10-100 milljóna þú ert yfirleitt komin dálítið lengra það þannig ég held að sé bara ágætt að við svona pössum upp það að við látum þetta ekki ganga yfir okkur alveg óskoðað en annars bara fagna því að við sjáum okkur tækifæri til þess svona að við þurfum ekki lengur að vera kannski með alla okkar skattstofna í botni og það er svona kannski merkjum það að rektorsveitur er svona að síga í rétt átt. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason í loki málsins er fleiri sem vilja taka til málsins til þessum lið. Ef ekki þá er tillagan tekið til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja fyrirliggjandi tillögu sem lasu báðan í löngu máli rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið númer 3. Stjórnskipulag sveitarfélagsins. Fyrir liggur bókun byggðarráðs dagsett 28. október 2025 þar sem drögum að nýju skipuriti fyrir stjórnsýslu Múlaþings er vísað til afgreiðslu sveitarstjórnar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi drög að nýju skipuriti fyrir stjórnsýslu Múlaþings sem gilda frá næstu áramótum. Sveitarstjóra falið að innleiða breytingarnar og ég ætla að gefa sveitarstjóra orðið Dagmari Stefánsdóttur Gjörsvöll. Virðulegi forseti, ágætu sveitarstjórnarfulltrúar. Mig langar að kynna hér stuttlega tillögur að breytingum á skipuriti Múlaþings. Þessar breytingar eru setta fram til að styrkja innviði sveitarfélagsins, skýra ábyrgðarlínur og tryggja faglega og skilvirka stjórnsýslu til framtíðar. Við stöndum á tímamótum þar sem 2 lykil starfsmenn eru að ljúka löngum starfsferlum. Með nýju skipuriti er markmiðið að einfalda yfirfærslu verkefna og tryggja að nýjir stjórnendur taki við með skýrt hlutverk og afmarkað ábyrgðarsvið. Þetta eru breytingar sem mikilvægt er að undirbúa vel. Ein stærsta breytingin felst í að aðgreina stjórnsýslu frá þjónustu. Við leggjum til að stofna verði sérstakt stjórnsýslusvið sem styður beint við sveitarstjóra og kjörna fulltrúa, tekur þátt í stefnumótun og annast mikilvæga stoðþjónustu eins og innkaup, atvinnumál, menningamál og kynningamál. Þannig léttum við á sveitarstjóra svo að hann geti sinnt mikilvægum verkefnum enn betur, tryggjum betri yfirsýn og aukum fagmennsku og gegnsæi. Á sama tíma er lögð áhersla á að efla mannauðsmál með því að sameina þau og launadeild við þjónustu og sviði upplýsingatækni, skjalamála og móttöku í eitt mannauðs- og þjónustu svið. Það einfaldar verkferla, bætir þjónustu við starfsfólk og íbúa og tryggir að kjara og ráðningamál séu unnin með samræmdum og faglegum hætti.
Við leggjum einnig til einföldun á heiti sviða og stöðum sviðstjóra þannig að titlar og ábyrgð endurspegli raunverulegt hlutverk. Sem dæmi má nefna breytingar á fjölskyldusviði þar sem við viljum skýra betur ábyrgð á menntun, lýðheilsu og velferð. Með þessum breytingum ekki verið að bæta við kostnaði, þvert á móti þetta fjárfesting í betri stjórnsýslu, sterkari innviðum og framtíðarþróun sveitarfélagsins. Þær kalla á breytingar á samþykktum sveitarfélagsins í framhaldinu sem við vinnum í framhaldi af þessum tillögum sem hér liggja fyrir og lagt til að taki gildi komandi áramót. Við viljum öll að Múlaþing sé faglegt, vel skipulagt og eftirsóknarvert sveitarfélag fyrir íbúa, fyrir starfsfólk og fyrir ykkur sem hér sitið með ábyrgð á stefnu og ákvörðunum. Takk fyrir. Dagmar Stefánsdóttir, sveitarstjóri við lokið málsínum. Mælandaskrá opin undir þessum lið, einhverju vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og aðri fundarmenn. Mér tel svo til að á þessu kjörtímabili sé þetta í 3. skipti sem við breytum skipuriti Múlaþings. Fyrsta skipti var lagður niður sviðsstjóri íþróttamála, annað skipti var atvinnu- og menningastjóri lagður niður, eða það starflagt niður og fært yfir á aðra aðila innan stjórnsýslunar og núna erum við að bæta við þessu stjórnsýslusviði. Ég ekki ofurseldur á þessum breytingum og hef alveg sagt það uppátt. Mér finnst ég svona illa skilja af hverju við erum að fara í þetta og svona ég búin að sitja þetta 2 fundi byggðarráðs og 1 kynningafund þar sem mér sagt að þetta sé bara mjög flott og fínt og ok, gott og vel, en ég skil það ekki alveg þá. Mér persónulega finnst það að skipurit sveitafélags eigi að ekki að fara eftir mannavali hverju sinni eða hverjir vinna á sveitafélaginu eða hverjir vinna ekki á sveitafélaginu, heldur í þetta heildstætt að standa burt sér frá hverjir koma og hverjir fara. En mér finnst við vera í 3. skipti núna að breyta skipuriti Múlaþings af þessum ástæðum. Ég ætla ekki að greiða atkvæði með þessu en ég ætla ekki að koma í veg fyrir þetta en ég ætla að sitja hjá við afgreiðslu þessa máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson og við lokið máli Berglind Harpa Svavarsdóttir og óska eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Forseti, góðu fundamenn. Ég bara skínandi glöð með þetta getið sagt ykkur og það bara þannig og þetta alveg eins og við höfum verið að gera með sveitafélagi. Við vorum að sameinast og það sem við erum búin að vera að gefa skref fyrir skref að við erum með ákveðið viðmið fyrst, lögum línurnar, byrjum að starfa saman og erum alltaf að huga því að gera betur. Við erum búin að vera að laga til og auka svona fullnaðarafgreiðslu og varandi heimastjórnar og hvað með varafulltrú og allt, við þurfum að setja fleiri, við erum bara að þróa okkur í betra og betra sveitafélag. Þetta bara einn liðurinn í því. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson kom inn á auðvitað eins og fyrir þó nokkur síðan mann ekki nákvæmlega hvernig var varðandi breytingar, þá var nú Björn Ingimarsson sveitarstjóri og þá var farið í breytingar þetta á íþróttasviðinu og það í rauninni bara út frá faglegu starfi og og mannabreitingum sem hort, býtu nú þessi að hætta, eitthvað sem við ættum að skoða og gera betur og þá bara fólk kallað það ekki eins og að sé bara meiri hlutin eða pólitíkin, þetta bara faglegt fólk á þessum sviðum sem kemur saman og það akkurat þetta í rauninni fæðist út frá því. Þannig ég verð að segja það var tengt íþróttamálunum og svo var það nefnt atvinnu- og menningarmálastjóri, það náttúrulega bara einstaklingur sem að fara á eftirlaun og þegar fólk að stíga þessi skref þá alveg eðlilegt, býtu hvað getum við gert eitthvað til að gera til þess betra og svo núna bætist við 2 lykil starfsmenn sem eru að hætta sökum aldurs og þá verðum við bara að staldra við og bara býtu nú við og hvað gerum við? Auðvitað fáum við þessa lykilaðila og við erum ekki bara að breyta til að breyta. Við erum að fara í þessi skref til að gera enn betur.
Það engin að segja skipuriti sem var sett fram hérna 2020 sé bara eitthvað sem verða að halda sér. Ég held að við séum þetta öflugt sveitafélag og öflugt hvernig við störfum saman að því að við bara leggjumst á eitt og ekki bara pólitíkin, heldur bara sviðstjórar og allir, þeir eru með í ákveða hérna hvernig við lendum þessu. Og varðandi eins og breytingar sem hafa verið, það var atvinnum menningumál og stjóri, núna til dæmis eins og í skipurritinu, þá eru atvinnumál sem fara beint undir sveitastjóra, en leiðu segi það, þú veist, þá þarf að létta hans á sveitastjórunum og þá svona sviðstjóri stjórnsýslusviðs sem ef þetta væri bæjarfélagi, þá var þetta bæjarritari, þannig að sveitastjórun okkar mjög svona upptekin í einhverju svona pappírsvinnu og tölvuvinnu sem að öflugur í rauninu svona eins og bæjarritari getur auðveldlega seint. Þannig að það verið að nýta bara mannkostin líka betur. Þannig að þessi sviðstjóri stjórnsýslusviðs léttir meira undir sveitastjórunum. Sveitastjórun getur verið meira út í samfélagi, tala við atvinnulíf, íbúa og búin að vera mjög öflug í því undanfarið. Búið að lesa í öllum sundlugum byggðakjarnana með börnum og þetta bara, maður bara rosalega ánægð með þetta og það vilja allir hitta sveitastjóra sinn eða pólitíkina og fá að ræða málin. Þannig að mér líst rosalega vel á þessar breytingar og líka bara af því að sveitastjórun okkar hefur unnið þetta mikið með sviðstjórunum. Hvað þeim finnst, unnið þetta með fjármálastjórunum og Gulla og Óðni og þetta náttúrulega bara fólk sem hókið að reynslu búið að vinna mikið við þetta, var í allir sammenningun og veit hvernig við störfum, þannig að þetta bara reynslu og þekking þeirra sem við erum að nota í þetta, þannig að og svo eins með lykilatriði þarna launadeildin flutt frá fjármálasviði yfir á mannus- og þjónustusvið, þannig að það verið að ýta því meira saman sko að laun í rauninni tengist ráðningum og kjarasamningum og starfsmannamálum og við höfum séð það bara eins og með bara í dag, þú veist, að vera auglýs eftir starfsfólki, þá kannski hafa farið út einhverjar auglýsingar sem að kannski ekki alveg, þetta er svo strangt í dag, samkvæmt lögum þú veist eitthvað, þetta þarf eiginlega að fara í gegnum fagaðila á mannusviði, þannig þetta komið í dag og það bara mikill styrkur fyrir stjórnendur og það búið að bæta mannusviðið til þess að halda betur utan mannusviðin og við vitum alveg eins og með ráningar og mannuðin okkar að það fer stór hluti af okkar tekjum í þetta og það þarf bara að gera vel, haldu að vel utan fólk og gera þetta rétt og löglega og þetta fólk sem að flytjast þarna til og það eru allir á því að þetta sé rétta vegferðin. Þannig að við hér inni þráttur þessum pólitík og höldum þessu áfram að við náttúrulega erum ekkert að stýra og stjórna sjálf í hinn og þessu heldur bara fólki sem að sjá þessa málaflokka að það kemur með sveitastjóra að þessum breytingum og mér líst bara rosalega vel á það sem ég að lesa og það sem við höfum rætt Þannig að ég mun styðja þessa breytingar og til að það sé mjög til góðs fyrir okkar sveitafélag. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir í loki málsinu, einhver fleiri sem vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Þrösti Jónsson, gjör svo vel. Frú forseti, það eru góðir fundarmenn og konur. Ég alveg hoppandi hoppandi kátur með þessa breytingu og sérstaklega, það dó hún, sérstaklega þetta með þetta stjórnsýslusvið og það einn liður, það einlega 2 liðir það sem ég finnst sko mjög góðir. Það fyrsta lagi atvinnumálin komið þarna undir sveitastjóra bein. Það verið að gera þeim hær undir höfði og svo get ég ekki sleppt því að nefna þetta sko að það stendur atvinnumál, menningamál. Það ekki lengur atvinnu og menningamál. Þetta ekki sami hluturinn. En svo hitt líka sem eru þessir fulltrúar sveitastjóra sem eru hérna á Djúpavogi og í Kjötnánum að mér hefur alltaf fundist þeir einhvern veginn dingla í lausu lofti, nú bara þeir komnir þarna undir fast módel. Þannig að ég ánægð með þetta, ég ánægð með sveitastjórun okkar að hafa frumkvæðið að þessu og það bara alltaf svoleiðis að þegar það kemur nýr maður í brúna, þá það mjög eðlilegt að
hann vilji eða hún vilji stokka hlutina einhvað upp. Og hér verið að gera það. Mér finnst þess að tillögur afskaplega skynsamlegar og ég held að verið til eins góða vegna þess, ekki síst vegna þess að sko, ég bara veit það er oft í fyrirtækjum jafnvel að sko framkvæmdastjórar eru oft hlaðinir einhverju skriffinsku vegna skipuritið ekki rétt og ég held að það sé nákvæmlega sama hér. Við erum með sveitastjóra, þetta velvalinn sveitastjóri og við skulum nýta hann sem best og hann ekki vel nýttur í einhverju skriffinsku. Og ég gerir miklar, ekki væntingar, vonir framgang í atvinnumálum undir hennar stjórn. Það held ég sé verið svolítið stór breyting á næstu árum, en annars bara þakka þér fyrir. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið málsinu, fleiri sem vilja taka til máls undir þessu lið. Helgi Hlynur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, já ég hef svo sem ekki margar athugasemdir við þetta ég skipurit þannig en ég kem hérna út að Þröstur var að tala um sko þennan skýra greinamun á menningu og atvinnumálum. Það er ekki skýr greinamunum þar að öllu leyti sko. Fjórði faktorinn skapandi greinar er þar sem að vöxturinn er í atvinnumálum heimsins. Það er bara það er eitthvað sem skiptir samfélagi eins og okkar alveg gríðarlega miklu máli. Þar fyrir utan þá já, ég náttúrulega verð bara viðurkenna það alveg að ég pínu smeykur við að atvinnumálin fari undir bæjarstjórinn okkar. Mér finnst hún svolítið stóriðju miðuð og ég verð bara að segja það alveg hreint út sko. Hún kom úr Alcoa og það er bara eðlilegt að menn dragi dám af því umhverfi sem menn kom úr og þess vegna held ég að ég og þeir sem vonandi verða hér áfram í sveitarstjórn þurfi að hafa svolítið eftirlit í því. Ég vil ekki sjá hann enna stóraukninga á stórið í þessu sveitarfélagi. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson lokið málsinu, fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Frú forseti, ég veit ekki, ég hef kannski þetta setið setinu en ég kom upp að það er fullvissa sveitarstjórnar Helga Hlyn að ég skal hafa stjórn á Dagmari þegar hún fer að missa sig. Við skulum passa það að hún fari ekki fram á sér í einhverjum hugmyndum stórfæta uppbyggingu á okkur miðnaði. Ég veit að þetta róar þig og þú getur sofið rólega í nótt. Nei, ég kom aðalega bara til að vera með eitthvað en ég kannski svona ef við talum stjórnskipunar og breytingar, svona almennt bara breytingarnar, ég held að ég horfði frekar út hinsegin. Mér fannst við hafi verið of lengi að fara að gera breytingar. Það var alveg ljóst fannst mér þegar við kem hérna inn að það voru ákveðin atriði með samin þessi sveitafélagi þegar maður komið á stað einhver nýri stjórnskipan sem hefði alveg, menn átt að svo aðeins fyrir að hefði þurft að skilgreina betur. Bæði fyrir og svona sérstaklega skilgreina hlutverk betur. Menn voru dálítið svona hent saman og það voru margir sem voru með marga hatta, mörg hlutverk og svona að það væri svona, og mér finnst við bara að vera hægt og rólega, því að þetta er líka eitthvað sem, þú veist, menn nota oft tækifæri til að horfa á þetta. Þeir eru mannabreitingur annað. Það eru þetta kannski leiðilega að gera þetta þegar, þetta hefur alltaf áhrif á fólkið okkar, starfsfólki. Þannig ég hefði viljað sjá okkur komast aðeins fyrir í þetta, því að ég held við fáum bara meira út úr bæði starfsfólkinu og svona það hefur skýra hlutverk og þetta verður svona eitthvað betra og ég held að bara, og við erum bara að taka í mínum skref í rétt átt og svo má deilum hvort þetta er allt rétt sem við gerum en mér finnst bara mikið að við erum þó allavega, þetta er eitt meitlaðistegn. Stjórnskipulag sveitarfélaganna tala það alltaf verið eins, kannski gott að alltaf verið eins hrófla við því en við erum samt að óhrætt við að gera það sem teljum við verið til bóta sem ég tel klálega við sem að gera hér. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lokið málsinu, fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel.
Já, frú forseti og annað fundafólk. Bara taka koma því á framfæri að þó að ég ætla ekki að greiða atkvæði með þessu, þá er ég ekki að segja að mér lítist eitthvað illa á markmið og tilgang þessara breytinga. Mér finnst bara orðið svolítið, ég var að segja, kallað komískt eða svona umhugsunarvert að í hvert skipti sem einhver starfsmaður fer á aldur eða einhver segir upp störfum eða eitthvað að það kalli á að það þurfa að breyta skipuriti sveitafélagsins. Við erum búin að gera þetta núna einu sinni á ári á þessu kjörtímabili, breyta skipuriti sveitafélagsins að meðaltala einu sinni á ári. Mér persónulega finnst bara að skipurit sveitafélags eigi ekki að sveiflast eins og strá í vindi eftir því hvernig hlutinni gerast. Kannski er þetta orðin einhver breyting sem er lifa aðeins lengur en fyrir skipulagsbreytingar. Vonandi verður þetta bara með leiða til góðs. En ég sakna þess, þó að það sé kannski best að þessari breytingu staðið, að þetta sé aðeins ígrundaðra og pælt ekki út frá því að við séum alltaf að bregðast við einhverju sem er að gerast í starfsmannamálum hjá okkur, heldur að við séum bara að ígrunda þetta á heildstæðum grundvelli, burt séð frá starfsmanna vali hvers tíma. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson og lokið málsinu Hildur Þórisdóttir og óska eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Já, forseti og ágæti fundamenn. Ég er bara mjög ánægð með þessa tillögu og ég held einmitt að það sé góðu tímapunktur þegar að starfsmenn til áratuga eins og þeir tveir sem eru nú að fara á eftirlaun eru að fara að hætta, þá sé einmitt gott að gera breytingar tímalega eins og við erum að gera núna og ég tel að þetta muni styrkja okkur sem sveitarfélag og ég held að það sé til bóta einmitt að vera alltaf að rýna þessa hluti og skoða það bara vel og ekkert vera að hika við að gera breytingar því að starfsmannamálin eru bara svo óbúslega mikilvæg þegar við erum að vinna með stórt sveitafélag eins og okkar þar sem er bæði margir íbúar en ekki síður margir starfsmenn. Þannig ég held þetta sé mjög ánægð góða og ég held þetta muni styrkja okkar starfsemi. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir og lokið málsinu eru fleiri sem vil taka til máls undir þessum lið. Svo er ekki, þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna rétt upp hönd. Samþykkt með 10 atkvæðum, einhver sem situr hjá, einn sem situr hjá. Þá erum við komin í lið númer 4. Þjónustustefna í byggðum og byggðarlögum sveitarfélaga. Fyrir liggur bókun frá fundi byggðarráðs dagsett 28. október 2025. Þar sem uppfærðri stefnum þjónustustig í byggðum og byggðarlögum sveitarfélaga vísa til fyrri umræðu hjá sveitarstjórn. Eftirfarandi tillaga fyrir fundinum. Sveitarstjórn samþykkir að vísa þjónustustefnu í byggðum Múlaþings til síðari umræðu sveitarstjórn. Ég ætla að opna mælendaskrándu þessum leið einhver vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason. Fyrstanum funda fólk. Við erum undir þessu líku drög á áætlunni og ég held að þetta er svona dæmi áætlun sem kom fyrst þegar það var að fara að byrja að vinda, maður vissi ekki alveg hvað verið að leggja á okkur enn stefnuna svo að setja, en mér sjást mjög vel að með lesa stefnu að þetta er mjög upplýst, sérstaklega bæði fyrir starfsfólk og fyrir íbúa. Það sést aldrei svona hvað þjónustjórnin veita, hver bara ábyrgð á henni, hvaða markmið eru með árið til ás og ég held að þetta sé bara svona eitt af þessu fáum stefnum sem ég finnst svona við höfum þurft að setja okkur sem ég finnst bara vera sem að sé bara beina hagnýtingu af. Kannski eina er svona utanumhaldið, mér finnst svona þó þessi þjónustefna í byggðum og byggðarlögum sveitarfélaga að við séum að taka til 2 umræði í sveitarstjórn, við séum svona vel í lagt allavega. Það er örfá atriði sem er gerð krafa við fjöllum tvisvar á 2 sveitarstjórnum til staðsetningar eins og fjárhagsáætlun og annað. Mér er svona kannski dálítið vel lagt að þetta sé orðið svona mikið, en það er eitthvað sem kannski við þurfum að vinna líka með innviðaráðendur sem setti þetta á okkur. En að því ég var eins og ég bara mér finnst þetta að þessi þjónustefna sem er orðið til eftir fundi og annað, svo við þá uppfæra núna, mér finnst hún vera orðið plagg sem er bara töluverð noti og sérstaklega fyrir íbúa og það verið með nætti að prófa að lesa hana því að þarna er oft svar í þessar stefnu svar við spurningu sem maður fær oft bara hvað gerir ef á minkæðingamálum, þetta stendur bara það hver fer með það, hvaða markmið okkur eru og svona og annað, þannig að hver sem rífa gamla girðingar með það er alls konar hlutir að inni sem bara getur svarað spurningum íbúa. Þannig að ég held að við þurfum líka að halda þessu, það er ekki nóg að gera stefnu, hún líka á aðgengilega heimasíðan okkar og svona þannig að íbúa getur lesið hana. Ég held að það væri margt til gagns að gera það. Takk.
Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lokið máli sínu, eru fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, það eru góðir fundamenn og konur. Það róa mig alltaf að með þetta skjal að þetta er í rauninni ekki stefna heldur, þetta er, gleymið þess alltaf, þetta er þjónustu, þetta er stefna þjónustu stig, getur það verið kerfislegra nafn, en það er, sko, þetta skjal er mjög gott eins og Ívar Karl sveitarstjórnarfulltrúi nefndi þarna, þetta er mjög gott sem svona búllettinskjal. Þetta er yfirlit yfir þá þjónustu sem við veitum í sveitafélaginu. Þetta er ekki endilega stefna eins og ég lesa það og mér er illa við þessi stefnuskjöl sem lenda hon í skúfu og enginn fylgir þeim þegar uppi staðið. En ég eiginlega bara fagna þessu skjali vegna þess að það er vel unnið og þetta er mjög gott yfirlit yfir þá stefnu sem að þá þjónustu sem veitt er í sveitafélaginu og menn ætla að halda sig við að veita. Þetta er bæði fyrir íbúa, þetta er ágætis aðhaldsskjal fyrir okkur sem erum í sveitarstjórn og byggðarráði og víðar. Þetta er líka held ég mjög mikilvægt skjala þegar nú koma á kosningum fyrir nýja sveitarstjórnarfulltrúa að hafa. Geta sett sig inn í mál mjög hratt með að renni gegnum þetta bara ágæta skjal og ég er bara þakkláttur fyrir það sé komið. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu, næsta punktur er Hildur Þórisdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæti fundamenn, ólíkt mörgu sem kemur frá ríkinu það bara fagna ég þessu. Þetta er bara mjög góð samantekt sem að hjálpar okkur kjörnum fulltrúum, starfsmönnum og íbúum að hafa yfirsýn yfir hvaða þjónusta er á hverjum stað og eins og ég skildi þetta á sín tíma þegar þetta kom frá ráðuneytinu þá var þetta ekki síst til að taka saman hvaða þjónusta er í litlikjörnunum og það er alltaf gott fyrir okkur að hafa það mest að vinnan hefur á sér stað og nú er þetta skjal bara uppfært árlega og eins og ég sé fyrir mér þá er nú nokkuð líklegt, er það ekki rétt forseti að þetta fari bara áberandi stað á heimasíðuna þannig að þetta verði bara mjög aðgengilegt fyrir íbúa. En þetta er bara mjög góð vinna og auðvildar yfirsýn mjög. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir lokið máli sínu, fleiri sem vilja taka til máls. Svo er ekki, þá tökum við tillöguna til samþykktar, þeir sem samþykkja þetta réttbönd. Samþykkt samhljóða, ekki rétt, jú. Það er þá samþykkt samhljóða. Þá erum við næstu komin í leið númer 5, ímynd Múlaþings. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, voru óska eftir að settur verði dagskrárliður sem heitir ímynd Múlaþings. Þetta er lagt hér fram til kynningar og það sem að Þröstur óskaði eftir umræðinu, þá ætla ég að gefa honum fyrst orðið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Þið getið raðað ykkur í mælendaskrá meðan. Fleiri sem vilja komast í röð í mynd Múlaþings. Já, forseti, þannig að gott fundarfólk. Það var eiginlega svolítið svindl hjá mér að setja þetta á dagskrá. Það er ekkert langt síðan ég setti annað mál hér á dagskrá þar sem að undir nafninu Hjarta, þar sem að var svona hugmyndum að menn getu komið upp í lok sveitarstjórnarfundar og rætt sín hjartans mál í sveitarstjórnarmálum. Á því voru ýmsir gallar í framkvæmd sem ekkert við það að tuga en þá einhvern veginn svona, ég veit ekki, þetta var kannski smá púki að koma þá með einhvað svona eldhúsdags umræðu mál, ef svo mætti segja. En tilefni kannski til þess að þetta varð eins og kemur fram þarna í fylgiskjali eru ummæli ágætsráðherra Suður Reykjavík á fjármálaráðstefnu sveitarfélagana. Þar sem að hann lýst okkur eitthvað á þá leið að við værum eða öllu heldur, hann tók á öfugt, það var sem sagt litla sveitarfélagið með stóru virkina við hliðina á stóra fátæka sveitarfélaginu. Og
það svona mátti heyra saumnál detta í röðum okkar múlaþingsmanna og fljóstælinga og einnig sætur og aftar sátu fjarðabyggðarmenn og þeir héldu niður í sér hláturinn. Þannig að, en ég held nú að ráðherra hafi nú verið að segja þetta svona meira á léttunótonum, annað sambandi við sameiningar sveitafélaga, en samt öllu gamni fylgir alvara, vegna þess að þetta kannski viðhorfið sem maður sér eða heyrir oft sunnan heiða, að þessi sveitafélög út á landi, þetta eru svo miklu þurfalingar sko, og þeir eru alltaf að skæla og væla yfir einhverjum vegum og jarðgöngum og guð má þetta hvað. Þannig að ég fór bara að hugsa sko, þetta virkilega þannig að ímyndin af okkur sé svona á milli hvítána ekkert alltaf góð. Þá ekkert endilega að tala múlaþing frekar en önnur af þessum mannfærri sveitafélögum í landinu. Og ef svo að þá þurfum við að breyta því. Gefum við aðeins nokkur sekundur, komum við gleru honum. Og þetta sko, þetta komir eiginlega ennþá meira að hugsa um daginn þegar þessar fréttir bárust af þessari, hvað við kalla þessari árás á nýsköpunarfyrirtæki Norður og Akureyri og Ólafsfirði, þar sem er búin að berjast árum saman við að koma því á koppinn. Flott fyrirtæki út af einhverjum tengslum, einhver staðar sem einhver tíma voru, þá að leggja það fyrirtæki á hliðin, og þetta er svona, ég bara ótta svolítið stjórnvöld, hvernig haga sér gagnvart okkur. Og álit stjórnvalda fer svo í fjölmiðla og fjölmiðlarnir smita því til almennings og þetta er svona nánast skemmdarverkastarfsemi. En ekki það hins vegar að við getum gert mjög margt til þess að bæta okkar ímynd, og nýverið hefur Múlaþing birt auglýsingar sem eru svona til þess ætlaðar að laða að fólk til búsetu hér, fjallaðum hvað gott að búa hér, og þær eru bara fínar. Ég hef ekkert út af þessar auglýsingar að setja, fyrir utan það að það er svona kannski byggja upp, hvað maður að segja, þjóðernisvitundina í okkur Múlaþingsmönnum og konum, en það er ýmislegt sem sko má samt betur fara í þessum málum, og þar kemur kannski að atvinnumálunum. Við erum, og við skulum bara viðurkenna held ég sko, að það þarf að gefa í atvinnumálunum, og ekki síst niður á hinum fornfræga stað Seyðisfirði, þar sem að útlitið er nú bara ekkert allt og gott núna, en ég held að það útlit sé eins og það núna sé tímabundið, og ég er mjög bjartsýnn fyrir hand Seyðisfjarðar, vegna þess að það hefur bara sýnt sig, og það er kannski einhvað sem mann þurfa að gera meira út á, að ákveðin hópur fólks og í vaxandi mæli erlendir ríkisborgarar sem búið í miklu þéttbýli og miklum þrengslum og kannski bara dreymir eðlilegra umhverfi. Ungt fólk, það hefur sýnt vilja til þess að búa á stöðum eins og Seyðisfirði. Og það kannski vita ekkert svo margir, það eru kannski 1000 manna þarna úti sem bara vita ekki einu svona að því að Seyðisfjörður eru til. Þannig að það er eitt, en svo þurfum við líka að vera bara mjög svona, hvað maður að segja, við þurfum að byggja upp sjálfstraust sem sveitafélag. Við eigum alls ekki að vera eins og það sem ég kalla skammarið dvergleiðtogar Evrópu skælandi utan í Donald Trump. Við eigum ekki að vera heldur þannig sem sveitafélag utan í ríkisvaldinu. Þannig að við eigum að taka frumkvæði, við eigum að standa alveg klett föst á okkar, og ef okkur mislíkar einhvað, þá förum við ekki með neinu fleiri fyrir stjórnvöld. Við bara segjum það beint í andlitið það. Og við erum alveg í stöðu til þess. Og
ég held að sko, þetta þarf eitthvað að breytast í þessu, ég er svo sem ekki meina en að patentlausn á því en ég vil opna þessa umræðu ef mann vilja að tala þetta og eitt af því sem að við þurfum að hugsa alltaf, það er það að hver er samkeppnisstað okkar, gagnvart öðrum sveitarfélögum í landinu og hvernig bætum við samkeppnisstöðu okkar með nýnæmi. Það er talað með þessu nýsköpun að gera, þú þarft til þess að koma einhverju nýju á markað og fá það í sölu, þá þarft að sína fram á einhvað nýnæmi. Menn fá ekki styrk í nýsköpunarsjóði öðruvísi eða hvað þetta heitir hérna sögðu frá, öðruvísi að geta sínt fram á þetta orð nýnæmi. Og við þurfum að hugsa sem erum hér í topnum á stjórnkerfinu, við þurfum að leggja hausinn dálítið í bleyti og finna þetta nýnæmi og ekki bara 1, heldur 2 eða 3 sem gerir það meira aðlaðandi að búa þetta. Svo er bara eitt sem við þurfum að bara umræða sem þarf að taka sko. Það er talað mikið um það þarf að fjölga. Það var daginn þá var eitthvað, við voruð með 10. bekkingar í Egilsstaðaskóla með mjög skemmtilega sýningu sem hét eitthvað, þetta var svona eitthvað umhverfið, nánast umhverfið og tillögur hvað þetta að gera þar og mjög gaman að skoða líkonum fleira. Þetta var líka fyrir ári síðan eða 2, ég man það ekki og ég mætti þar. Ég var svolítið hissa þegar ég var að tala við þetta unga fólk hvort að vildi að hér væri stærra samfélag. Nei, alls ekki. Við vildi hafa þetta eins og þeir. Þannig að maður er að berjast hérna alveg að hæla hnakka að stækka þetta, að fá samfélagi stærra þannig að þjónustu getur verið meiri en svo er kannski bara stór fólk sem bara kærir sig ekki það. Það er bara kannski byrjunum umræðan sem við þurfum að taka. Viljum við stækka og hvað viljum við vera stór? Setja okkur þessi mörk og reyna að skynja hver þau eru. En ég bara vona að menn vilji ræða þetta vegna þess að ég held að þetta sé mikilvægt mál að þessi ímyndarsköpun fyrir velmegun sveitarfélags. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson og lokið málsinu, næsti pontur Ásrún Mjöll Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Ég vil byrja á að þakka sveitarstjórnarfulltrúa Þresti fyrir þessa litlu laumu, fyrir að að því að hann fekk ekki hjartað inn að koma með þetta og gera okkur hinum kleift þá aðeins undirbúa okkur. Ég held að það sé bara gott. En ég tek undir að orður á þeirra Múlaþing voru bæði klaufaleg og ósmekkleg. En mér finnst samt að við getum nýtt þau sem ákveðin speil, tækifæri til að skoða hvernig við sjálf lítum á okkur og hvernig við viljum að aðrir sjá okkur. Þó orðin endurspegli vissulega ákveðna stjórnkerfislega sýn á landsbyggðina sem við eigum hiklaust að berjast gegn. En ímynd byggist ekki á orðum annara, heldur á því hvernig við berum okkur, hvað við gerum, hvað við stöndum fyrir og hvernig við tölum okkur sjálf. Ef við tökum undir frásögnina fátæka sveitafélagið með því að verja okkur eða sína reiði, þá styrkjum við í raun þann frásagna þráð. En ef við mótum meðvitað áfram jákvæða sjálfsmynd, byggða á styrkleikum okkar, þá breytum við umræðunni. Múlaþing er ekki fátækt sveitafélag. Það er stórt, fjölbreytt og lifandi samfélag. Hér eru fjöll og firðir, sveitir og sjávarbyggðir og hér býr fólk sem heldur uppi, næstu í heilum landsfjórðungi og ef ekki meira til. Styrkur okkar felst í fjölbreytileikanum, í samspila atvinnu, menningar og náttúru. Við erum sveitafélag tækifærana, eins og Þröstur hefur komið inn á, og við eigum að tala okkur sem slíkt, með stolti og trú á einn framtíð. Við getum líka aukið sérstöð okkar með því að leggja sérstaka áherslu á sem skiptir raunverulegu máli, lífsgæði, mannlíf og velferð. Hugsum okkur að Múlaþing verði þekkt fyrir framúrskarandi og framsækið leik- og grunnskólastarf og barnvæn samfélag til dæmis. Þar sem líðan og velferð barna í algjörum forgrunni og fjölskyldur finna raunverulega fyrir stuðningi, nálægð og samfélagsanda. Slíkt gerist þó ekkert að sjálfu sér. Það krefst fjárfestingar í fólki, fagmennsku og launum. En það er í raun besta fjárfestingin sem sveitafélag getur gert, að tryggja börnum og fjölskyldum gæði og umhyggju sem skapa grunn að sterkari framtíð.
Sameiningin sem við höfum gengið í gegnum hefur ekkert verið án áskorana, en hún hefur skapað burðarás fyrir framtíðina. Hún hefur sýnt að við getum byggt upp traust, samvinnu og kerfi sem að virka. Það er merki styrk en ekki veikleika. Þannig eigum við að mæta þessum orðum. Ekki með vörn, heldur með framtíðasýn. Hvernig sýnum við fram á mikilvægi Múlaþings? Hvernig aukum við áhrif okkar, sýnileika og sérstöðu? Við mótum ímynd með aðgerðum með því að standa saman, tala vel samfélagið okkar og halda áfram að byggja það upp á stolti. Við erum ekki vesalingar sem heimta lúxus. Við erum fólk sem vinnur af einurð og elju að því að gera þetta svæði að betri stað fyrir alla. Og ef einhver vill sjá hvað raunverulegur auður þá þarf hann bara að líta í kringum sig hérna, á landið, samfélagið og fólkið í Múlaþingi. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir loki máli sinu, næsti pontur Hildur Þórðarsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágæti fundarmenn, bara góð umræða og þakka bara Þresti Jónssoni fyrir að hafa sett þetta á dagskrá því ég held að sé full ástæða til þess að ræða þetta. Innviðaráðherra, ég held að hans orð kannski endurspegli fyrst og fremst vanþekkingu og ég held að við ættum bara að bjóða hann velkomin í okkar góða samfélag, koma hér og sjá það bara með einu augum hvað við höfum upp á mikið að bjóða. Ég fagna innilega þessum auglýsingum sem að hafa verið núna í umferð undanfarið og verða áfram þar sem að dregið saman á bara mjög fallegan hátt hvað samfélagin okkar bara yða af grósku, menningu og bara svona þessum nánu böndum sem að einkenna lítil smærri samfélag og þetta sé ég ennþá betur því ég fæddu upp alveg í Reykjavík og þekki hvernig að alast upp þar versus að búa í litlu plássi við sjávarsíðuna og ég veit bara eins og ég hef oft sagt, ég veit ekki betri stað til þess að alveg börni mín og ég held að við séum öll sammála því sem að sitjum hér og það er mjög gott að við segjum bara frá því hvað varðar innviðin okkar þá erum við ekkert að fara fram á neitt luxus, það er bara rangt að tala eðlilega innviði, vegi, brýr, jarðgöng sem eitthvað luxus. Það er bara eðlileg krafa að fólk komist á milli staða. Ríkisstjórnir, já, ég ætla nú ekki að dæma þá sem núna, hún svo nýtekið við en allavega þær sem hafa undangengið hafa brugðist landsbyggðinni og ég held að það sé lag að gefa þar í og gefa okkur tækifæri til þess að verða enn sterkari því við erum að skapa gríðarleg verðmæti hér eins og svo oft hefur komið inn á og ég held að þeir sem búa fyrir sunnan og vinna þar í stjórnkerfinu þurfa átt að sjá því að við erum sterkari saman, sterk landsbyggð og sterk höfuborg þannig að þetta er bara eðlileg krafa að hér komi betri brýr, betri vegir, jarðgöngin komi sem að eru tilbúin, hönnuð og allt það og menn fari bara átt að sjá því að þetta spila saman. Það græða allir á því ef að landsbyggðin eflist því að það eru ýmis vandamáli Reykjavík sem beinlinnis bara hafa orðið vegna þess að landsbyggðin hefur ekki verið byggð upp með fullnægjandi hætti eins og við höfum séð til dæmis séð nágrannum okkar í Færeyjum eins og við höfum oft komið inn á. En ég fagna mjög þessum auglýsingum, ég finnst það bara vandar og velgerðar og draga saman bara fegurðuna á hverjum stað og við höfum einmitt að halda því á lofti sem að við getum verið stolt af eins og Ásrún kom inn á í sinni ræðu því það er fjölmargt. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórðarsdóttir loki máli sinu, næsti pontur Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góði fundarmenn. Það er ímynd Múlaþings. Þetta er bara góð umræða, ekki spurning og þetta er bara svona minnir mann á í rauninni svona sömu umræðu og sömu baráttu sem við bara svona á Austurlandi höfum verið að herja á nema nú tölum við fyrst Múlaþing og svo byrja maður á því og svo fer maður náttúrulega í stærra samhengi líka en eins og með Múlaþing að við náttúrulega vorum svo sem að stikla á þau líka áðan eins og þróunin á skipuriti og hvað við erum bara búin að komin langt frá sameiningu og hvernig fólk svona hverjir vita af því og hvernig fólk svona skynjar það. Mér finnst að íbúar skynji það bara mjög vel í þessum byggðakjörnum hvað við erum í rauninni orðin öflug á því að stíga þetta skref
og við þurfum auðvitað að kynna okkur og ég svona fagna þessu kynningar átaki sem að var farið í og mér finnst þetta svona notaleg myndbönd og það sem þetta gerir er að þetta sýnir bara hvernig lífið er hérna og ég held að þetta sé bara rosalega mikið í dag svona. Ég bjó nú fyrir sunnan þegar ég flutti nú hérna austur og fór nú í Kringlun og Smáralindin og þetta sko en maður verður alveg uppgefinn bara á umferðin og umferðarnútunum að þetta er náttúrulega gríðarleg lífsgæði að búa hérna. Gríðarleg lífsgæði að búa á landsbyggðinni og í Múlaþingi og að fólk bara svona sér það svo auðveldlega í svona kynningar myndböndum. Bara að þú veist, búa á litlum stað, labba í leikskólan, fá leikskólapláss. Hér höfum við náttúrulega bara lagt áherslu á það og bara búin að standa okkur vel í öllum Múlaþingi að bjóða upp á það. Þetta er í rauninni með ólíkindum að maður bara átti sig ekki á hvernig fólk bara á suðvesturhorninu bara kemst af að vera ekki með pössun. Og þannig að að því að lífsmunstri er orðið þannig að það er ekki ömmur og afar á sama heimili, þau eru bara á tenni og veist, þetta er bara orðið streð. Og mikið svona streita í fólki og ungt fólk bara búið á því andlega og það er bara einhvern veginn, hér eru lífsgæðin og bara svona meiri rólegheit, stutt í alla þjónustu og það er það sem er. Og eins og með fasteignaverð, hér vorum við nú að tala að það hefði nú farið upp og fasteignaverð er náttúrulega mun læra hér heldur en á suðvesturhorninu. Þannig að þú farið meiri í lífsgæði, þarf kannski ekki verið í fjölbýli og þannig að þetta er bara allt sem við þurfum að kynna meira út á við og en svo er það líka eins og maður hugsa til þess bæði eins og Þröstur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi kom inn á áðan ég held að það heiti Heimabyggðin mín þetta verkefni sem að 10. bekkur er með held ég árlega og reynir að fá okkur í heimsókn. Það er rosalega gaman að fara þarna og ég fór líka og leit yfir þessi verkefni og þetta er mjög skemmtilegt að heyra hvað þau segja og hvað þau vilja svona með heimabæinn sinn. Og það er gaman svona líka frá að segja þetta því að maður við höfum þurft að, svona landsbyggðin svolítið verið í vandræðum með til dæmis að fá lækna eða bara heilbrigðismennta starfsfólk eða bara sérfræðinga í ákveðnum svona bugum og það hefur verið bundið svolítið við læknana og maður sér það hér að við fáum læknana heim sem hafa alist upp á svæðinu á Austurlandi og það er rosalega dýrmætt og það var einmitt ég held að það hafi verið fyrirlestur í rauninni hjá Byggðastofnun á Breiðdalsvík, það var einmitt fyrirlestur sem kom inn á það og mér var svo magnað, maður var svo hugsi eftir það og þetta er alveg rétt, maður elst upp kannski á svona minni stað og maður man eftir því bara hvernig manni leið manni vel, voru íþróttir, var þetta gott samfélag og einhvern veginn allir héldu utanum alla og svona og þá þegar fólk er búið að mennta sig þá vill það þegar það fara eignast börn, það vill flytjast í þetta samfélag. Þannig að þetta er bara alveg eins og að tala við þessa krakka í 10. bekk. Þannig að skipti máli bara við hugsum vel hvort annað og ég tel svona þessi minni samfélag hafi meiri tækifæri til dæmis til að hugsa utanum, eins og eldri borgara og ef einhver kannski eru mikið heima við þá fer þetta síður fram hjá okkur eins og kannski stórum stórum byggðarlögum. Þannig að ég tel að sé margt rosalega gott við að búa einna. En auðvitað getum við gert betur án þess að stækka þetta of, eins og sumir segja, vilja kannski ekki vera ofstóri, en til samt að auka lífsgæðin þá þurfa að vera til dæmis eins og með beinflug. Það myndi auka lífsgæðin verulega. Við þurftum ekki alltaf að vera að fljúga með dýruflugi suður og þannig að við þurfum að halda því áfram að hugsa í stórumyndinni. Alveg sem að tala Múlaþing, hvort þessi Múlaþing eða önnur sveitafélag á Austurlandi, við erum gríðarlega mikilvæg öll í heildinni að vera Austurland og erum ekki nema 2,9%. Og þá verði ég náttúrulega að þú veist, eins og þessi barátta okkar með efnahagsumsvif Austurlands, það er náttúrulega að benda á þetta og hversu fá við erum og maður er náttúrulega svektur yfir því þessari þróun að fá færri þingmenn út af því að maður þráttur þessa þingmenn núna að það fáum við ekki nægt fjármagn hingað í innviðu uppbyggingu og við notum auðvitað rökin með alla þessa verðmætasköpun sem verður til og hvað við verum mikilvæg fyrir ríkið og tækifæri til enn frekar verðmætasköpunar
Og þetta bara fjármagn sem við viljum fá hérna til að byggja upp innvið og fleira, þannig að okkar íbúðum líði vel. Og við höldum áfram að vinna, stunda atvinnu og skapa sér verðmæti. Þannig að við verðum að halda áfram og þar Múlaþing líka mikilvægur slekkur í því. Að því að Múlaþing eins og við vitum, eins og að því við erum alltaf að tala þessar útflutningstekjur, að Múlaþing náttúrulega tekur á öflugan þátt í því með síni orku framleiðslu í okkar landi. Þannig að við erum að taka mörg skref eins og fórum yfir á fastendagjöldin af orkumammerkjum og svo margt í gangi og líka bara í þessari barátt okkar fyrir eða við erum faglega að reyna að koma með fagleg gögn með efnahagsumsögin og það að verða til bara uppfærð greining sem við getum farið að birta. Það er bara að detta í hús núna tölur frá ráðgjafafyrirtækinu Analytica og við höldum þeirri baráttu áfram. Við erum náttúrulega eins og Egilsstaðaflugvöllur, líka gríðarlega mikilvægur, hann náttúrulega í forgangi samkvæmt flugstefnu Íslands og þetta með ólíkindum hvað við höfum þurft að bíða og þetta svona innviða uppbygging skiptir gríðarlegu máli. Þannig að flughlað og þessi lykkja og þetta bara skiptir máli upp á flugöryggi en svona samhliða þá verða til tækifæri og meiri flugumferð eða þá verður að vera eins og með beinaflugið, það hefur verið talað að sé ekki nóg mikil hótelrými í gangi bara upp á heilsársstarfsemi. Við horfum núna náttúrulega upp á eins og miðbæjarskipulagið, núna landsdólpi komin í gott húsnæði og þá getum við farið af stað, við þurfum og ég hvet líka, við höfum verið því og hvet sveitarstjóran enn frekar til þess að vera í öflugu samtali við fjárfesta og þá sem vilja fara af stað og allt svona öll þessi samlegð, aukin hótelrými, fjárfesta þannig að verður svona ákveðnir innviðir þannig að við getum líka tekið skref eins og með beinaflugið. Það mun gera líka mikið fyrir íbúa. Þannig að en auðvitað okkur hefur ekkert fjölgað mikið en það eru gríðarleg tækifæri og við þurfum ekkert endilega að verða rosalega mörg. Við þurfum bara að koma vel á framfæri. Tækifærin sem eru hérna, allt sem við erum að gera, lífsgæðin sem eru hérna og ég tel að við séum bara í góðri vegferð þar og höldum því áfram. Takk. Einar Freyr Guðmundsson hefur á skættra takta málskjörsvel. Virðulegi forseti, góðir fundarmenn, ég vil byrja á að þakka sveitarstjórnarfulltrúa Þresti Jónsssyni fyrir að setja þennan áhugaverða lið á dagskrá fundarins. Eins og við var að búast, kannski, allavega í mínum huga, þá hefur umræðan farið víðan völl og undir flest get ég tekið. En mér langar að koma með svona aðeins annan vinkil á þessu umræðu, þá til viðbótar, ekki það að ég sé ósammála því sem hefur svona að meginstefnu verið fjallað hér í dag. En það í rauninni dæmum bara sannkallað ímyndarmál sem að ég hef lengi svona velt fyrir mér en hef aldrei kannski viljað beita mig sérstaklega fyrir því vegna þess að þetta algjört ímyndarmál og ekki forgangsmál. En það varðar heiti ákveðina embætta og stofnana innan sveitarfélagsins. Það í fyrsta lagi kannski starfsheiti sveitarstjóra sem að ég tel að ætti að breyta í bæjarstjóra og saman með sveitarstjórn ég tel að það væri til bóta að kalla þetta bæjarstjórn og þá yrðu við bæjarfulltrúar. Þetta tel ég að gæti orðið valdeflandi fyrir okkur, sérstaklega í svona þessu samtali við íbúa og stjórnendur milli Hvítána eins og Þröstur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi komst að orði og þetta eitthvað sem að kostar ekki neitt. Þessu getum við breytt og ég tel að þetta myndi strax auka vikt til dæmis okkar ágæta sveitarstjóra þegar hún kemur fram í fjölmiðlum þá væri hún ekki sveitarstjóri eins og við séum ykkur sveit, við erum stórt fjölkjarna sveitarfélag, landfræðilega næst stærsta landinu og 11. fjölmennasta sveitarfélag landsins og á sama tíma spyr maður sig þetta hvernig þetta í öðrum sveitarfélagum og svona. Þetta auðvitað á alla vegu í sveitarfélagunum sem eru líka okkur að stærð og íbúafjölda en nærtækast auðvitað að horfa til Fjarðabyggðar og þar bæjarstjórn og þar eru margir byggðakjarnar, þar eru sveitir
þannig að þau rök sem að mér fannst vera notuð sko á sínu tíma fyrir þessu orðavali, sveitarstjórn og sveitarstjóri, að því við værum svo dreifbýl hérna, það eru allavega einu rökunum sem ég hef heyrt svona telt fram, mér finnst þau ekki halda vatni að minnstakosti í samanburði við Fjarðabyggð og varpa þessari hugmynd minni því hér upp til ykkar, til frekari umhugsunar, kannski umræðu, en ekki endilega þessum fundi, heldur bara þegar þeir eru búin að melda þetta. En ég þakka fyrir mig í bili. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson og skattur hefur lokið málsinu. Næst tekur til máls sveitarstjóri Dagmar Stefánsdóttir Kjörsvæl. Fleiri sem vilja setja saman mælendaskrá. Virðulegi forseti, gott fundafólk. Mér langaði að nýta tækifærið að því að þið voru mörg sem að komið aðeins inn á og ræddu þessar auglýsingar sem eru farnar í lofti frá sveitafélaginu og ég ætlaði bara að nýta aðeins tækifærið og nikka betur á því að þetta er vinna sem er búin að vera í gangi lengi og er hluti af stærri vinnu sem er í gangi hjá sveitafélaginu sem að kallast Rödd Múlaþings, þar sem er verið að reyna að ná svona utanum bara allt efni í rauninni sem að frá okkur fer og við erum að reyna að setja svona ákveðin stimpil á okkur, útlit, ímynd og já, svona þessa rödd og það sem við stöndum fyrir. Þetta er mjög stórt verkefni og búið að vera í gangi núna í nokkur ár, nánast bara frá sameiningu er þetta búið að vera í einhverju þróun en við erum svona að sjá svolítið eitthvað koma út úr því núna og það byrjar svolítið með þessum auglýsingum sem að mörg ykkar hafa eflaust tekið eftir á samfélagsmiðlum. Ég vil nýta bara tækifærið og hrósa starfsmönnum sem að hafa svona staðið í stafni þessa verkefnis. Það eru fyrst og fremst kynningafulltrúi og skrifstofustjóri sem að hafa svona verið hérna eins og ég segi, í stafninum á þessu verkefni og það er meira eftir. Mér langar líka að nota tækifærið og þakka þeim íbúum sem að tóku þátt með okkur í að búa til þessar auglýsingar. Og þess að var svo skemmtilegt var að það voru engin handrit, það voru engir beðnir að segja neitt. Það voru bara spurningar og fólk var bara að lýsa sannarlega sinni upplifun að því að búa hérna. Og mér finnst það svo skemmtilegt og að það var alveg sama í hvaða samfélagi okkar var tala við fólk, að það voru einhvern veginn allir að tala þessa samstöðu, öll þessi tækifæri og bara hvað munum líður vel að búa hérna og mér finnst það gífulega jákvætt. Mér finnst líka skemmtilegt að ég hjó eftir því í máli þeirra sem að hafa komið hér upp að það voru flest allir sem að nefndu í sömu andrá Múlaþing og tækifæri og það er einhvern veginn það sem að einkennir okkur svolítið og það er gaman að segja frá því að ef þið farið til dæmis inn á heimasíðu Múlaþings að þá er búið inn á Facebook síðu Múlaþings að þá er búið að afhjúpa þar svona nýtt slagur fyrir sveitafélagið sem er einmitt uppspretta tækifæra. Af því að mér finnst það að vera svo lýsandi fyrir okkar sveitafélag og þann karakter sem að hér býr að það er endalaus uppspretta af tækifærum. Bæði fyrir fólk sem að vill gera eitthvað nýtt í atvinnulífinu eða eignast börn, það er gott, þetta er badgott samfélag, það er endalaus uppspretta tækifæri. Þannig að mér finnst þetta jákvætt og mér langaði bara að koma þessu að. Takk fyrir. Sveitarstjóri Dagmar Stefánsdóttir og lokið málsinu næstur í pontur Helgi Hlynur Ásgrímsson og eftir honum Þröstur Jónsson. Forseti, annað fullt af fólk. Já, þetta er skemmtileg umræða og vonandi gagnleg. Fyrst hjó eftir því þegar Þröstur kynnti málið að ég hafði gaman að því að hann varaði okkur við að þjóðrembingi og við þessar auglýsingar getu ítt undir hann og það var skemmtilegt komandi frá miðflokksmanni að sá vinkill að en það er hins vegar alveg rétt að þessar auglýsingar það er af því að það var ekkert handrið tökina þá dregur það svolítið fram sérstöðu hvers byggðarlags og til dæmis er ein auglýsingin þar sem að rættir við vinkonum mína Elínu Elísabetu þar sem hún talar að Borgarfirði sé svo mikið þolinmæði gagnvart sérvisku
Eyþór getur örgulega vitnað það er vel að tekja á móti honum þegar hann kom. Hún var nú aðalega að tala sko nýja íbúða, menn getur flutt inn sko. Hún fórseti var að halda fram að ég var í sérvitum, það náttúrulega ekki rétt. En hérna, þegar við erum að hugsa ímynd, þá þurfum við að horfa á það fyrir hvað viljum við standa, hvert viljum við fara. Ekki bara hvar erum við og hérna Berglind Harpa kom hérna aðeins inn á hlut sem hún kemur stundum inn á, verðmætasköpun á Austurlandi, sem gott mál og bara hérna að gera að halda því til haga. En við þurfum að hafa egg í fleiri en einni körfu sko. Við þurfum að byggja upp hluti sem eru ekki bara frumframleiðsla til útflutnings. Við þurfum að eins og sveitarstjóri kom inn á, við þurfum að stækka hótelgeiran svo við getum fengið beint flug inn á Austurland. Við þurfum að horfa á fjórða geiran, skapandi greinar, nýsköpun, og við þurfum að hafa einhvers konar inniræktun og grænmeti á okkar svæði. Það er þyngra en tárum taki að allir veitingastæðir á Austurlandi sem að sko segja að við erum með hráefni úr nærsamfélaginu, þeir eru með eitthvað grænmeti úr Vallanesi sem að útiræktað, sem mjög gott mál. Sumir eru með wasabi eða einhverju einni uppskrift sko, en við höfum ekki aðgang að grænmeti á Austurlandi. Þetta er einn möguleikin sem við þurfum að horfa rosalega á og þetta myndi styrkja okkur sem samfélagi mjög mikið að hafa. Við þurfum sem sagt, sem ég að segja að við þurfum að horfa aðeins víðar heldur en bara á frumframleiðslu og útflutning. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Finnur Ásgrímsson er lokið máls með sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson og skal eftir að taka til máls. Já, frú forseti, hann gott fundafólk. Ég gerum ekki grein fyrir það að þetta er svona skemmtilegt. Og mikið fyrir hann, bara takk fyrir að taka vel í þetta og bestu þakki fyrir það. Sko, það er ýmislegt sem búið að koma fram og mér langar svona aðeins bara hlaupa yfir nokkra hluti. Sko, Berglind Harpa kom hér upp aðan og talaði þetta að vera búið fyrir sunnan og komið svo hingað. Og þegar nú fundur í opinni útsendingu þá langar mig til þess að mismóta þess aðstöðu líka til þess að einmitt að tala þetta vegna þess að ég hér borinn og barnfæddur og var hér fram til 16 ára aldurs og dreymdi alltaf það eins og hún var að lýsa að koma aftur vegna þess að ég man að mér leið vel í sveitinni. Ég var eins og bara orðinn svona venjulegur fjölskyldufaðir upp í Mosfellsbæ sem þeyttist niður í bæ og beið í biðröðinni í trafíkinni og tilbaka aftur og það vantaði eitthvað í lífið og ég bara fann það sem að beið í biðröðinni og þá bara lokaði maður augun og maður sá bara dalinn fagra. Þetta dreymdi mann mörg ár þangað til og ég sá aldrei fram á að ég myndi nokkuð til að gera þetta bara og það er ekkert út að mennta hroka enn sína en bara ég þannig menntaður og þannig starfandi að ég sá ekkert tækifæri í því að fara austur, ég þá bara að fara að gera eitthvað allt annað. Það var náttúrulega örugglega möguleiki en ég hafði gaman að því sem ég var að gera. Þannig að ég sá þá eina leið að búa til atvinnin í kringum mig og fara svo. Og það gerði ég og starfaði við það enn í dag. Því kominga,
það sem var fyrst mest hissa á fyrir utan fasteignagjöldin, það var það að ég flutti hér með annað barnið mitt og hvað var rosalega gott að vera með barnið og bjóði þó í mjög barnvænu samfélagi fyrir sem Mosfellsbær, það bara mjög fínt að vera, það var bara ennþá betra að vera hérna. Öryggi var algjört og einhvern veginn samfélagi var þannig að þetta var bara einhvern veginn svo afslappað allt. Þannig að þarna eru bara ákveðin verðmæti sem við verðum að halda á lofti. Og sjálfur því kom ég hérna austur, mér leið eins og ljón sem hafi verið sleppt upp búri, ég bara eiginlega kannski gekk á langt stundum á svona fyrstu vikurnar. En hann svona í gamni, nokkri hlutir hérna sambandi við atvinnumál og uppbyggingu, eftir að þessir véfengi eða bara válegu atburður hafa gerst í Grindavík, þá held ég að menn sé að vakna upp Suðvestanlands við vondan draunum það að stærstur hluti af þjóðin hann býr á sama svæði. Og í því ákveðið tækifæri okkar líka að hamra á því að þetta einn af fáum stöðum á landinu, ef bara ekki sá eini, sem ekki á eldvirkusvæði, plús það hafa nóg landrými. Þess að hér gríðalegt landrými, sérstaklega út allt hérað. Veðursældin eitt sem að maður má gera grína því, en hún bara betri hérna. Það bara betra veður hérna, jafnaði, bæði á veturum og sumri. Og svo mætti lengi telja. Mér átti gaman að það með hérna sveitastjóran versus bæjarstjóran. Og ég fór nú að hugsa að því að ég var að tala nýnæmi, hvað með hérna því við heitum Múlaþing, þingstjóri og þingstjórn eða svo bara í gamalkunna hreppur og hreppstjóri, það væri líka svolítið spes. En líka eitt sem Helgi Hlynur var að segja það og mér fannst bara athyglisvert, það var þetta með skapandi greinar og skapandi greinar svolítið vítt hugtak og misjafnt hvað fólk skilgreinir það hvernig það í huga fólk, stundum þetta bara utan menning og menningatengda starfsemi, aðrir eins og ég líti á þetta utan hugverkaiðnað, jafnvel hugbúnaðariðnað. Þarna mjög stór geiri og bara vegna þess að ég starfa nú sjálfur í þessum geira, það að segja í þessum hugbúnaðar eða tæknigeira sem skapandi greinar, menn sitja bara í stólnum og hugsa allan daginn, ég veit ekki hversu aðlandi það en mér þykir það mjög gaman. Í slíkum greinum mjög mikið tækifæri hérna ef við fáum velmennta fólk til þess að flytjast á staðinn, annarkvæmt Íslendinga eða utan á heimi á þeim forsendum sem ég var að ræða hér áðan. Það bara af því að þetta allt öðruvísi og fólk sækir í það. Ég held að það væri hérna mjög athugandi að svona lyfta því upp að hér sé þetta hægt. Og ég bara gleymi ekki að þegar ég kom í nýuppgert félagsheimilið niður á Borgarfjörð eystra daginn sem búið að búa til þetta, hvað við segja, svona mini-klasa, þar geta fyrirtæki og einstaklingar komið og fengið leigðaskrifstofu aðstöðu. Og ég settist þarna við borð, hérna í tómri skrifstofunni og horfði út á hafið og þetta var geggjað. Alveg meiri þetta. Mér dauðlangar mér þess að bara fara þarna einhvern tímann á haustlegum eins og núna þegar svona hálf luralegt. Siti þarna í hittanum og horfa út á hafið í minni skapandi grein. Og það einmitt nefnilega þegar menn í skapandi greinum, þá það sem eyðileggur mest, það stressið og hraðin sem menn hafa á Suðausturlandi. Þannig að þetta vinn-vinn á því sviðinu. En þetta með grænmetið og stærðina, og Berglind kom inn á þetta, sveitarstjórnarfulltrúi kom inn á þetta líka með stærðina, hver á hún að vera. Og það er bara mín skoðun að við ættum að vera svona þessi stærðagráðu sveitarfélagi sem Akureyri vegna þess að ef maður fer norður á Akureyri þá hefur maður eiginlega alla þjónustu sem á Suðausturhorninu. Þannig að mætist í þessu mannfjölda, akkurat þessu mannfjöldabili sem þarna einhverstaðar í kringum 20.000, kannski 10-20.000, ég veit það ekki, það mætist það að menn hafa sveitina eins og hérna,
nokkurn veginn, en menn hafa líka alla þjónustu. Hérna erum við á smá til þess að hafa þessa þjónustu og vel að merkja að Berglind kom hér inn á sambandi við millilandaflugið. Við erum svolítið á smá, þetta hefur verið barningur að fá þetta. Akureyri er komið með þetta og gengur betur að fá þetta og það er bara sennilega út af mannfjölda. Þannig að þetta er svona allar þessar stærðir og ég held að ég er búin að ræða þetta mjög marga púnta. Það var eiginlega bara gaman, sko, maður þarf eiginlega bara að horfa á þetta á eftir og skrifa niður svona búllettin. En takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu, næst er Ásrún Mjöll Stefánsdóttir og henni lokinni þá kemur Hildur Þórisdóttir, gjörðu sæl. Já, frú forseti og annað gott fundahólk. Þetta eru áhugaverðar umræður og innlegg sveitarstjórnarfulltrúa Einars vakti athygli mína. Það er athyglisvert og svona í fyrsta kastið þá kannski átti ég mikið alveg á því af hverju eða hvaðan það er sprottið, sko, nema kannski að það var vissulega á Íslandi einu sinni sú regla að samkvæmt hérna Árnastofnun að í sveitarfélögum þar sem er kaupstaður og miðast við að íbúar séu eða hafi verið yfir 1000 kallist þeir bæjarstjórar en borgarstjóri í Reykjavík og annars sveitastjórar. Þetta sé eitthvað svona arfleið þessara reglu sem ekki er lengur. Einhver svona kannski þá, ég veit það ekki, minnimáttakennd yfir því að vera sveitastjóri eða sveitastjórnarfulltrúar. En samkvæmt sömu heimild þá er bæjarfélag kaupstaður eða bær sem er sérstakt sveitafélag sem á í rauninni ekki alveg við okkur þar sem að hér eru margir bæir og eða kaupstaðir og mér finnst þetta dálítið tengjast í líka í rauninni hvernig við lítum á okkur sjálf að vera þá ekki með þessa minnimáttakenndi mitt yfir því að vera sveitafélag í nútímanum þá eru sveitafélag orðin bara mjög stór en ekki einhverjar litlar stærðir neðar bæjarfélagum og nú hef ég ekki reynslu á því að vera sveitastjóri nef bæjarstjóri en ég get einhvern veginn ekki alveg ímynda mér að maður myndi taka því alvarlega einhverjum svona, ég veit ekki fordómum yfir því að einhver sé sveitastjóri og annars sé bæjarstjóri en það verður svo sem bara mjög áhugavert að heyra kannski frekari röksemdafærslur hjá sveitarstjórnarfulltrúa Einari að því að upp í mínum huga kvikna strax það er spurningar sko ef hún er bæjarstjóri hvaða bæ stýrir hún ef við erum bæjarfulltrúar þá eru fulltrúar hvaða bæjar er sveitarstjórnarfulltrúi Einar að róa því árum að við stofnum Múlabæ samanber Múlaborg eins og Þröstur hefur lagt til þá væri það mikil nýlunda en ég ætla að segja ekki alveg hvernig maður myndi útskýra það þannig að já, væri gaman að heyra. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir lokið máli sínu, næsti punktur er sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágæti fundamenn, þetta er nú bara að vera skemmtilegast umræða fundarins. Það var þakka þér aftur fyrir Þröstur, koma þess að dagskrá. Heyrði, já, varðandi stærðina þá hérna, kom Þröstur Jónsson inn á það áðan, maður hefur alltaf svolítið séð fyrir sér að við myndum þróast í sömu átt á Akureyri, en þar hafði held ég háskólinn á Akureyri mest áhrif á íbúafjölgun þar á sín tíma og ég veit nú ekki hvort að við sem kannski fara að stofna háskóla hér en ég held að sé gríðarlega mikil tækifæri í iðn og verknámi hérna á Austurlandi. Við erum með frábæran verkmenntaskóla og ég veit að það er ákveðin vinna sem er búið að vera að vinna hér í menntaskólum á Egilsstöðum sem að bara lofa mjög góðu fyrir framhaldi og þar eru að mínum mati mörg ónýtt tækifæri. Helgi Hlynur kom hér inn á ræktun grænmetis áðan og það hefur nú ekki allt verið jákvætt sem að hefur komið frá þessari ríkisstjórn hvað varðar landsbyggðina en umhverfis orku og loftslagsráðherra hefur ráðist í mjög jákvæða aðgerð sem að er að styðja betur við framleiðendur garðyrkju afurða. Það er skipulegur fjárfestingastuðningur sem að í raun og veru hefur ekki á sér stað í áratugi en kallað hefur verið eftir lengi. Þannig ég held að það sé bara tækifæri þarna eftir mönnum að sjá tækifæri í að komist líka starfsemi í meiri mæli hér. Það sem að hefur verið gert hér, svo sem í Vasaby, það hefur gengið mjög vel, þannig við höfum vísi fyrir því að þetta er hægt.
En eins og margótt hefur komið fram þá bara mjög gott að búa inn og það frábært að ala upp börn og það er stundu gaman að segja frá því að eldri sonur minn sem er 12 ára hefur nú stundu sagt við okkur foreldranna: mamma, ef að þið pabbi ætla að flytja eitthvað annað þá kem ég ekki með, ég ætla að búa hjá og afa. Og það er náttúrulega bara til marks hversu ævintýralega gott líf börn eiga hér í Múlaþingi. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir og lokið málsinu. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson ætla sennilega að koma hér til svara. Sýnist mér á svipnum á honum. Já, virðulegi forseti, góða fundamenn, það rétt skilin svipurinn hjá mér. Ég kem hér upp í andsvar við sveitarstjórnarfulltrúa Ásrúnu Mjöll Stefánsdóttur og það ljúft og skylt að fylgja betur eftir þessari hugmynd minni sem ég setti fram í fyrri ræðu. Kannski til að byrja með þá tekið það fram að ég var með þessu ekki að meina að hætta að vera sveitarfélag og breytast í bæjarfélag, heldur einfallega að breyta þessum þá starfsheitum þá einkum hjá sveitarstjóra í bæjarstjóra og eins og ég tók svo sem líka fram þá þetta svona ekki forgangsmál í mínum huga og í rauninni algjört umbúðamál sem að ég almennt á móti, ég ekki hrifinn á svona umbúða mennsku, þetta þetta sama starfið og sama sveitarfélagið hvað sem við köllum það en ástæðan fyrir því að þessi hugmynd kom upp hjá mér og ég hef reynda rætt þetta við nokkra hér í salnum áður en ekki hér á opnum fundi svo að það vil svo til að ég stunda nám við Háskólann í Reykjavík og þar að leiðandi í miklum samskiptum við mikið af borgarbúum og íbúum Kragasveitarfélagana sérstaklega og þar stundum þá eru stundum að fólk verður hugsið þegar ég nefni þetta tala sveitarstjórnarfundi að ég sé að fara á sveitarstjórnarfund eða eitthvað að vísa í eitthvað tengt sveitarfélaginu af því að það af einhverjum ástæðum hvort sem það með réttu eða röngu sem að mér finnst margir allavega nálægt mér aldrei upplifa það sem svo að sveitarstjórnir séu í litlum sveitarfélögum en að bæjarstjórnir séu í stóru sveitarfélögum. Þetta eru allt sveitarfélög. Sumir þeirra eru bæjarfélög en okkar alveg pottið sveitarfélag af því að við erum ekki bara með eitthvað bæ. Og ég gæti á móti spurt sveitarstjórnarfulltrúan Ásrúnu Mjöll Stefánsdóttur hvaða sveit þetta af því að hún spurði hvaða bær væri þetta þá sem að sveitarstjórinn væri bæjarstjóri í. Þannig að ég held að það mætti á móti segja hvaða sveit það af því að við erum í rauninni frekar eitthvað svona mjög dreifbýll bær ef eitthvað og það eru flestir sem að búa allavega í einhverjum af bæjum sveitarfélagsins en svo þetta kannski bara eitthvað lítillæti í mér að leggja til að þetta verði bæjarstjóri og bæjarstjórn. Við ættum auðvitað að stefna að því að verða borg og þetta þá Dagmar Stefánsdóttir borgarstjóri og borgarstjórn Múlaþings en ég held að það sé kannski frekar svona seinna á lífsleið minni ekki kannski svona í fyrirsjáanlegri framtíð ef framferð sem horfir og ef ekkert breytist en hver veit kannski kemur eitthvað gullæði eða eitthvað og þá verður þetta bara borg áður en við vitum af og við ættum kannski að stefna því að verða eins og Akureyri held ég orðið núna svæðisborg, við getum orðið svæðisborg á Austurlandi en eins og ég segi, þetta allt kannski meira spurningum ímynd og umbúðir og eitthvað og alls ekki eitthvað sem að skiptir raunverulegu máli en þetta bara eitthvað svona sem að ég hef átt velt fyrir mér og margir hafa spurt mig að og ég hef aldrei átt almennileg svör við því af hverju við erum sveitarstjórn og sveitarstjórnarfulltrúar af því að við erum vissulega sveitarfélag en ég held að það sé ekkert sveitarfélag fjölmennara en við sama hvort það fjölkjarna eða ekki sem með sveitarstjórn. Þetta allt bæjarstjórnir í þessum fjölkjarna stóru sveitarfélögum sem eru stærri en við þó við séum reyndar í hópi þeirra stærstu. En vonandi tókst mér að skýra betur þessa hugmynd mína og annars tilbúin koma í fleiri ansvör eða jafnvel eða taka þetta sérstaklega til umræðu seinna á öðrum fundi. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson og lokið málsinu og fleiri sem vilja taka til málsins til þessu leið. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson gjörðu svo vel. Já, forseti og góði sveitarstjórnarfulltrúar. Ég fór aðeins að glugga í og rifja upp
tilurðin að þessu, annars vegar með nafnið okkar og hins vegar af hverju við erum með sveitarstjóra og sveitarstjórnarfulltrúa, og þetta ekki alveg tilviljun að þetta gerist í þessari vinnu sameiningarnefndarinnar, að það skipaður sérstakur undir hópur til þess að fara yfir tillögur að nöfnum, og þetta borið undir örnefna nefnd, og það svolítið svona prósess hvernig nafni verður til og hvað mæla með að bera varast, og svona farða svona með lýðsjón af þessum megin sjónarmiðum þeirra annars vegar nafna val, og síðan hvernig sveitafélagið að til dæmis dreifbýlis sveitafélagið heita almennt treppjar, og það bara gert ráð fyrir að þau gerir það. Að bæir sem eru einstaka bæir, það sem svona megin til byggðin megin til þéttbýli þéttbýlisbyggð, að það eru kallaði bæir, og þar á leiðandi verður þetta bæjarstjóra sveitafélagið eins og okkar, sem ekki bara fjölkjarna heldur líka með þessari samsetningu sem það svo sem ekki að útskýra hér, að eru þá sveitafélög, og síðan er borgir. Þetta svona þessi megin sjónarmið sem voru höfð í þessari vinnu, en þetta bara til að segja frá því hvernig þetta var á sínum tíma, og þannig þróast þetta verður með þessum hætti hjá okkur, að við erum með sveitarstjóra og svo erum við sveitarstjórnarfulltrúa. Þannig við erum, ef við færum að breyta þessu, þá erum við svolítið að þrengja frá því sem var, en þetta var ekki tilviljun, þetta var unnið, og þetta var svona farið á dýptina í málið á sínum tíma af þessum starfshópi sem var á vegum undirbúningsnefndarinnar sameininguna. En ég vona að þetta upplýsi þetta einhverju leyti af hverju við erum á þessum stað. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson og lokið málsins, fleiri sem vilja taka til málsins til þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir koma til svara. Já, frú forseti og annað gott fundarfólk, gott að fá þessa yfirferð frá sveitarstjórnarfulltrúa Vilhjálmi, og bara ég þakka sveitarstjórnarfulltrúa Einari fyrir góð svör og í rauninni mótspurningu sem að vissulega á rétt á sér. Það sem að kemur kannski upp í huga minn að það eru sveitarstjórnarkosningar sem að Sjálfstæðisflokkurinn og Einar þar með talinn eru bara mjög meðvitaðir að við erum að fara í núna á næsta ári. Þannig að í því ljósi finnst mér til dæmis eðlilegt að við séum sveitarstjórn, og þar alveg kannski furðulegra að það sé bæjarstjórn í sveitarstjórnarkosningum. En kannski þetta bara einmitt spurningum að það væri gaman að ræða og velta upp einhverjum nýjum kostum, en ég ætla að sé ekki í rauninni ástæðu til þess að breyta þessu yfir í bæjarstjórna, því mér finnst það hálfgerð rökleysa og finnst í rauninni kannski ekki, eða það kemur á óvart ef að sveitarstjórnarfulltrúi Einar að leggja til að við beygjum okkur undir vanþekkingu þeirra fyrir sunnan á því að við séum sveitarstjórn, og finnst það kannski ekki beint svona rök, heldur ættu við frekar þá að fræða það að við séum hvað sveitarstjórn gerir. Já, takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir og lokið andsvari sínu. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti, þegar maður horfði yfir dagskrá fundarins, upphafi fundar, þá hélt maður að þetta er alveg örstutt. En það vill til að fólk hefur margt gaman að tala, og ég er einn af þeim, og ég bý einn, þannig að það er svolítið útskýring en já, langar að taka undir taka út úr því sem að Þröstur talaði áðan. Hann útskýrði það þegar að hann flutti hingað, af hverju hann flutti og hvað hann gerði til þess. Ég held að þetta sé alveg gríðarlega mikilvægt fyrir okkur sem samfélag að búa til aðstæður og búa til eftirspurn eftir því að flytja í byggðarlagið okkar.
það er það sem við eigum að vera að horfa á. Sko, fólk sem kemur til þess að vinna í fiski eða einhverju slíku og hefur engar tengingar eða engar vilja til þess að búa í samfélaginu okkar, það er allt gott og góðra gjalda verð, sko. En hitt er mikilvægara að fólk flytji til okkar sem vill búa hjá okkur og við séum með samfélag sem er þannig að fólk vilji flytja okkar. Og þar af leiðandi þetta sem er búið að gera í Fjarðarborg, það er skref í þá átt. Þetta þurfum við að gera víðar. Við erum hérna Mólin á Norðfirði. Þar eru komnir yfir 50 manns sem starfa þar innan veggja í svona skapandi rými. Það er hérna skrifstofur ýmissa fyrirtækja og opinberra aðila og svo framvegis. Þekkingarsetrið á Húsavík, þar eru konur 80 manns sem starfa þannig í svona kjarna. Ef við erum með samfélag sem fólk vill flytja í, og við erum með þannig samfélag, sko. Við erum með leikskóla fyrir öll börn, við erum með stutta ferðatíma, við erum með það svo framvegis, við erum með gott samfélag og það er það sem við eigum að vera að leggja áherslu á, að auðvelda fólki að koma til okkar og það hefur með sér vinnuna sína, býr hann til. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson er lokið málsinu. Er mælendaskrafan tæmd hjá mér? Ég held það. Ímynd Múlaþings er þá hér lagt fram til kynningar. Við erum þá komin í fundargerðir. Við ætlum að taka það eins og venjan er. Við erum með lið nummer 6, fundargerð heimastjórn Seyðisfjarðar nummer 62 og fleiri eru ekki fundargerðir heimastjórna. Þannig að við skulum leggja hana hér fram til kynningar einhverja sem vilja taka til máls undir þeim lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, annað gott fundarfólk. Þetta er semst þegar liður 6, heimastjórn Seyðisfjarðar, 62. fundur, þar undir liður 3, skýrsla fulltrúa sveitarstjóra á Seyðisfirði. Þar undir íbúafundur sem þarf vantarlega ekki vera bækur en þar hérna, svo ég bara lesi upp með leyfi forseta úr fundargerðinni. Sveitarstjóri fór lauslega yfir stöðuna meðalans hvernig mál standa með verkefni sem samráðshópur framtíðar uppbyggingu atvinnulífs og Seyðisfirði vannað. Stefni sveitarstjóra á fund með Gunnþóri Ingvarsyni í framkvæmdastjóra og síldarvinnslunum á næstu dögum. Fyrir það fyrsta þá vil ég nú biðja Seyðfirðinga afsökunar á því ég mætti ekki á þennan fund. Ég í fyrsta skipti í mörg ár fékk einhverja pest og lá bara eiginlega hálfgeitt í rúminu. Gleymdi að taka hrossameðal. En það útskýri það, en mig langaði til að gera þetta svolítið að sko umræðefni. Það var sett á legg þessi nefnd, þessi samráðshópur framtíðar uppbyggingu atvinnulífs á Seyðisfirði. Ég var settur í þennan hóp sem fulltrúi minnihluta ef ég man rétt. Og hann fundaði nokkuð stíft framan af. En síðan fór að draga mjög úr fundum og hann á að vera búinn að skila af sig tillögum fyrir lifandslöngu, en hvernig mál þróaðist á Seyðisfirði og ýmislegt annað sem upp á komið, að þá hefur raunni engin niðurstaða komið út úr hópnum. Og ég hef nú haft áhyggjur af þessu og talað þetta inn í byggðaráði hvað ég að gera með þennan hóp og hvort menn hvernig menn ætla að halda áfram með þetta, og ég fagna því að sveitarstjóri ætlar að ná þessum fundi með lykil aðila þarna í þessu samhengi. Og ég vildi kannski bara beinari spurningu til hennar, hefur hún einhverju við þetta bæta, hefur einhver gerst síðan, eða þannig að ef hún bara rétt færi yfir stöðan, er þetta bara status quo eins og hann er núna, og sér hún fyrir sér einhvað að
það sem nefndi þessi hópu verið kallaði saman aftur eða hvað skuli gera í stöðunni. Takk. Já, sveitarstjórnarfulltrúi Þrösti Jónsson hefur lokið máli sínu til svara kemur sveitarstjóri Dagmar Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Já, bara takk Þröstur fyrir að virðulegi forseti ágæta fundafólk. Kæra þakkir sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur fyrir að vekja athygli á þessu. Það er nú bara gaman að segja frá því að það var bara í gær sem að þessi fundur fór fram með forstjóra Síldárvinnslunar og hann sátu auk mín forseti sveitarstjórnar og formaður byggðarráðs. Það var ekkert ákveðið á þessum fundi en það er alltaf gott að byrja samtalið einhvers staðar og ljóst að það er áhugi hjá fyrirtækinu að koma að málum á Seyðisfirði en ekki, eins og ég segi, búið að leggja niður nákvæmlega hvernig það verður. Varðandi hópinn þá þurfum við held ég að taka það samtal bara inn í byggðarráði. Það eru náttúrulega 2 aðilar sem voru skipaðir í þennan hóp frá stjórnsýslunni eru hættir hér störfum þannig að það þarf kannski aðeins að endurskoða hvernig var skipað í hann og hverjir eiga að vera í honum og hvaða umboð þessi hópur á að hafa og ég held að það hafi kannski verið þar sem að fór aðeins úrskeiðis með þennan hóp sem að vissulega vann mjög góða vinnu en það kom svolítið í ljós að það var kannski ekki alveg umboð til staðar hvað varðaði að útfæra hugmyndir og koma með og svona óljóst hvaðan fjármagnið átti í rauninni að koma. Þannig að ég held að við þurfum aðeins að gangsetja þetta verkefni upp á nýtt og vera þá með skýrt umboð í því. Takk. Dagmar Stefánsdóttir sveitarstjóri hefur lokið svörum sínum. Fleiri sem vilja taka til máls til liðnum heimastöð Seyðisfjörð Ásrún Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað gott fundafólk. Ég kem hér upp undir sama lið og Dagmar kom upp til andsvara, sveitarstjóri. Kannski bara svona til þess að þá fá að spyrja því að manni hefur verið þetta hugleikið. Er það þá þannig að því að í rauninni var upplifun mín og ásamt eflaust margra súaði mitt, það hefði farið fram mikil og góð vinna, það hefði komnar inn mjög margar og góðar vel útfærðar hugmyndir en svo eins og sveitarstjóri segir strandaði þetta dálítið á okkur umboði að því að maður stóð svona í þeirri trú að sko hver ætti að fjármagna að það væri jú Síldarvinnslan sem að kom fram með það að þau vildu aðstóða við uppbyggingu atvinnutækifæra og atvinnulífs á Seyðisfirði. Var það svo ekki raunin? Ætluðu þeir ekki að koma með fjármagn inn í þetta í einhvers konar formi? Þannig að bara það væri aðeins skýrara sko, því að mann fyrst mikil synd og ég skil vel að fólk kannski verði dálítið svona að missi móðin að leggja í heilmikla vinnu og í þeirri trú að þarna sé verið í rauninni grunnur að því að þetta sé einhvers konar hugmyndasamkenni og svo verður ekkert úr því. Þá held ég að væri bara mjög eðlilegt að vita sko hvar það nákvæmlega strandaði. Ef þeir telja sig ekki eiga að veita það fjármagna þá væntanlega hafa eiginlega allir miskilið á í því sko. Takk. Já, sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Stefánsdóttir hefur lokið máls og ég ætla að biðja fyrsta forsetanum taka við stjórn fundarins sem forseti hyggst taka til máls. Jónína Brynjarsdóttir, beðum orðið, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti annað gott fund og fólk, það er gott að standa þessu upp. Já, einmitt. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Stefánsdóttir kom með mjög góða spurningu. Það er þannig að sko, það komið sannlega fram hugmyndir, þar voru kynntar og starfshópurinn þannig sem lauk störfum, það komið fram hugmyndir og síðan átt að vinna þar áfram. Þar sem að máli kannski í raun og veru strandar á að það snýst meira húsnæðið, af því að Síldarvinnslan á húsnæðið þarna á svæðinu og það eru ofanflóðahættusvæði og það er bara búið að vera í vinslu og var í vinslu svolítinn tíma, mat á því húsnæði, þar að segja sko hvað þyrfti að gera mikið við það húsnæði svo það væri hægt að vinna í því eða gera það að einhverju öðru annari aðstöðu, þannig að það fór heilangur tími í það og síðan er það þetta debat við ríkið að þarna er Síldarvinnslan sannarlega með húsnæði á ofanflóðahættusvæði. Það má segja að það sé örlítið og líklega lagalega óskýrt af því að í reglugerð ofanflóðir og uppkaup á húsnæðum og ofanflóðasvæðum þá skilja atvinnuhúsnæði eftir en lögin taka ekki á því. Þannig að það getur verið að það sé lagalega ekki alveg nógu skýrt að hálfu ríkisins að undanskilja atvinnuhúsnæði frá uppkaupum á ofanflóðahættusvæðum og það er eitthvað sem hefur verið í skoðun. Þannig að það er ekki bara það að það hafi komið fram til og svo hafi þeim ekkert verið fylgt eftir. Það var auðvitað verið að vinna í einhverjum málum þarna áfram
og svo þetta bara þessi breyta sem kemur núna þegar þeir hætta með starfsemi og gullveri sem leiði til þess að kemur svona þrýstingur á það að hraða þessu. Þannig að ég held að það sé alveg ljóst að eins og sveitarstjóri kom hér inn á áðan og við þurfum bara að bretta upp ermar og dusta af rykið og halda áfram, endurskipa þá starfshóp og skýra þá alveg hver markmiðin eiga að vera og hvernig ég ná þeim fram. Af því að eins og ég segja, meðan þetta var ekki ljóst að þá var svolítið verið að bíða eftir niðurstöðu á þessu áður en væri hægt að halda áfram og það ekkert svo langt síðan að ofanflóðasjóður vísaði erindi síldarvinnsluna frá vegna þess að þeir telja ekki sitt að afgreiða það. Þannig hafa málin staðið. Takk. Jóna Brynjarsdóttir er lokið máli sinu. Fleiri sem vilja kveða sér ljós undir þessu lið. Þröstur Jónsson, gjör svo vel, sveitarstjórnarfulltrúi. Já, forseti, annað gott funda fólk. Maður svolítið að tala varlega vegna þess að nefnd var svona settur ákveðin trúnaður, stundum verið kallað huldunefndin, en sko sérstaklega þegar kemur að því að hver ætlaði að borga hvað, sko, það er kannski ekki stóra máli en ég held að segja alveg ljóst að það var alltaf vilji og vonandi þá vilji hjá Síldarvinnslunni að koma að þessu og Jóna Brynjarsdóttir fórsti nefndi það réttilega hér áðan að hvað ætlaði að segja? Jú, nefndi eitthvað réttilega áðan að stýrin stæði svolítið þetta hús og það er alveg rétt og þarna hafa verið það er búið að meta hvað kostar að gera varnir þarna fyrir ofan og það er deilt það hvort að það sé þess virði að fara í það og menn setja svona ákveði spurningamerki líka við þær varnir vegna þess að þær taka ekki á hættunni sem er úr strandatind það sem að er sífreyrin. Þannig að það gætu verið algjörlega axlausar þær varnir og það var mikið talað því, ég held sér að segja það, mikið talað það, fá niðurstöður, rannsóknar niðurstöður á því hver hættan væri úr þessum tindi og það eru segist eins og þau svör sem koma þar frá þeim aðalinn sem eiga við að díla þar, Veðurstofuna og kannski fleiri, eru mjög loðin. Ég held líka bara vegna þess að það í rauninni liggur engin niðurstaða fyrir. En hitt að mála, sko, það sem var kannski ekki rétt og ég ætla að leiðra þetta að þessi nefnd skilaði aldrei af sér. Þess vegna er ég áhyggjufullur af þess að hún kláraði ekki og það er nákvæmlega það sem Ásrún Mjöll nefndi hérna áðan að það kom inn fullt af góðum hugmyndum. Það var jafnvel búið að raða þeim inn í frystihúsið, ég held sem alltaf að segja það, sko, og síðan gerist ekki neitt. Og þetta er ekki það eru kannski megin áhugjum minna, þetta er ekki mjög trúverðið, svo bara einhvern veginn deyr allt saman. Þannig að það er þess vegna sem þarf að bretta bermennar og fara að klára þetta og mér finnst gott að heyra það að allir eru sammála það að það verði gert og ég er tiltölulega bjartsýnn vegna þess að það voru þarna fleiri, ég ætla ekki að fara djúpt það voru þarna fleiri, sérstaklega 2 stórar hugmyndir sem voru bara býsna raunverulegar og ég myndi halda að þær myndu stórbreyta atvinnulífi á Seyðisfirði myndu þær raungerast. Þannig að ég bara, það eru tækifæri þarna og ég bara vona það að menn beri gæfu til þess að halda áfram með þetta, finna réttu aðilanum til að koma að þessu, það þarf og þetta er svona, þetta er eiginlega fari í gang, bæði það sem tengist þessu frystihúsi sem og aðrar hugmyndir sem hafa komið upp. Gerist það, þá raungerist það, þá hefur bara ekki nokkar áhyggjur á atvinnulífi á Seyðisfirði. Takk fyrir. Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu, fleiri sem vilja kveða sér ljós undir þessum lið. Jóna Brynjarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott funda fólk.
að því að Þröstur Jónsson var að tala að það hefði ekki verið niðurstöður, það var samt lagðar fyrir til dæmis í heimastjórn Seyðisfjarðar og í byggðaráði í apríl og maí 24 eru lagðar fram tillögur og skjalið heitir hérna samantekt samráðshóp endanleg tillaga sem var þá unnin á einhverjum hugmyndum og inn í þessu skjali að finna þær hugmyndir sem fram komu, þannig að ég veit ekki hvernig túlka eigi það hvort að samráðshópurinn hafi lokið að fyllilegu sínu erindisbréfi eða því verkefni sem þeim var falið, en það komu sannarlega fram tillögur að framtíðar uppbyggingu atvinnulífs og Seyðisfirði frá þessum samráðshóp þar sem farið yfir niðurstöðuna sem var þá að númer 1, 2 og 3 síldarvinnslan leggur til húsnæði frystihúsin sem verður skipt upp í hentugt rými sem geta nýst að hluta til þeirra verkefna. Númer 2 uppbygging klasa og ferjuleiru líkt og múlun á Neskaupstað og númer 3 uppbygging hótels og Seyðisfirði. Þannig að svona niðurstaða var komin og þá einmitt alveg eðlilegt að spyrja hvaðan fjármagni hafi þá raun og verið átt að koma og það raun og verið þaðan sem að lestin fer þá yfir í það að reyna að meta þessi húsnæði af því að það raun og verið fyrsta til hann að nota fá húsnæði frystihúsin sem yrði skipt upp í hentur rými. Svo það sé á hreinu, þetta bara fennir yfir þetta svolítið síðan. Takk fyrir. Jónanna Brynjarsdóttir við lokið málsinn fleiri sem vilja hver sem hlós undir þessu lið. Stutt andsvar, Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjör svo vel. Já, takk fyrir þessi andsvör, Jónanna, sveitarstjórnarfulltrúi eða forseti. Þetta alveg rétt þér, en það sem ég átti við að hún lauk ekki störfum er það að þetta var svo máttlaust lagt fram, þar að segja að þessar hugmyndir allar vegna þess að grunnurinn er í svo miklu upplausn eða óvissu undir, það er að segja frystihúsið sjálft. Það er bara ekkert gefið með þessar aðstæður í kringum það, all óvissun í kringum það, að þessar hugmyndir það sé hægt að fara með þær inn í frystihúsið vegna sem menn vita ekki einu sinni hvort það sé hægt að fara með þær inn í frystihúsið, hvort að síldarvinnslan vilji einhvern veginn bara láta það gerast eða gerast ekki eða gerast öðruvísi. Þannig að þó að þetta hafi vissulega komið til heimastjórnar þá er það í lausu lofti ennþá að láta þetta raungerast út af óvissunu frystihúsi. Það var það sem ég átti við að þetta komst aldrei á þann loka punkt að það var bara að láta maður nánast fá lykilinn og byrja á þessar hugmyndir. Það er það sem ég á við. Takk fyrir. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið málsinu, eru fleiri sem vilja hver sem hlós undir þessum lið. Svo er ekki, þá er hann lagður fram til kynningar. Þá ætla ég að fela forseta aftur stjórn fundarins. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir liðnum fundagerð heimastjórnar Seyðisfjarðar, liður númer 6. Svo er ekki, þá er það lagt hér fram til kynningar. Við erum þá komin hér í byggðaráð. Við erum með lið 7, 8 og 9. Þetta eru fundagerði byggðaráðs Múlaþings númer 167, 168 og 169 og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum. Og ef enginn vill, já, sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Þannig, ég er með. Þetta er sem sagt númer 8, byggðaráð Múlaþings 168, þar undir 5. liður málefni Sigfúsastöðu 2025. 50, já. Sko, áður en ég byrja þá, ég ætla nú að fara eins varlega og mjúklega í þennan lið og ég mögulega get, en ég er svona sé mig hálf tilneitan til þess að fara í hann. Ég ætla kannski að byrja á þessu eins og ég gerði hér fyrr á fundinum að tala til sjálfsmíns í gegnum sverðandans, 2. Tímóteusarbréf 1:7, því að ekki gaf Guð okkur anda hugleysis heldur anda máttar og kærleiks og stillingar. Það er þetta, ég ætla að reyna að vera svo hugraustur að koma hérna upp undir þessu máli sem ég finnst erfitt og ég ætla að reyna að sýna eins mikinn kærleika í umfjöllunum það og ég ætla að reyna að sýna stillingu líka sem að
okkur Egilsstaðamönnum gengur oft illa með. En forsagan af þessu það að ég bókaði á byggðarráðsfundi 167. byggðarráðsfundi 11. september undir þessum lið, svo hljóðandi vegna þess að ég lesi þá bókun því að hún opinber í fundargerð. Þröstur Jónsson lagði fram eftirfarandi bókun: skýtur ekki skökku við að formaður Sigfúsarstofu gerir samning við sömu Sigfúsarstofu greiðslur fyrir að vinna lokaverkefni sitt til meistarastigs í sagnfræði. 300 vinnustendur upp á 3.150.000, það 10.500 kr. á klukkustund. Á það skal bent að ekki sjálfgefið að meistaranemi fái greitt fyrir vinnu við lokaverkefni hjá þeim aðila sem verkefnið unnið hjá. Þarna sem sagt að ræða þessa blessuðu Sigfúsarstofu að svona í stórum dráttum, svo við farum ekki að lesa svo mikið úr fundagögnum sem ekki birt opinberlega, að Sigfúsarstofa þessi gerir verktakasamning við héraðsskjalasafnið að vinna ákveðin verk fyrir sig og þau háttað þarna þannig eins og ég bókað þarna að það að mínum mati að blandast óheppilega saman, skulum við segja, einkahagsmunir varðandi nám viðkomandi aðila og stofnunarinnar sem hann í rauninni stýrir. Þannig að þetta lítur svona svolítið út eins og maður segir, ég ætla nú ekki að fullir það, en þetta svona lítur út svolítið eins og maður séu að gera samningu sjálfansíð, séu yfirborðinu báðum megin við og undir í. Og ég ákvæði raunin að gera ekkert meira með þetta og málið var sett þessi liður var settur á bið ef ég man rétt þarna og ég bara vonaði það að menn myndu svona aðeins reyna að gera eitthvað í þessu, reyna að laga þetta eitthvað. Ég var þess vegna ákvæðlega hissa á þessum sveitarstjórnarfundi sem byggðarráðsfundi sem hér til umræðu, númer 168, þegar ég kem inn á hann, að þá liggja fyrir sömu gögn aftur, enga breytingar og ég var svolítið hissa á því vegna þess að ég svona skynjaði kannski á fundinum að það var nú kannski, ég var ekkert einn það að vera tiltölulega óhress með þetta. En það gerist ekki og ekki það að ég sé að segja að nokkur maður sé heimskingi en orðskuðurna 12.15 segir heimskingi telur sig breyta rétt en vitur maður þykkur ráð og það var rauninni það sem ég var að gera með bókum minni að ég reyni nú eitthvað að laga þetta sko. En það gerist ekki og ég bókaði því aftur á þessum sveitarstjórnarfundi eftirvarandi byggðarráðsfundi fyrirgefum. Ég ítreka bókum mína undir þessum lið frá síðasta byggðarráðsfundi, furða mig og engin annar en ég geri athugasemd við það vinnulag að formaður stofnunar innan Múlaþings, Sigfúsarstofuna siga, gerir nánast samning við sjálfan sig sem felur í sér greiðslur upp á talsverðar upphæðir vegna lokaverkefnis viðkomandi sagnfræði. Síðar var mér bent á af glöggum sveitarstjórnarfulltrúa að þetta bara ekki þetta eina verkefni, heldur þetta 2 verkefni sem svona háttað sem gerir eiginlega málið sínu verra og ég eiginlega bara veit ekki alveg hvað á að gera annað en að koma með þetta þá upp í sveitarstjórn vegna þess að ég tel þetta fyrir að fyrsta lagi mjög óþægilegt og erfitt, vegna þetta varðar starfsmann stofnunar sem bara hinn ágætasti og ég skil ekki alveg hvernig þetta fór í þennan farveg en sko ef þetta fer svona í gegn sem það í rauninni orðið vegna þess að þessi samningur er þegar undirritaður bæði af stjórn Sigfúsarstofu og undir hann fyrir héraðsskjalasafnið undirritar sem sagt formaður Sigfúsarstofu þannig að sem líka yfirmaður í héraðsskjalasafninu þannig að sko þá eiginlega komið dálítið skrítið fordæmi sem að ég held að menn geti þá bara farið að nýta sér komið kennara inn í Egilsstaðaskóla eða Djúpavogsskóla eitthvað sem vill gera lokaverkefni sitt á kostnað sveitarfélagsins og fá til þess vinnutíma eða fá sérstaklega greitt fyrir það
Þannig að þetta lyktar ekki vel og ég get ekki annað sem svona sveitarstjórnarfulltrúi sem á að sýna meirihlutanum aðhald og ég eiginlega miklu frekar en að gagnrýna þennan starfsmann. Ég eiginlega gagnrýni stjórnsýslun eða hvað maður segja, stjórnirnar bæði þarna inn í þessu ágæta húsi þá Sigfúsarstofu og Héraðsskjalasafni en ekki síður þá sem sitja í stjórnum sem eru nú meðal annars fulltrúa hérna sem sitja við þetta borð fyrir það að láta þetta að fara svona hafi ekki aðeins hlustað á góðu ráðin og reynt að gera einhvað til þess að breyta þessu. Það breytist ekkert á milli fundana. Þannig mönnum finnst þá greinilega þetta bara allt í lagi. Og ég spyr þessa spurninga og menn geta bara komið hér upp og svara því. Er þetta í lagi? Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur vakið mál sína. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason. Óskar eftir máls. Fóru forsetann að funda fólk, ég verð ekki komið til landsfæra, sitjandi í stjórn Sigfúsarstofu. Ég held sér bara mikilvægt að það er svona ástæða fyrir það fórum milli fundið beðraði vorum aðeins afla betri gagna því að það var svona þegar maður las út úr bókunni þá var eins og það vægt að greiða starfsmanninu fyrir þessa vinnu aukala og mér finnst svona Þröstur alveg Þröstur svona við það í að því að hann þykki einhvers konar greiðslur fyrir þetta. Hann þykkur bara sín laun sem starfsmann Héraðsskjalasafns og hann vinnur þessa vinnu sem starfsmann Héraðsskjalasafns og engar auka greiðslur fyrir það. Hann talar svona bara það sem mikið að koma fram að því að það hljómar eins og hann sé svona í málflutningunum í að því að eins og hann væri að fara að þiggja 3 milljónir fyrir þessa vinnu persónulega. En það er kannski þannig Sigfúsarstofa er dálítið sérstakt fyrirbæri og hún ekkert auðvelt að skilja endilega hvað menn er að spá því en í stoppskránni og tilgangsefust er að taka á móti bara lesið um beint í mannargarnis. Sigfúsarstofa er sjálfstæð eining með eigin stjórn og fjárhag í eigu og umsjón Fljótsdalshéraðs sem er þá sameiginlegt sveitarfélag. Sér hinn húsnæði og árlegu fjárframlagi samkvæmt fjárhagsáætlun. Það er gert ráð fyrir að skrifstofan stofnunin hafi aðstöðu í risaði viðbyggingarsamnámsins sem er að raungerast núna og svo kemur það fram líka að það megi sem semja við einstaklega aðalum einstaklega verkefni hennar og verkefni hennar er meðal annars að stuðla rannsóknum og það hefur verið í síðustu ári, ekkert núna bara frá stofnun Sigfúsarstofu sem hefur henni ekki orðið, það er ekki komin starfsmann eitt á Sigfúsarstofu. Þannig að Héraðsskjalasafnið hefur unnið að þessu rannsóknum fyrir Sigfúsarstofu úr þeim fjárheimildum sem eru áætlun fyrir þau. Ég man nú ekki upp að hann, hún er í kringum, líkildi sé ekki það 2 milljónir, sem er þá fjárhagur Sigfúsarstofu og þá greiðslu við setja í stjórn. Og tilgangur stofnunar er nokkuð skýr. Það er að tryggja varðislega gagna, berismynda hætti, svo er það að beita sig fyrir rannsóknum á sögum, minjum, þjóðtrú og staðar um Austfirðinga og þetta er bara tilgangur Sigfúsarstofu og við höfum, af því hún er ekki komin eiginlega til starfa, fengi Héraðsskjalasafn til að vinna það og það hafi verið starfsmenn Héraðsskjalasafnsins sem hafa unnið þessa vinnu fyrir Sigfúsarstofu og Héraðsskjalasafnið fengi fyrir það greiðslur. Ekki starfsmenn sem unnið þetta er bara Héraðsskjalasafn og það var eins og oft áður var það forstöðumaður, þetta er Héraðsskjalasafnið ekki stór stofnun að hann hefur unnið sumarsverkefnum gegn tíðina og auk þó annara sumarstarfsmanna annara. Það sem finnst mikið að það við huga að við hjá sveitunum við erum alveg með ákveðið svigrúm til þess að fólk geti mennta sig í vinnu hjá okkur. Hvort að þetta sé endilega rétta leiðin, ég veit ekki hvað að segja, hvort að getum við málað þannig upp að menn sé að þiggja einhvers konar fjárstuðning til þess að klára sína menntun en við erum auðvitað bara með ákveðin reglur sem gildu það og reynum auðvitað að hjálpa fólki og með svona ímislegu, ég held að þarna vinnunni sé við eiginlega ganga styttir en ofta áður, menn við erum með reglur sveigjanlega vinnuskyldu. Við erum með svona ýmsar reglur þegar kemur endurmenntun og annað En ég mér finnst það vera að gera þetta stórt mál úr þessu, að það sem er kannski lykillinn í þessu er að Sigfúsarstofa er ekki tekið starfa, Héraðsskjalasafnið hefur unnið þessa rannsóknarvinnu fyrir okkur, en fyrir Sigfúsarstofu. Og nú er það, og það er alveg ástæða fyrir að það kemur svona sérstaklega fyrir, er að formaður Héraðsskjalasafnsins, vitandi að þessum tengslum, vildi þetta yrði bókað sérstaklega og nafn hans kæmi það fram að því að oftast var það ekki bókað að formaðurinn myndi vinna þessu vinnu frekar en annar. Þarna var eins og bókað sérstaklega það út af þessum tengslum.
Þannig að menn eru að reyna að hafa þetta allt upp á borðum og fyrir það er myndi aldrei dregnir fram eins og menn sem gera eitthvað misjafnt. En það er víst þannig að það er stjórnin, þetta eru verkefni, möguleg verkefni og þau eru fleiri verkefnalistanum sem voru svona hugmyndir sem komu upp. Hvað verður þetta að nota þennan tíma þangað til að Sigurstofa fær sitt endalega heimili og eina af þessu verkefni með þessu lokasýning, þessu opnunarsýning á Sigurflugstofu þegar hún var komin á sinn stað í menningarhúsinu. Þannig að það var einnig stjórn sem ákvaða að velja þessi verkefni. Við það ákvörðun vék hann eðlilega fundi og það er þannig að í stjórn Sigurstofu sitja 3 skipar sveitarfélaginu, 1 skipaður af skipaður af forstöðumönnum safnanna í safnahúsinu og svo er 1 frá sögufélag Austurlands. Og það er þá forstöðumaðurinn er skipaður af þessum skilurum og þessi formaður þarna situr sem formaður safnahúsunum. Þannig að hann er ekki skipaður af sveitarfélaginu. En þetta er svona, við erum samt í svona, fjárhæður þessa félags, menn hafa staðið fyrir að safna sér bendurins peningum, þá hafa verið að nota þessi ár í að stunda rannsóknir og fengið héraðsskjálfsafn í það fyrir okkur. En þessar rannsóknir eiga bara mjög vel heima hjá héraðsskjálfsafninu. En ég held að bara, ég skil alveg, þetta er nálægt, þetta er lítið, svona stjórnarfundir eru líka yfirleitt, eru bara einu svona ári og þetta er svona, það er ekki borið mikið líf yfir Sigurflugstofu, en það kannski ekki komið til starfa eins og ég segi. Þannig ég held að sé bara dálítið erfitt að, væri eitthvað betur um því sem einhverju utankomandi aðilega, mér finnst bara eðlilegt að við hingað höfum samið við héraðsskjálfsafnið að vinna þessi verkefni, af því að okkur finnst þið bara heima þar langt best. Þannig að ég skil kannski það er vont að menn sitji svona lítið út fyrir að sitja allstað við borðið, en þetta vinnulag sem er þetta bent á að láta héraðsskjálfsafnið vinna þetta fyrir okkur hefur bara verið viðhaft í mörg ár og löngu áður ég komið inn í stjórn. Af því að menn sá enga tilgang því að láta safna þetta endalastu peningum inn í einhverju sjóði á þess að eyða þeim í neitt og þetta er svona lágmarkið til að reyna að vinna þeim takmörkum sem Sigurstofa hefur. Sveitarstjórnarfulltrúi Eva Karl Hafleifsson að lokinni málsinu, Ásrún Mjöll Stefánsdóttir og eftir að taka til máls. Já, frú forseti og annað gott fundarfólk. Mér er það kannski ekki ljúft en þó skylt að koma hér upp undir sama máli þar sem að ég hafði áður notið þessa bókun sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar varðar þessi málefni Sigfúsarstofu og eins og sveitarstjórnarfulltrúi Þrastur hefur svo sem sagt þá eru þetta kannski að ákveðnuleyti flókið að ræða mál líkt á þessi á svona fundi og hér er engan veginn verið að vega að eða fara að viðkomandi starfsmanni persónlega heldur er kannski meira verið að ræða einmitt þessa ferla sem er mjög mikilvægt að við öll veitum aðhald. Við erum eins og fram hefur komið alltaf í þróun og mótun og það er ýmislegt sem á betur fara og þetta er kannski eitt af því. Ég held að sveitarstjórnarfulltrúi Þrastur hafi engan veginn verið að ýja að því að viðkomandi starfsmaður sé að fá þessa peninga beint í vasan en enga síður er það þó þannig að mínum mati ef að þú starfar við eitthvað og þú færð svo í rauninni það leyfi frá einhverjum að þú getur unnið við eitthvað annað í vinnunni til að mynda mastersverkefni þitt í vinnunni og færð samt þín laungreitt þá ert þú að fá greitt fyrir að vinna þitt mastersverkefni. Það er bara þannig og ég held að það sé ekki verið að ýja neinu öðru. Þannig skil ég þetta og þrátt fyrir að þetta hefur verið viðhaft í eitthvað tíma þá er náttúrulega það engin ástæða fyrir að megi gagnrýna, benda á eða jafnvel breyta því. Ég verði að taka undir með sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar, mér fannst þetta svona hálf óþægilegt. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl sem situr í stjórn þarna segir að viðkomandi hafi vikið af fundi og þar leiðandi hefði mér þótt eðlilegt að hann svo skrifaði ekki undir ákvörðun fundarins rétt eins og þegar einhverju vanhæfur hér þá tekur viðkomandi ekki þátt í að staðfesta svo bókun eða tillögu fundarins varðar
eitthvað sem hann vanhæfur að fjalla Þannig að það myndi ég segja að veri óheppilegt að viðkomandi einmitt siti nokkur megin við þetta borð og ég held að okkar verkefni og skyldur hér eru meðal annars að veita slíku ferli aðhald svo að þetta kom ekki fyrir og svo að það þurfi í rauninni ekki að ræða þessi mál af því að þetta á allt náttúrulega bara að fara eðlilega fram og á hvað getur maður sagt traustvekjandi hátt þannig að já, ég bara þakka sveitarstjórnarfulltrúa á Þresti fyrir að koma með þetta og held að það sé mikilvægt að við ræðum þetta. Ég held að við mægum alveg læra eitthvað af þessu og að framkvæma þetta öðruvísi af því að já, þarna verið að greiða fyrir að vinna að mastersverkefni þó að það sé ekki greitt til viðbótar við laun. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls undir sinni. Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góði fundamenn, það sami liður og við auðvitað tókum þetta mál fyrir og biðum síðan með afgreiðsluna því að í rauninni er beiðnin, þetta bara eins og við gerum venjulega, bara framlag Múlaþings til Sigfúsarstofu og svo var það hitt erindið varðandi risaði í safnahúsinu, fá í framtíðinni nafni Sigfúsarstofa eða Þannig að þetta var svona þetta tvennt sem vorum að taka fyrir og samþykkja. Við vorum náttúrulega, hinnar upplýsingarnar eru í svona rýni ofan í rauninni hvað fjármagn þeir eru að nota í það sem hefur verið rætt hér og það var nú betra að ég var komið upp og í stjórn Sigfúsarstofu og búin að fara yfir það mál. En varðandi afgreiðslu á byggðaráði, þá erum við bara að tala framlag Múlaþings eins og tillagan var og sem var samþykkt að byggðaráð samþykkir að framlag Múlaþings til Sigfúsarstofu árið 2026 haldist óbreytt frá árunum 2025. Byggðaráð gerir ekki athugasemdir við núverandi risað í safnahúsinu, fá í framtíðinni nafni Sigfúsarstofa og að Sigfúsarstofa fái herbergið Guðnýjar Huld til afnota. Þetta var í rauninni þetta tvennt sem vorum að taka fyrir. En auðvitað kemur minnisblað frá þeim varðandi þetta verkefni hvernig þeir að taka því. En byggðaráði í auðvitað að samþykkja þetta framlag, þetta árlega framlag sem þarf að vera og svo erum við að kíkja þar undir hvernig þeir að eyða sínum fjármunum. Þannig að byggðaráð bara tekur og samþykkir þetta tvennt svona í stóra samhenginu. Svo náttúrulega verið að skoða inn á við hvernig voru að eiga við hvað þau eru að gera við sína fjármuni. Þannig að þá komur stjórnarmeðlimir sem að fóri við það. Þannig að ég ætla bara svona að fara við það þetta tvennt sem við vorum að samþykkja. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sínu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, það sami liður. Ég siti byggðaráði, ég bókaði ekkert og greiddi bara atkvæði með þessu, en mér finnst þetta óþægilegt. Það eins og allir hér sem til máls hafa tekið málið eru sammála að það vont að fólk situr við mjög margar hlíðar við sama borð. Og við eigum svolítið að reyna að draga úr því bæði starfsmenn og sveitarstjórnarfólk að við lendum í þeirri stöðu að sitja við mjög margar hliðar. Þeir minnihlutafulltrúar sem hér hafa komið upp, Þröstur og Ásrún, þau eru bæði pínulítið brennd af vanhæfismálum áður. Þetta svoleiðis mál. Þegar menn sita við margar hliðar við sama borð, þá vakna spurningar vanhæfi. En hins vegar þá ég bókaði ekki og greiddi atkvæði með þessu byggðaráði og stend alveg við það en bara gerum betur. Við þurfum bara að reyna að koma í veg fyrir að við ákveðum hlutinu svona, gerum það svona þar sem að eins og Ásrún kom inn á, það gat einhver annar skrifa undir skilur við. Takk. Við erum í fundagerðum byggðaráðs, liður 7, 8 og 9. Ívar Karl Hafliðarsson.
Frá Frosti. Já, kannski eru menn, finnst mönnum með eitthvað inni hérna, en sko ég bara mikilvægt að vita að verkefnalýsingarnar ekki undirritað af honum. Þær eru undirritað af öðrum stjórnarmeðlim og það það sem verkefnalýsing kemur skýrt fram. Það síðan það sem stjórn samþykkir að færa þessi verkefnalýsingar og það víkur hann á fundinum. Þannig ég skil alveg að auðvitað menn bæði hann forstöðumaður einhver stofnunar, svo menn að vinna hann að mennta sig líka sem með nám sem bara beintengist honum til væntanlega mun nýtast honum sem starfsmann okkar áfram og við höfum bara verið mjög líbúið það að leyfa fólki að mennta sig og vaksa í starfi. Og það hefur, eins og segi, bara í samþykkjum okkar líka svigrúm til þess að menn geti mennta sig á vinnutíma, eitthvað svona sko, menn geta verið fullu starfskyldu, fengið minkað mætingaskyldu til að mennta sig, við erum alls konar leiðir. Það voru ekki þetta samþykki hérna, hann bara vinnur þessi verkefni og umfram ég horfði á þannig að hann vinnur þessi verkefni í nafni Héraðsskjalasafnsins og leggur líka til eigin vinnu og þannig að vinna við verkefni verður meiri heldur umfram vinnutímanans af því að hann er að nota sem líka í B. Auðvitað vinnur þá eitthvað í vinnutíma og leggur sér umfram í. Aðmálega að Sigfúsarstofa fáum vonandi þarna verkefni sem nýtast okkar í framtíðinni. Að það er bara ágætt að sko, ofta þegar maður tala með sig að sitja allstaðar við, en það þá þannig að menn reynda að vanda sig í því að passa þetta með því að víkja fundum, með því að skrifa ekki undir verkefnalýsingarnar sjálfur og eitthvað svona. En ég tegla þetta alveg dálítið nálagt, en það erfitt að því Héraðsskjálinn hefur að vinna þetta og menn skipa fulltrúa Héraðsskjalasafnsins líka í þessa nefnd sem einhver ákvörðun sem tekin innan hússins. Menn það eitthvað við þurfum kannski að skoða hvort að það sé erfitt að vera með þennan fulltrúa, hvort það gæti verið fulltrúa frá einhverjum öðrum aðilum innan safnahússins, en það bara í lögum félagsins að það skuli vera þess að nefnd þaðan. Þannig að kannski það eitthvað sem við getum tekið út úr þessu, það kannski vont að sé þá fulltrúa Héraðsskjálinn, en góða við að hafa það hann aðila að Héraðsskjálinn auðvitað sú stofnun sem hefur langt líkasta starfsemi og verandi Sigfúsarstofa. Og að því að sko tilgangur Sigfúsarstofu lesið hann og tilgangur í Héraðsskjálinn þetta mjög náskilt. Og þannig að það svona ágætt, en ég ætla svo sem menn geta bara skoða gögnin og lesa yfir þetta og ef menn hafa farið þarna eitthvað óalega með þá bara mælum við að menn bara sendi bara formlegt erindi og við getum að skoða þess í stjórn Sigfúsarstofu. Fleiri sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott fundar fólk. Það ýmislegt sem hefur komið fram hér ágætt. Sko ég teki undir hvert einast orð hjá Ásrúnu Mjöll sveitarstjórnarfulltrúa sem kom fram í ræðu hennar og það akkúrat þessar áhyggjur sem ég hef að því sem hún lýsti. Það líka í þessu samband þarna talsverða fjárhæðir að ræða. Þetta í heildina eitthvað 4 milljónir rúmar ef ég maður rétt. Sko og sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur benti hérna á þessi vanhæfismál þar sem að á sínum tíma menn fóru nú stórum orðum úr meiri hlutanum að það skildi farið að lögum og reglum en svo verðist ekki að gera það þegar það kemur eitthvað óþægilegt hinum megin upp á. Sko þannig alveg ljóst hvort sem að viðkomandi að gera þetta í vinnutíman með að fara sérstaklega greitt fyrir það skiptir ekki öllu máli. Að viðkomandi persónulegir hagsmuni viðkomandi blandast inn í starf við þessa stofnun. Þar með ákveði vanhæfi að ræða og þetta náttúrulega algjör málamyndagjörningunum að horfir á það að víkja að fundi þar sem ákvörðun tekin skrifa svo undir niðurstöðu fundsins. Þetta ekki eðlileg vinnubrögð og sko ef það var í boði að vinna lokaverkefni við Sigfúsarstofu af hverju átti sko þessi einstaklingur bara að sitja að því? Af hverju var það ekki eins og bara oft gert hjá fyrirtækjum að þau auglýsa lokaverkefni til vinnu? Það ekki gert þarna, svo ég veit. Og það talað menntastyrk, já það dálítið hár menntastyrkur hér að ræða rætur þannig að þetta
óþægilegt mál, þetta lítur bara, ég menn ekki getur farið í kringum þetta allavega sko, en þetta lítur bara aldrei vel út þegar að menn koma svona eiginlega að eigin persónulegum hagsmunamálum inn í sínu starfi. Hitt hann mál. Þessi verkefni örugglega fín og ég segi treysti engum betri en þessum starfsmannum til þess að ég myndi að vinna þau. Hann sér fróður og mikill og góður skrifari. Það bara allt önnur saga. Það þessi tenging við hans persónulegu mál í námi sem valda áhyggjum þarna og þetta ekki endurmenntun eða eitthvað slíkt sem að sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl var að beina þér að. Þetta vinna við lokaverkefni og einhvað einstaklingsverkefni sem alveg heil önn í háskóla. Þannig að viðkomandi mikinn hag að geta bara setið í því vinninu og þú veist, klára það þannig. Þetta bara 2 flugur í einu höggi, stór snjátt. En ekki gott svona stjórnsýslulega séð og ég ætla að enda mál mitt með þetta hér og þetta sjálfst endar þá í einhverjum dead end eins og maður segir. Takk fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls í þessum liðum. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir. Forseti, kæru fundamenn, ég bara svona almennt þegar við erum ákveðna liði, ég bara svona hjóa eins eftir því að þegar við erum ákveðin lið og einhver vanhæfur í rauninni eða snertir málefni þá náttúrulega fara af fundinum og ekki taka þátt í því en svo förum við í næstu liði og svo skrifar fólk undir fundagerðinni í heild sinni þannig að við erum bara svona að reyna að átta mig á því sko þannig að undir hverjum lið þá bara eins og ég segi fólk fer út af fundinu svo hringjum við fólkin höldum áfram með liði svo í heild sinni skrifað undir næst þannig að það þurfa allir með rafrænum skilríkjum eins og í dag. Þannig bara svona, þetta bara svona hugleiðing út frá þessu. Takk. Mjög stutt andsvar. Jú, forseti annað gott fundafólk. Þetta alveg hárréttu Berglindi. Sko, þegar ég var hins vegar gerður hér vanhæfur, ég bara rifjað það upp. Trekk í trekk. Ég skrifaði þetta fundagerðin heild sinni, það rétt. En ég skrifaði aldrei sérstaklega undir liðin þar sem ég var gerður vanhæfur. Á því bara grundvallar munur, stór munur. Takk fyrir. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo ekki, þá fundagerðir byggðarráðslegar hér fram til kynningar. Við erum þá komin í liði nummer 10, 11 og 12. Hér eru fundagerðir umhverfis- og framkvæmdaráðs nummer 164, 165 og 166. Ykkur sem vilja taka til máls undir því? Svo er Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson vill taka til máls, gjörðu svo vel. Manna núna. Forseti annað gott fundafólk. Það númer 12. Umhverfis- og framkvæmdaráð Múlaþings 166. Þar undir 7 undirliður erindi frá Austur líkamsrækt EHF framtíðar aðstafa. Bara svo maður fórst að lesi aðeins inngangin á þessu hvað það snýst. Fyrir liggur erindi frá Gabriel Arnarsinni framkvæmdastjóra Austur líkamsræktar. Erindið hefur fengið umfjöllun hjá byggðarráð og fjölskylduráði sem vísaði því til umhverfis- og framkvæmdaráðs að setja af stað vinnu við þarfagreiningu vegna framtíðar uppbyggingar íþróttamiðstöðvar á Egilsstöðum. Svo hleypi hérna yfir þetta, þangað til kannski í bókunni sem hérna skráð síðast í henni, þar kemur fram varðandi þann hluta erindisins sem snýr að umhverfis- og framkvæmdaráði af hálfu málsaðila,
þar að segja þá austur líkamsræktar, er frekari uppbygging á íþróttahúsinu og Egilsstöðum svo skammt á veg komin að ráðið telur ráðlegt að hafna erindinu og varða skipulagningur lóðar aðliggjandi nýjum búningsklefum sundlaugarinnar, útlutunum lóða fyrir hús austurs og gerð lóðarlega samnings við austur. Ráðið felur framkvæmda og umhverfismálastjóra að eiga samtali málsaðilega og aðstoða við að finna starfseminni framtíðar aðstöðu á Egilsstöðum. Ég kannast nú aðeins við þetta mál vegna þess að ég held að það sé ekki löngum mál að ég var í samskiptum við austur þetta mál þar sem að kom fram mikill áhugi og hugmynd sem að mér þótti afar fýsileg. Það var það að þegar að verða stækkaði búningsklefar við sundlaugina, hvað maður segir, norðanvert, vestanvert, ég veit það ekki, vestanvert að þá var semst hugmyndin svo að austur færi í einhvers konar samflot með sveitafélaginu og byggði síðan nýja aðstöðu þar. Samnýtti búningsklefana, það var hægt að loka héraðsþreki, nýta það hús næði fyrir einhver annað en það er mjög vafasamt að sveitafélagi sé í þeim samkeppnisrekstri eftir að austur, þetta öfluga félag, er starfandi hér. Þannig að þetta var svona, eins og ég sá þetta og fleiri sá þetta, var þetta algjört win-win. Þetta var win-win fyrir sveitafélagið sem gæti þarna samnýtt hluti með öðrum aðila og deilt kostnaði. Þetta var win-win fyrir líkamsræktina sem fekk þarna aðstöðu nálagt sundlaug og þetta var algjört win-win fyrir í rauninni viðskipta fólk bæði austur og sundlaugarinnar. Og þetta módel er algjörlega þekkt og eitt frægast dæmi því eru laugar í Reykjavík. þar sem að völdklassir eru í samslúti við Reykjavíkuborg og afar vel hefnað held ég að flestir meti svo. Mig rak eins og verið furðu þegar ég sé þessa bókun vegna þess að þetta er bara nellt út af borðinu. 1, 2 og 3 og mér þætti gaman að vita hvort það hefði ekki verið fjörug umræðu þetta og einnig sko ástæður þess að þetta er svona gjörsamlega þvergirt fyrir þetta að það með ekki fara að athuga það eins hvort við þurfum þá kannski að hliðra einhvað til í fjárfestingaáætlunum með einhvað til þess að láta þetta jafnvel verða veruleika eða flýta allavega einhvern veginn raunverulegu mati á því hvort að þetta sé fýsilegt vegna þess að áhættan með þessu að ganga svona fram er svo að við missum að þessu frábæra tækifæri að gera þetta. Og ég bara sé engan galla á þessu, það er eini galli sem maður hefur heyrt og hann er svolítið broslegur að sko ef að húsið verður hækkað þarna aðeins þá verður fyrir skuggi á heitupottunum. Og það er bara hvatið til meiri hreyfinga og varum við nú synda í sundlauginni sem er austar og hreyfa sig. Þannig að ég var svolítið hissa á þessu sko og bara veið þeim sem setja ranglátt lög og skjalfesta skaðlega ákvæði. Þetta hérna sagði gamli og ég er svolítið sömu hugsuna hvað þetta varðar og ég vildi kannski biðja forseta sem er líka formaður umhverfisframkvæmdanefndar að útskýra þetta aðeins fyrir mig hvernig þetta taka svona svakalega góð hugmynd og bara negla út á borðið. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson hefur lokið máli og ég ætla að beða fyrsta forseta að taka við þar sem forseti hyggst taka til máls. Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið orðið, gjör svo vel. Takk fyrir. Ég vil þakka sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónssoni fyrir að benda á þetta mál. Það er sannlega rétt. Austur sem er líkamsræktarstöð hér á neðri hæðinni á bæjarskrifstofunni hér á Lyngási er sprungin í húsnæði sem er vel og er að leita sér að nýju húsnæði. Þau sendu erindi á okkur og Þröstur málar þessa mynd upp einhvern veginn alveg á skjön við það sem bókunin sannarlega segir og umræður á fundunum voru. Þannig að ég ætla núna að setja umræðuna á þann stað sem hún á að vera og þakka fyrir það tækifæri. Samkvæmt fjárfestingaráætlun sem við samþykktum í fyrsta lið þessara fundar, þá er íþróttamiðstöðin með 3 milljónir á næsta ári. Þar er þessi þarfagreining sem við erum að fara af stað með, einmitt eins og Þröstur talar sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson,
sem þá það að reyna átt okkur á því hvað á og á ekki að vera í íþróttahúsinu. Hins vegar höfum við ekki fjármuni í það að fara að hanna fyrir árið 2029 og að byggja árið 2030, 31 og 32. Ef við gefum okkur að engar aðra fjárfestingar frestist af því að eins og þið vitið, þá hefur það verið dálítið forgangsmál hjá okkur að byggja leik- og grunnskóla. Við erum núna að fara að stað með leikskólan á Djúpavogi og erum að fara að stað með grunnskólan á Seyðisfirði. Það þarf ekki mikið að breytast til þess að aðra fjárfestingar dragist aftur úr. Ef við fáum eins og að tekjur á orkumannvirkjum, þá fáum við kannski meira fjármunni fjárfestingar. Nú, í umhverfis- og framkvæmdaráði og sem og bara held ég í fjölskylduráði líka, þá bara tekið mjög jákvætt í þá beiðni og almennt held ég að mörgum finnist bara fýsilegt að líkamsræktarstöð byggi sjálft upp í tengslum við íþróttahúsi. Það sem ólíkt okkar íþróttahúsum öðrum að það sárafáir fermetrar í kringum það. Við erum ekki svo vel stödd eins og önnur sveitarfélög, við erum með lítið pláss þarna. Þannig að á meðan við erum ekki búin að þarfagreina og ekki búin að hanna, þá erfitt fyrir okkur að ákveða hvaða fermetrar þurfa og munu nýtast í framtíðaruppbyggingu og minni á að það verður verkefni næstu sveitarstjórnar að hanna sundlaugina á Egilsstöðum og verkefni þar næstu sveitarstjórnar að byggja hana ef að þessar áætlanir standast. Í ljósi þess sem að erindið fer fram á að þeir séu nú þegar sprungnir á húsnæði, þá fara þessar tvær tímalínur bara hreint ekki saman. Það að segja sá tími sem það tekur okkur að þarfagreina og hanna og hvort að það myndi þá henta að einhver líkamsræktarstöð, svona hvað sem austur eða einhver annar myndi byggja við, þá fasi sem kemur samhliða því. Hann getur ekki farið á undan því. Og minni á að það ekki bara austur sem myndi vilja vera við hliðina á íþróttahúsinu okkar, við myndum að sjálfsögðu reikna í með, bjóða þann rekstur út og það þá fleiri sem myndi vilja taka þátt í því. Völdklass og fleiri hafa kannski verið að horfa á augum til þess að stækka við sig, ég veit það ekki. Við bara gefum okkur það að það þurfa allavega að bjóða það út. Þannig að hugmyndafræðinum að líkamsrækt sé við hliðina á sundlauginni held ég að mörgum finnist bara almennt góð, við erum bara ekki alveg komin þangað. Tímalína þess sem að þau að biðja hérna niður í austur, hún önnur og hraðari. Þau vilja fara í uppbyggingu strax, nýta helst veturinn í vetur og næsta sumar eða þar næsta sumar fara í að byggja. Þannig að þessar tvær tímalínur fara ekki saman. Við erum hins vegar búin að tala við forsvarsmenn austur og fara yfir hvaða aðrir möguleikar í stöðunni með það í huga að reyna að finna stað nálagt íþróttahúsinu. Þótt að það sé ekki alveg upp í íþróttahúsi heldur nálagt. Af því að eins og þið vitið, þá voru aldrei byggður sá hluti byggingarinnar sem að felur í þessu búningsklefa fyrir sundlaugina. Þannig að við erum nú þegar sprungin á búningsklefum. Við erum með búningsklefa sem annað bæði í íþróttahúsinu sem þurrklefar og líka sundlauginni fyrir fólk vegna bara að þeirra ástæða fólk fyrir. Þannig að við erum sprungin á búningaðstöð og höfum verið alla tíð. Það hefum strax átt að byggja þessa búningsklefa. Þannig að við getum raun og veru ekki hleypt austur nálagt íþróttahúsinu í ljósi þessa búningaðstöð, þar getur bara ekki annað því að þar komi 500 manns til viðbótar. Þannig að það bara margt þarna sem fer ekki saman og aðalega tímalínan. Ef að forsvarsmenn austur vilja doka eftir því að sveitarfélag klári hönnun og allavega þarfagreiningu og hönnun og áttu sig á því hvað sveitarfélagi þarf að nota þessum fermetrum, þá það sjálfsagt og eðlilegt. Ef að viðkomandi telja sig ekki hafa tíma til þess, þá getum við aðstoða að finna lóð. Það líka sjálfsagt og eðlilegt. Við viljum gjarnan að hér sé líkamsræktarstöð og henni gengur vel og það viljum við styðja. En þessar tvær tímalínur fara ekki saman eins og staðan núna og þess vegna bókunin svo hljóðandi að uppbyggingi íþróttahúsinu á Egilsstöðum svo skammt á veg komin að ráði til ráðlegt að hafna erindinu varða skipulagningar lóðar við austur. En það auðvitað bara að þessu sinni, þegar við erum komið með þarfagreiningu og þegar við erum komið með hönnun, og þarfagreiningin mun sennilega bara leiða það í ljós að það verði gert ráð fyrir líkamsrækt og hvort hún verði boðin út og hvort hún verði eign sveitarfélagsins, það þá eitthvað sem ég reikna með að koma út af þarfagreiningunni líka. Þannig að ég ætla ekki að segja að mér finnst þetta ekki vera eitthvað algjörlega vera að hrinda þessari hugmynd út af borðinu, þetta að þessi tímalínu fara bara allavega ekki saman að svo stöddu og svo minni á það. Það náttúrulega stutt í sveitarstjórnarkosningar og ég fyrir mitt leyti finnst svolítið flókið og erfitt að ætla að binda hendur fjárfestingar sem eru svona langt fram í tíman en vil gjarnan að við förum að stað með þess að þarfagreiningu þannig að það sé þá hægt að við vitum að það tekur allt saman tíma og fyrst og fremst eins og reynslan af Seyðisfjarðarskóla hefur kennt okkur að þarfagreiningin mjög mikilvæg upp á að ákveða hvað við þurfum marga fermetra og hvernig þeir skulu nýttir. Takk. Jóna Brynjólfsdóttir hefur lokið málu sínu. Fleiri sem vilja kveða sér ljós. Þröstur Jónsson, gjör svo vel.
forseti annað gott fundafólk. Það ágætt að Jónína Brynjarsdóttir, sveitarstjórnar fulltrúi og nefndarformaður og forseti, tellið hún allt saman upp, sé ekki búin að negla þetta alveg út á borðinu. Ég gat ekki lesið annað út úr þessu. Ég hins vegar hjó eftir nokkrum atriðum í málennar og ég bara svona skynja, sko, einhver stór misskilningur í málunni eins og sem ég vilja segja, vegna þess að hún fór að tala að það var ekki peningar í að byggja upp þarna og sveitafélagið myndi leigja út þessa aðstöðu. Það var aldrei hugmyndin. Austur ætlaði að byggja þarna ofan á hugsanlega hvernig sem þetta lítur út, en hugmyndin var svona gróft að byggja ofan á búningsklefana og það átti aldrei að fara að samnýta sko núverandi búningsklefa og það stóð aldrei til. En tækifæri lá í þessu að sveitafélag ætlar að byggja stærri búningsklefa hvort þið og hvort að Austur geti þá byggt í í rauninni ekki aðskildu húsnæði, heldur í húsnæði sem bara samvaxið þessum búningsklefa. Þannig að sko sveitafélagið myndi væntanlega minnka fjárfestingar í þessu sambandi. Þetta kostur fyrir það og eins og ég skildi það þá þessi tímalína, ég hef þá misskilninga mjög mikið, þessi tímalína ekki erfið ef þetta tækifæri opnast. Þá voru menn tilbúinir að bíða lengur ef ég skildi rétt. Vonandi verið bara þá leiðrétti með það ef ég að mismæla mig hér. En þetta var, eins og ég skildi Austur, var stóra tækifærið í þessari atvinnuuppbyggingu þarna og eins og ég sé að þá þetta stóra tækifæri líka fyrir sveitafélagið og þetta stóra tækifæri líka fyrir alla viðskiptavinni íþróttamiðstöðvarinnar. Þess vegna finnst mér þessi bók, hún svolítið kuldaleg, hún byrja með því að finna, og svona segir, við ætlum bara að finna í sammenningu við ykkur aðstöðu einhvers staðar annar staðar. Svo náttúrulega hitt að það engar lóðarætni í kring eins og það er bent á réttilega. Það verður ekkert auðvelt að gera þetta annar staðar þarna nálægt, þannig að ég sé ekki alveg sko, hvernig þetta á þá bara ganga upp yfir höfuð og ég vil ekki missa svona fólk úr sveitafélaginu, drífandi kröftugt fólk eins og þessu ungu hjón hjá Austur. Sko bara guðina bænum, passið upp á það, bara missa það ekki og fara og nýta sér, taka einhvers staðar, tækifæri annar staðar. Vegna drífandi fólk eins og þau, það líklegast til þess. Það bara fer og finna sér einhverjum tæki. Ég veit ekki hvort allar að gera það, en við verðum að passa upp á öfluga, kröftuga einstaklinga sem koma í þetta sveitafélag og vilja gera góða hluti. Takk. Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu og Ívar Karl Hafleðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Fólkstæðan funda fólk, þetta þetta sama lið. Ég held að það sjá flestir tækifæri í þessu eins og Þröstur nefnir og Jónar kom inn á. Þetta snýst kannski frekar við þurfum að vera vissum hvað menn biðja sko eins og ég skildi hann, þá voru menn að horfa á að menn þyrftu þarna aðstöðu upp einhverja 600-700 fermetra á jarðhæð helst, en vilja helst ekki hafa þessi starfsemi annars staðar en jarðhæð. Bara út á ónáðum og látum, eða svona það fylgir þessu ákveðin, svona ákveðið, þannig að það alveg ljóst að sko menn byggja þetta kannski ekkert óna núverandi húsnæði, við erum að tala nýja viðbyggingu, en var líka að tala að samnýtingu og búningsklefum annað, þannig að sko það svona, ég sagði alveg fyrir mér að það þetta, eins og Jónar, þessi vandamál sem maður sér við, að þetta mjög aðþrengt þarna. Við getum hort á mjög flott uppbygging til Selfossi, það sem búið við það gríðarlegt pláss í kringu þá. Þannig að þá getum við að raða saman, því það alveg fleiri, ég held að þetta geti komið mjög vel út að vera með einhvers svona starfsemi sem helst sveitar væri ekki, helst væri þá bara í höndum einhver einkaaðila að reka. En við erum þetta eftir líka að leysa ákveðið annað sko, við erum líka eftir að leysa búningsklefa vandamálin. Ef að þetta kemur, þá myndi það kannski létta það mikið á hjá okkur að við getum nýtt á betur, en við erum bara í dag með þá aðstöðu að við erum til þess bara með úrvalsliðið í körfubolta sem hefur ekki búningsklefa. Menn getur ekki að fara í sturt eftir leiki. Það bara þegar ekki pláss. Það bara opið í sundlaugunum meðan og ræktin opin og menn þurfa bara að vera bara inn í klefum inn í Fimmingós eða sem engin sturt er. Þannig að það alveg, það alls konar vandamál. Svo líka bara spurði mig fjölnota íþróttahús sem áþenni okkur líka. Væri gott að hafa það nála þessu svæði, ætlum við að vera með fyrir nefnir. Það alls konar pælingar, það ég held að sé ágætt í þessu. Við þurfum líka, og það það kannski sem greiningurinn þarf að gera, hvað ættum við að gera? Við þurfum líka að heyra frá Hetti hvað þeir vilja gera. Og svo þá hvort að því ég held að sé alveg tækifæri í þessu, en það þarf einhvern veginn að laða þessi tímalinn upp því að við erum ekki tilbúin að fara í þetta strax. Ég að tala að byrja 27.
menn ef það gengur vel á næsta ára mótandi með tilbúinum, þá það ljóst að ef við fáum einkaaðila sem kemur að hluta fjárframlögum, þá getum við kannski alveg breytt tímalínu, ég er ekki að segja það, en það ljóst að við þurfum að setjast yfir það, að ákveða hvað við viljum gera. Við þurfum líka að passa okkur að, þetta bara gríðarlega, það alveg pælingar með uppbyggingu og öðrum mannvirkjum, þetta bara líkisræktinni. En ég bara, auðvitað sér maður alveg hillingum, sjálfur því mikið vörklass í Laugum, það sem labba beint út Sundlaug Reykjavíkur. Þetta svona akkur, þetta mörgum stöðum og þetta dálítið eftirsótt að fá að vera svona nálægt innviðum eins og Sundlaug. Og þá þurfum við dálítið svona að passa okkur, við höfum kannski ekki missa þetta frá okkur, við þurfum að hafa notkun þarna alveg næst. Af því að miðað við fermetrana, ég hef nú búin að prófa það að fara bara á kort sem var mæld út, að koma fyrir húsi sem 700 fermetrar þarna á torfunni, það ekkert auðvelt. Þú veist, annarkvort að færa körfublöðina eða sprengja klappir eða fakka bílastöðum, menn það ekkert mikið annað hægt að gera, En ég held að við munum alveg vinna þetta áfram. Og ég vona að við horfum þá til þess að jafnvel þá að auglýsa það þannig að menn geti þá samstæðalega með hluta þessu sem geti þá annarkvort, gert forúslega leigusamning eða þá hennilega komið með peningi í þetta og átt bara að setja húsnæði þetta við. Og hvora leiðin sem betri, það svona kannski spurningi hvort við viljum eiga húsnæði þetta alveg næst eða hvort við viljum leyfa einhverjum öðrum eiga húsnæði. Það kannski bara umræða sem við erum að væntanlega í þessari vinnu sem fer á stað á næsta ári að eiga Ekki meira. Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu. Jónína Brynjarsdóttir beðið mig ekki svar. Já, forseti annað gott fólk. Mér langar aðeins að því að sveitarstjórnarfulltrúar Þröstur var að koma inn á hvað verið að biðja það alveg skýrt í erindinu frá þeim, þar alveg hólfað niður erindi til byggðaráðs og erindi til umhverfis- og framkvæmdaráðs og þar vilja þau að við skipuleggjum lóð aðliggjandi 9 búningsklefum sundlaugarinnar, úthlutun lóðar fyrir hús austur og gerðlóðalegur samnings fyrir austur og rökstuðningurinn að samnýta búningsklefa fyrst og fremst og þetta muni skapa sveitarfélaginu tekjur og aukin nýting á sameiginlegri þjónustu. Og það þetta sem ég að tala að því í tímalínun hérna talað hönnun og teikningar 26 og framkvæmdi við grunn 27 í samræmi við framkvæmdi sveitarfélagsins við nýja búningsklefa. En það alveg ljóst að við erum ekki með framkvæmdir á búningsklefum sundlaugarinnar 27. Það það sem ég að reyna að koma framfæri með þennan árekstur í tímalínunni. Ég alveg sammála eins og Ívar Karl kemur inn á hérna, við höfum rosalega lítið ráðrúm þarna og hvað í íþróttahúsinu finnst mér vera mjög mikilvæg spurning og sú spurning sem við ætlum að fara að stað með að svara. Í mínum huga það alveg skýrt að við munum hafa líkamsrækt og íþróttahúsi. Hvort hún verði í húsnæði sem við eigum eða í húsnæði sem einhver líkamsrækt á, það bara ákvörðun sem á eftir að taka og reikna með að komi þá í samræmi við þessa þarfagreining og mér bara líst stórvel á það einhver annar í húsnæði undir aktina og borga ef því fasteignagjaldur eitthvað við en þessar tímalínu fara allavega ekki saman eins og austur kemur fram með þetta og þeirra erindi alveg skýrt að þau séu bara sprungin á húsnæðinu þegar og þurfi mjög hratt og örugglega stærra húsnæði og það það sem við erum að reyna að leysa og okkur langar að reyna að leysa og það þá að finna einhvern stað sem að þau telja ákjósanlega sem gæti verið í nágrenni við íþróttahúsið sem að uppfylli þær kröfur sem þau setja fram. Þannig að já, fleira var ekki. Takk. Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja kveðja sig hljóðs. Svo ekki og ég fel forseta aftur stjórnfundarins. Við erum í lið 10 og 12. Fleiri sem vilja kveðja sig hljóðs undir þeim liðum. Svo ekki, þá fyrir við í liðið nummer 13, 14 og 15. Hér að ræða fundagerði fjölskylduráð Múlaþings nummer 143, 144 og 145. Og ég ætla að opna mælendaskrá ef einhver vilja kveðja sig hljóðs undir þessum liðum. Svo ekki og þá þetta lagt hér fram til kynningar. Við erum þá komin í lið nummer 16, fundagerð ungmennaráðs Múlaþings nummer 42. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum einhver hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason. Frú forseti, þetta liður 16 undir liður 5. Það að tala með ungmennaráð að búa vegagerðan sinn fund sem ég ætla bara að fagna og hvetja til að halda til streitu. Ég sé bara mjög hollt fyrir vegagerðan að hitta þetta unga öfluga fólk og hlusta á þau tala og ég held að sé bara ágætt fyrir vegagerðan að setja sig í spór ungmenna og sjá svona þeirra sín á lífið og hvað þau telja mikilvægt og hvað þarf að bæta. Og mér finnst þetta gladdi mig að lesta því að maður ofta vilja sjá
ungmennaráð dálítið svona að fá meiri festu og meira skýra hlutverk og þetta bara finnst mér klárlega eitt af þeim að bara vel til fundi að þau svona láti sig svona mál varða sem klárlega eru bara mál sem skipta ung fólk miklu máli og vonandi bara gerum við meira þessi framtíðin. Sveitarstjórnarfulltrúi Karl Hafliðason og lokið málsins, fleiri sem vilja taka til málsins til þessum leið? Svo ekki. Þá erum við komin í 17. og síðasta lið fundarins í dag sem skýrsla sveitarstjóra. Ég ætla að gefa sveitarstjóra Dagmari Stefánsdóttur orðið. Virðulegi forseti, ágæta fundafólk. Mér finnst að það sé alltaf styttra milli þessara funda hjá okkur þótt dagatalið segir mér að það sé mánuður síðan við hittum síðast á sveitarstjórnarfundi. Næg hafa verkefnin verið og hér verður tæft á því helsta. Sveitarstjóri Múlaþings, bæjarstjóri Fjarðabyggðar og framkvæmdastjóri Austurbrúar áttu fund með ráðherra menningar, nýsköpunar og háskólamála hér á Austurlandi þann 16. október þar sem farið var yfir málefni menningarmiðstöða á Austurlandi og fjármögnun þeirra til lengri tíma litið. Vonast er eftir að einhver niðurstaða komist í það mál fljótlega og nýjir samningar litið dagsins ljós. Miklar annir hafa verið í tengslu við fjárhagsáætlanagerð, starfsmannamál og hafnamál og þá ekki síst að vinna áfram á því að koma á breytingum varðandi innviðagjald á skemmtiferðaskip og afnám tollfrelsis á skipi hringsiglingum. Þessar mundir standa yfir íbúafundir á vegum heimastjórna og tók sveitarstjóri þátt í nokkrum slíkum fundum. Annars vegar á tveimur slíkum fundum, annars vegar á vegum heimastjórnar Fljótsdalshéraðs í Brúarási og á vegum heimastjórnar Seyðisfjarðar í Herðubreið. Þá var sveitarstjóri með opna viðtalstíma bæði á Seyðisfirði og á Borgarfirði en þegar var búið að bjóða upp á slíkt á Djúpavogi. Sveitarstjóri ásamt nokkrum starfsmönnum satt kynningafund á vegum Fiskeldissjóðs þar sem áherslu sjóðsins voru ræddar og hafin vinna hjá sveitarfélaginu við umsóknir næsta árs. Hafnarfundur á vegum Hafnasambands Íslands fór fram í Ólafsvík 23. október en því miður komust fulltrúar Austurlands ekki á fundin þar sem flug lá niðri vegna veðurs. Hluti starfsmanna í stjórnsýslunni hjá Múlaþingi fengu kynningu á svæðisskipulagi Austurlands og sóknaráætlun landshlutans til að minna starfsfólk á þessi mikilvægu gögn en þau markmið sem þar hafa verið sett hafa bein áhrif á starfsemi sveitarfélagsins og því mikilvægt að starfsfólk sé upplýst þau. Í lok október fór fram lokaúttekt á Öldugarði og Fjarðagarði sem tilheyra snjóflóðavörnum á Seyðisfirði. Ánægjulegt er að fylgjast með framvindu verkefnisins og vert að hrósa þeim verktökum sem þar hafa verið á störfum, oft við flóknar aðstæður þótt gætt sé að öryggi í hvívetna. Þann 31. október fór fram stjórnendafundur hjá Múlaþingi þar sem allir stjórnendur í sveitarfélaginu komu saman í sláturhúsinu á Egilsstöðum og fengu endurmenntun á sviði starfsmannamála, auk þess sem farið var yfir ýmis gagnleg mál, svo sem uppfærslu og bókhaldskerfi sveitarfélagsins og fleira. Þá var viku seinna fundur fyrir alla þá sem starfa í stjórnsýslu sveitarfélagsins og var hann einnig haldinn í sláturhúsinu en 2 ára á ári eru haldnir slíkir fundir sem eru afar mikilvægir þar sem starfsfólkið er dreift á starfsstöðum í öllum byggðakjörnum. Í síðustu viku var haldinn fundur í stjórn Vísindagarð sem er að hálfu í eigu sveitarfélagsins og hálfu fjármálaráðuneytisins. Er að ræða félag sem heldur utan húseignir á Vonarlandi á Egilsstöðum en þar hafa staðið yfir miklar og tímabærar endurbætur á húsnæðinu sem mun á þeim loknum verða glæsilegt skrifstofurými hér á Egilsstöðum. Þá satt sveitarstjóri einnig fund þar sem rætt var framtíð Ríkasafns á Djúpavogi en mikilvægt er að finna safninu framtíðarheimili. Fundað var með framkvæmdastjóra Brákar þau verkefni sem eru í gangi hjá félaginu í sveitarfélaginu og verkefni sem eru framundan. Nú styttist í að nýtt hús verði tekið í gagnið í Fellabæ. Nýlega voru tekin í notkun raðhús á Seyðisfirði. Uppbygging er einnig í Bláagerði á Egilsstöðum og þá styttist í að haldi verði áfram með verkefni félagsins á Djúpavogi. Í gær fór fram mánaðarlegur fundur almannavarnanefndar Austurlands og var það jafnframt fyrsti fundur nýs lögreglustjóra á Austurlandi. Sá heitir Kristmundur Stefán Einarsson og tók við stöðunni 1. nóvember og vert að óska honum til hamingju með starfið leið og við bjóðum hann velkomin á Austurlandi. Sveitarstjóri mætti á sýningaropnun hjá Skaftfelli og sýninguna In Terms of the Show, in the Sense of the Trace with a Hint of a Twist sem var áhugaverð en kannski aðeins ofvaxnin skilningi þess sem hér stendur þótt margt fallegt hafi borið fyrir augun. En það er eins og oft er sagt list, hana þarf ekki alltaf að skilja, heldur að upplifa og leyfin að vekja með sér þær tilfinningar sem hún vill kalla fram hverju sinni.
Í síðustu viku urðu ákveðin kaflaskil í vinninu við endurgerð gamla ríkisins á Seyðisfirði en þá var húsið híft yfir á nýjan grunn. Í gær fór síðan fram formleg undirritun afhendingu hússins til nýrra eigenda, Úlfstaða, sem að keyptu húsið af sveitarfélaginu en fengu þó góða meðgjöf með til að koma framkvæmdum við endurgerð þessa stað. Í morgun undirritaði sveitarstjóri samning við MVA að reisa næsta áfanga við safnahúsið á Egilsstöðum og áður var búið að undirrita samning við verkráð að hafa eftirlit með framkvæmdinni. Aðdragandinn af framkvæmdinni teygir sig aftur til ársins 1999 þegar þáverandi ríkisstjórn ákvað að leggja fé til uppbyggingar menningahúsa á landsbyggðinni. Árið 2016 var skrifað undir viljayfirlýsingu milli ríkis og Fljótsdalshéraðs þess efnis að á Fljótsdalshéraði yrði féð nýtt í uppbyggingu sláturhússins annars vegar og safnahússins hins vegar. Fyrsta áfanga þess verkefnis framkvæmdi við sláturhúsið lauk haustið 2022 og með undirritunin í dag hefst seinni áfanginn. Þá aðeins að því sem framundan. Á morgun verður íbúafundur heimastjórnar á Djúpavogi og þá verður sveitarstjóri með að opna viðtalstíma í sláturhúsinu á Egilsstöðum miðvikudaginn 19. nóvember. Nú helgina mun fara fram stórviðburðurinn Matarmót Austurlands í sláturhúsinu. Dagurinn hefst með málþingi og síðan munu framleiðendur Austurlands bjóða gestum upp á smakk af vörum sínum og bjóða þetta sölu leið. Þetta verkefni leitt af Austurbrú og hefur heldur betur vaxið fiskur hrygg og orðið stærra með hverju árinu sem líður. Nei, ég hvet kjörna fulltrúa íbúa að kíkja við á það. En það ekki fleira frá mér að sinni. Þakka áheyrn. Já, og þá 17. og síðasti liður fundarins tæmdur. Hann lagður hér fram til kynningar og ég ætla að slíta fundi. All right.